السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من هنا، من عناق الجبل والبحر، من الفجيرة التي تطل على الأزرق بطمأنينة وتستند إلى الجبل بثبات، من مدينة تنبض بالثقافة والفن، أحييكم أجمل تحية وأرحب بكم في الدورة الثانية من مؤتمر الفجيرة الدولي للخط والزخرفة. نلتقي اليوم على موعد يتجدد مع الإبداع في رحاب الفجيرة التي تفتح ذراعيها للفن الأصيل، فن الخط والزخرفة، حيث يكتب الحرف بروح وتوشى الزخرفة بحب وتروى الهوية بصدق. إنها شمعة جديدة نضيئها في مسيرة هذا المؤتمر، تحمل نور الفن ودفء اللقاء وعمق المعنى. وباسمكم جميعاً نتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى صاحب السمو الشيخ محمد بن حمد الشرقي ولي عهد إمارة الفجيرة على دعمه المتواصل للفنون والثقافة، وعلى رعايته الكريمة لهذا المؤتمر التي كان لها أثر بالغ في خروجه بهذه الصورة الرفيعة التي تليق بعراقة الخط العربي وقيمته الحضارية. كما نعبر عن عميق امتناننا لكل القائمين والمنظمين والداعمين وكل من ساهم في إنجاح هذا الحدث الثقافي الرفيع، ليكون فضاء اللقاء والإلهام والحوار الفني. يسعدنا أن نستهل هذا اليوم بكلمة افتتاحية تلقيها الدكتورة إسراء الهمل، المدير العام لمدرسة الخط والزخرفة، فلتتفضل مشكورة. حضرات الأساتذة المشاركين وضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلاً وسهلاً بكم في هذا الحدث الثقافي الرائع تحت رعاية صاحب السمو الشيخ محمد بن حمد الشرقي ولي عهد الفجيرة حفظه الله، الراعي للثقافة والفنون. يعقد مؤتمر الفجيرة الدولي الثاني للخط والزخرفة بمشاركة نخبة متميزة من العلماء والفنانين والباحثين من مختلف أنحاء العالم، بهدف تسليط الضوء على دور الخط العربي والزخرفة والمخطوطات التي تزخر بها الحضارة العربية والإسلامية في إثراء التراث الثقافي وإلهام الممارسات الإبداعية المعاصرة. وفي كلمتي هذه أسلط الضوء على مدرسة الخط والزخرفة وثلاث فعاليات رئيسية، هي المؤتمر الدولي والمعرض الفني الموازي له وأسبوع الفن. مدرسة الخط والزخرفة في الفجيرة هي مدرسة فنية متخصصة في الإمارات، وتأسست عام 2023 برعاية صاحب السمو الشيخ محمد بن حمد الشرقي، وتطمح أن تكون مؤسسة رائدة في حفظ وتطوير المخطوطات العربية والإسلامية وما تحتويه من الفنون كالخط العربي والزخرفة الهندسية والنباتية والمنمنمات، وأن تحظى باعتراف محلي وعالمي يميزها في التعليم والبحث والإنتاج الفني، وبأثرها الإيجابي في تعزيز الهوية الثقافية العربية والإسلامية ورعاية الإبداع. كما تهدف المدرسة أن تدرس المهارات اليدوية التقليدية لتطوير المواهب الفنية من خلال البرنامج المكثف السنوي، بالإضافة إلى الدورات التعليمية المتنوعة ونقل هذه التقنيات إلى الأجيال القادمة. ونحب أن نربط الفنون بالبحث العلمي ليكون الفنان باحثاً أيضاً وشامل الرؤية في فنون المخطوطات، وتأكيداً على رسالة المدرسة في أن تكون حاضنة وراعية وداعمة للتميز التعليمي والبحثي. فلقد نظمت مدرسة الخط والزخرفة في الفجيرة المؤتمر الدولي في دورته الأولى عام 2024، وها هي اليوم تقيم دورة
دورته الثانية في عام 2025 لنسهم في حفظ الجماليات العربية والإسلامية للمخطوطات واستخدامات الخط والزخرفة في أشكال وأماكن متعددة. وفي إطار التزامنا الراسخ بتعميق الفهم للثقافة البصرية وتعزيز القيم الجمالية العربية والإسلامية، نقدم 20 ورقة بحثية خلال يومي 18 و 19 أكتوبر، وتتناول بحوثاً باللغتين العربية والإنجليزية في مجالات دراسية في المخطوطات التاريخية وفنون الزخرفة، بالإضافة إلى دراسات تعنى بفن الخط العربي وجمالياته وأساليبه وسبل تطوره. وتؤكد هذه المجموعة القيمة من الدراسات قدرة الفنون التقليدية على إلهام أنماط إبداعية معاصرة مع الحفاظ على روح الأصالة التي أرسلها إلينا الرواد عبر العصور. وموازياً لهذا المؤتمر، كما بعضكم رأى في الأمس، أننا نظمت المدرسة المعرض الفني امتداد من مخطوطات الماضي إلى الحاضر. امتداد يعد معرض دولي يحتفي بالرحلة الإبداعية الممتدة من جمالية المخطوطات التاريخية إلى تعبيرات الفن المعاصر. وينظم المعرض أكثر من 100 عمل فني متنوع، ويجمع نخبة من الفنانين والخطاطين من مختلف أنحاء العالم ليجسد الحوار الحي بين الماضي والحاضر، بين الخط والمخطوط، بين الزخرفة والمنمنمات وهذه الفنون. ويشارك في المعرض عدد من الخطاطين والفنانين البارزين من الإمارات وخارج الإمارات، إلى جانب مؤسسات أكاديمية وثقافية مرموقة مثل جامعة فاتح سلطان محمد الوقفية وجامعة 9 أيلول والجامعة اللبنانية الأمريكية وجمعية اليابان للخط العربي، مما يعكس البعد الأكاديمي والجانب الفني. والمعرض مفتوح إلى 30 نوفمبر. حرصاً من المدرسة على تثقيف المجتمع المحلي وتعزيز الثقافة الجمالية وتقديراً للأساتذة المشاركين، تقيم المدرسة أسبوعاً للفن يشمل عدداً من الورش الفنية المجانية المتخصصة في فنون المخطوطات وأساليبها. وسيتمكن الزوار من هذه التجربة الفريدة للانخراط في عالم الخط العربي والتصميم ورسم الطبيعة وغيرها. وفي الختام، نأمل أن يوفر لكم المؤتمر والفعاليات المرافقة له فرصة لاستكشاف جماليات هذه الفنون الأصيلة وإرثها، وأن نسهم في الحفاظ على الخط العربي والزخرفة الإسلامية بأنواعها وطبعاً المخطوط. شكراً لكم. جزيل الشكر والامتنان للدكتورة إسراء الهمل على هذه الكلمة التي بألف معنى حرفياً تجسد الواقع الحقيقي للفن. نكسر الجريدة شوية، نخرج خارج النص، تسمحوا لي من بعد إذنكم. والصراحة أنا أشوفها جسارة مني، يعني أنا أكون واقف أمامكم الأساتذة والدكاترة والمختصين في هذا المجال، أحسها جسارة مني أتحدث أمامكم، فاسمحوا لي أخرج خارج النص قليلاً. في شاعر جاهلي اسمه علي بن الجهم. هذا الشاعر كان يعيش في البيداء في الصحراء، كان فقير الحال، فقال ليش ما أسوي حالي حال الناس، يطلعون من الصحراء ويقصدون الدولة العباسية، واغتنم الفرصة أني ألتقي مع الخليفة العباسي الكريم وأحظى بحظوة. تمام؟ وفعلاً يقول لكم هذا الرجل الفقير علي بن الجهم، وكان معروف بالفصاحة والشعر، خرج من بيئته الصحراوية وقصد موطن الخلافة العباسية بغداد، ودخل على قصر الخليفة. الناس ما عرفوا، ثياب رثة عليها غبار، شعر منكوش، خلوه.
وتقدم الحاضرين وقتها وقصد الخليفة شخصياً، ألقى التحية وقال له: يا خليفة المسلمين، قد كتبت فيك قصيدة. العادة العرب لما يقصدهم حد، إن كانوا هم ملوك أو سلاطين عفواً، إنه هو راح يمدحه، صحيح؟ تتوقعون شو قال له؟ اسمحوا لي على الكلمات اللي بقولها الحين، بس راح توضح معناها إن شاء الله في نهاية القصيدة. قال له: أنت كالكلب في الوفاء وكالتيس في مقارعة الخصوم. الناس تجهموا فعلا، اللي حط إيده على الخنجر واللي حط إيده على السيف. قال: أنت جاي غريب علينا وفي موطننا وتسيء للخليفة، لا ما راح نرحمك نحن. فالناس استشاطوا غيظا، ولكن الخليفة هدأهم، قال: لا خلوه. أمر الحاجب، قال: يا حاجب، خذ علي بن الجهم وأعطيه سكنا قرب نهر الدجلة والفرات. معروف نهر الدجلة والفرات ما كان يسكن على أطراف هذا النهر إلا الأدباء والمثقفين. حاضر. وبعد قال: أعطيه المال وأعطيه الجاه والخدم والحشم. الناس استغربوا يعني. قال: خلوه وخلوه يرجع لي بعد سنة. وفعلا هذا اللي صار. علي بن الجهم راح وبعد سنة رجع للخليفة العباسي. قال: ما صنعت يا علي؟ قال: لك كتبت فيك قصيدة. قال: بس الناس إذا أول مرة كتب ورحمناها المرة ما راح نرحمها. قال له: قل يا علي. يقول لكم كتب من أجمل الأشعار في الشعر العربي. مطلعها تقريبا قصيدة من 20-25 بيت. يقول: عيون المها بين الرصافة والجسر جلبنا الهوى من حيث أدري ولا أدري. قصيدة جميلة. الناس مستغربين، هذا علي بن الجهم؟ هذا الشاعر اللي جاء في البداية قبل سنة وتعدى؟ فالناس استغربوا. قال: يعني يا خليفة المسلمين، ما أدراك أنه راح يتغير حاله؟ قالوا: انظروا إلى حاله، يكاد أن يتفطر من الشعر. فيقول: ترى هو ما أساء لي في البداية، هو ما أساء لي أبداً. هو رجل من وين كان أصلاً جاي؟ هو رجل كان ساكن في الصحراء، فهو كل اللي يشوفه أمامه أساساً عبارة عن حاشاكم كلاب وماعز وحاشية وهذه الناس، ما يشوف شيء. فهو بالنسبة له في بيئته هذه الأشياء جميلة إن الوحي يتوصف ويتغزل فيها، فهو يسمني بأجمل الألفاظ في بيئته. لما جاء عندي وخليته يخالط المؤدبين والمثقفين، جالي بالطريقة اللي أنا أحتاجها بالضبط. الشعر حاله حال الفن، أو خلينا نقول أي فن من فنون اللغة العربية، إن كان الخط أو الزخرفة، إذا ما أعطيت للشخص الحقيقي عشان يوصلها بطريقة حقيقية ما راح توصل للناس. فاليوم نحن نشكر اليوم إمارة الفجيرة فعلا على احتفائها بالفنانين والخط والزخرفة، وبوجودكم إن شاء الله راح تلهمونا أكثر عشان نتعلم منكم أكثر وأكثر. تستهل الدكتورة كارول بيير في محاضرة الهندسة في الفن الإسلامي العدد والشكل وطبيعة الفضاء، تتناول جوهر الجمال الرياضي في الفن الإسلامي، حيث تتحول الأعداد إلى رموز والأشكال إلى لغة عميقة تربط بين الأرض والسماء. الدكتورة بيير باحثة في مركز الدراسات الإسلامية في بيركلي كاليفورنيا، وباحثة مشاركة في متحف النسيج في واشنطن، تعنى بدراسة الجمال والهندسة في الفنون الإسلامية. فلتتفضل مشكورة. صباح الخير. أنا كارول بير من San Francisco, California. It's a deep honor for me to be here addressing you, and I'd first like to thank the authorities of the United Arab Emirates, of Fujairah, and the School of Calligraphy and Ornamentation, as well as those who organized this conference. Thank you all. Thinking about geometry in Islamic art,
In anticipation of a book manuscript I have written that is awaiting publication by De Gruyter in Berlin, I want to begin by considering what I mean by number, shape, and the nature of space, which is the book's subtitle. It is really very simple and has to do with patterns. And by that I mean a pattern, a unit that is repeated according to a systematic organization. Here the unit is a square, repeated along horizontal and vertical lines, or axes, which establish a grid. A square grid having 90-degree angles at the points of intersection of the horizontal and vertical grid lines that define the square units. So you see that the unit repeated makes a pattern, and that the pattern has a set of properties and relationships that result from its making. In this case, the square units rest on an edge or side. But one could also set those squares on point or vertex, which establishes a grid, but rather than being orthogonal with horizontal and vertical axes intersecting, it is oblique, an oblique square grid. The units are still square, and the axes intersect at right angles, but the lines are neither horizontal nor vertical, but all diagonal. So some of the properties of the pattern have changed, but both patterns are tessellations of a regular polygon having 4 sides and equal angles. A tessellation is a pattern that covers the plane with no gaps and no overlaps. Likewise, we may superimpose one square over another square at 2 different orientations, such that we create an 8-pointed star. The 8-pointed star is then the unit that is repeated, but it does not tessellate the plane. You can see the gaps in between the repeated units. The gaps are all the same. So this is called a semi-regular tessellation, because with 2 shapes, the 8-pointed star and the pointed cross forms, there is a tessellation that covers the plane. Similarly, with a triangle, we may repeat it in one orientation along an axis. No, there are 3 axes in 3 different directions and create a pattern, but it has gaps. 60 degrees is the operative angle. If we discount the color, here black and white, it is also a tessellation without gaps or overlaps, thus establishing an isometric grid of equilateral triangles. However, if we combine the 2 colors into one shape, it makes for a rhombic grid with axes crossing in 2 directions, not 3. You can see that there is lots of room for play in making these patterns, and it is really playing with space in 2 dimensions, the plane. And if we superimpose one triangle upon another with opposite orientations, we create a 6-pointed star as the unit to be repeated, introducing 120-degree angles. These forms do not tessellate, but again form a semi-regular tessellation, with 2 shapes forming the tessellation, here unfinished. If you look closely, perhaps you will see that the second shape is a combination of 3 rhombuses, Mitsubishi, that is the negative space, Mitsubishi in Japanese, and the logo of the car by the same name, meaning 3 diamonds or 3 rhombi. And circumscribing each 6-pointed star is a hexagon, with the hexagons together in the pattern intersecting. So this is what I mean, briefly, when I say number, shape, and the nature of space, referring to 2-dimensional space.
Two more quick examples before we move on show the unit as a hexagon, repeated on edge on the left and on point on the right, demonstrating how spatial relationships shift as the pattern is formed. If we conceptually focus on the centers of each of these units, repeated in the variety of patterns that we have thus seen so far, based on regular polygons, they are each circumscribed conceptually by a circle. The center of the polygon is the center of the circumscribing circle. The centers combine to form a square grid or a triangular or isometric grid, illustrated here by tight packing pennies. Circles, when tight packed, naturally combine in only two ways. One method yields centers that form a square grid, as you see on the left, and the other method yields centers that form a triangular grid, as you see on the right. These two grids, or means of packing tight packing circles, yield two systems of proportion, characterized by Isama Said in 1993 as the root 2 system, based on the square root of 2, which is the diagonal or hypotenuse of a square, or the bases of a right isosceles triangle with 45, 45, and 90 degrees, which you see on the left, and the root 3 system, as Said calls it, which you can see on the right, based on the altitude of a right triangle that is half an equilateral triangle, with angles of 30, 60, and 90 degrees, which yields the square root of 3. Such basic mathematical considerations underlie the play of patterns in Islamic art. As we have seen, selecting centers in a triangular grid may establish a rhombic grid or a hexagonal grid. The triangular grid lends itself to 6-pointed stars and hexagons. The square grid often yields 8-pointed stars and cross forms. Lines and angles may then be established to create more relationships of stars and polygons. First, connecting lines, connecting and erasing lines may produce interlaced patterns, and connecting centers to form lines and angles or highlighting curves, many seemingly complex patterns may be generated from simple algorithms. These aspects of geometry are all based upon Euclid's Elements, written around 300 before the Common Era, beginning with the first proposition of Book 1, which concerns the construction, as you see in the upper left, of an equilateral triangle. The foundational work of Euclid, Euclides, was translated into Arabic and circulated widely throughout the Islamic world. The relationships established by repetition are all based upon the relationship established by repetition are all based upon the invariant proportions of circles, the ratio of a radius or diameter to the circumference, which remains constant no matter how large the circle. We refer to this irrational number by the Greek letter pi. Euclidean geometry also underlies the field of astronomy, but it is further developed in Islamic lands. And the many instruments and equipment used by astronomers, here represented in a manuscript illustration of the Observatory of Taqiyuddin in Galata in the late 16th century, is the key instrument for drawing circles, the compass, as you see on the right, or pair of dividers. The one illustrated dates from the Seljuk period. It was excavated at Ray in Iran, held today in the Penn Museum at the University of Pennsylvania in Philadelphia.
Let us move now to a brief presentation of the content of my books, Geometry in Islamic Art, Number, Shape, and the Nature of Space. Beginning in the 11th century of the Common Era, I seek to identify a new conceptualization of the spatial domain in two dimensions that is evident in the architectural ornament beginning with the Masjid-i-Joma Isfahan, I think. It is also apparent, I argue, in the two tomb towers at Karakan in west-central Iran, of which the slide shows the tympanum in the later tower on the left, dated to 1093 of the Common Era, in relation to an undated anonymous text exploring geometry of a related pattern. The complexity of periodic patterns of these monuments, that of the mihrab of the later tower at Karakan on the left with six-fold symmetry, is treated in relation to the complexity of both periodic patterns and quasi-periodic patterns, as you see on the right at Meraghe in the Gumbadi Kabud. The rich variety of tilings and tessellations are presented in my book in consideration of their architectural and cultural contexts. The complex patterns link the visual expression of forms not only to geometry in the histories of both architecture and mathematics, but also to contemporary philosophical discourse and the development of Arabic poetics and Persian poetry, disciplines that are too often approached in isolation from one another. I seek to bridge what I recognize as a scholarly gap that exists between those who relatively exclusively rely upon textual traditions and those who draw from visual sources. In the absence of treatises that relate these traditions, such as those of Alberti and Vitruvius in the West, we must carefully amass the visual data and its interpretation, utilizing the ornament of standing monuments and their analysis and documentation as our primary sources. One of the interesting connections that I've come across is Plato, who died in 347 before the Common Era, who in his late dialogue, Timaeus, brilliantly proposes two ideal triangles. And he challenges anyone to prove him wrong or to offer better examples. You see these triangles on the left of the slide. One is half an equilateral triangle, the other half a square. Thus, the first is a scalene triangle with angles 30, 60, 90 degrees, and the second is the right isosceles triangle with angles of 45, 45, 90 degrees. In both cases, the sides are incommensurable. That is, they are not expressible as a fraction of natural numbers. Today, we know that with a unit side, the first produces a ratio of 1 to the square root of 3, and the second produces a ratio of 1 to the square root of 2. But in Plato's time, there were no irrational numbers. Nonetheless, with these two ideal triangles, he immediately constructed three-dimensional solid forms, which you see on the right: the tetrahedron, the hexahedron or cube, the octahedron, and the icosahedron, what today, along with the dodecahedron, we call the Platonic solids. But Plato did not consider two-dimensional space or the plane. Plato's works, including Timaeus, were well known in the Islamic world, attested in the Fihrist of Ibn Nadim, which was compiled in the 10th century of the Common Era. At the bottom of the slide, we see Euclid's construction, as mentioned earlier. He was writing in the centuries succeeding Plato.
His profound and systematic study of geometry was also well known throughout the Islamic world, with several early translations undertaken through patronage of the court. Throughout his 13 books on geometry, he treated what we now call the Euclidean plane as a limited dimension of line segments and closed figures, such as circle and polygons. Book 1 begins with 20 definitions of basic definitions, concepts such as lines, angles, and regular polygons, but like Plato, he referred to three-dimensional solids and never treated the plane as continuous, with the exception of his parallel postulate, Book 1, Postulate 5, which assumes lines without limits. So I think that the geometry in Islamic geometric patterns that cover the plane, exploring two-dimensional space, go beyond Euclid. Plato's ideal triangles serve as a very important function in covering the plane, and the fundamental principles of geometry, as advanced by Euclid, remain central to geometric construction. Gumbad-e-Surkh at Maragha is constructed of fire brick. It is one of the earliest Islamic monuments to incorporate glazed brick elements in its compositions. It is cubic in structure with engaged corner columns, double blind arches, and an octagonal transition zone that once supported a dome, now long gone. The surface of this building bears many geometric patterns, all of which are periodic, that is, they repeat according to the properties of symmetry operations, translation, with corresponding points along a line. The patterns cover the plane, implying extension beyond the arbitrary boundaries of the space designated for coverage. The tympanum above the entrance bears the most complicated pattern. It also bears a historical inscription giving the lunar Hijri date of construction as 542 Hijra, 1148 of the Common Era, and the name of the patron, the Ravam Azerbaijan. The pattern of the tympanum features a composition in clay with three intersecting polygonal networks that comprise intersecting non-regular nonagons, nine-sided polygons, 6 of which together leave a 6-pointed star in the negative space at the center. Note that the nonagons are highlighted in turquoise glaze. A double hexagonal grid, which also implies extension beyond the arcuate tympanum, and intersecting regular dodecagons, 12-sided polygons, 6 of which also leave a 6-pointed star in negative space at the center, having a different orientation than that of the 6 nonagons. The 2 central 6-pointed stars in negative space overlap, creating a 12-pointed star defined in the central zone. This pattern with intersecting polygonal networks on 3 levels is unique as far as I know. Another brick tomb tower at Maragha. Sorry, these got confused. Can we go back one? Yeah. Another brick tomb tower at Maragha, Gumbad-e-Kabud, which is also prismatic in structure, was constructed a half-century later at the end of the 12th century. However, it is decagonal in plan, bearing a pattern that is even more complicated than that at the tympanum at Gumbad-e-Surkh. A rectangular panel on the face of the Gumbad-e-Kabud is reflected 9 times around the shaft of the monument, but for the entryway with its arched door. Numerous points, lines, angles appear in cut brick on the revetments, creating complicated patterns in the plane, establishing a system of 5-fold repeats. The main pattern on each facet comprises a patch of a quasi-periodic pattern
with local pentagonal and decagonal symmetries, which are with reflected repetition 9 times around the shaft of the monument. Although the repeated reflection of this pattern may be seen as periodic, what is repeated is a rectangle that bears the patch of a quasi-periodic pattern, as demonstrated brilliantly by Rima Ajluni in her study of quasi-periodic patterns and their long-range global order. This is considered by some to be the earliest known quasi-periodic pattern bearing local pentagonal and decagonal symmetries. Earlier patterns in cut brick monuments are all periodic. Difficult to apprehend, these geometric patterns, whether periodic or quasi-periodic, affect wonder in those who seek to understand them. The cultural significance of geometry in monuments of the 11th and 12th century is highlighted not only by the architectural ornament, but also by its presence in contemporary poetry and philosophical discourse. Earlier in the 10th century, the Ikhwana Safa, the Brethren of Purity, writing in Basra, carefully considered the properties of numbers and geometric magnitudes as prerequisites to spiritual understanding. They considered arithmetic and geometry as propedeutic branches of learning that could lead to consideration of logic, theology, and metaphysics. They distinguished between the sensible and intellectual geometry, handasa hissiya and handasa aqliya, respectively. In the following century, the mathematician and physicist Ibn al-Haytham, who died in 1040 of the Common Era, postulated an infinite extent of space going beyond the delimited conception of Aristotle's consideration of the term place, topos, that is contained space, space that is contained within a surface such as that of a vessel. Geometric patterns of the plane are also relevant to a conceptualization of the spatial dimension that implies infinite extent. The new conceptualization of space that I identify does not contradict the systematic study of geometry in Euclid's Elements, but it nonetheless goes beyond Euclid's exposition of the plane, which is for the most part limited in his work by line segments and closed figures. The arguments expanded upon both in my paper for this conference and in my book focus on periodic patterns in the plane and what we now call quasi-periodic patterns, which comprise Islamic architectural ornament from the 11th century onward. I have attempted to treat the geometric patterns in a documentary and analytical manner, taking into account accompanying Quranic inscriptions and architectural and cultural contexts. My conclusions suggest that these monuments provide sufficient visual evidence for ongoing study of geometric patterns in the plane, consonant with contemporary scientific inquiry and discourse in philosophy and poetics. Thank you. Ms. Pierre, please, may I kindly ask you to remain on the stage while we are taking some questions from the audience, please. اخواني واخواتي الحضور الكريم، امامكم الرمز الشريطي. اذا ما عليكم امر تعملون مسح على الرمز الشريطي وبيدخلكم مباشره على صفحه الاسئله. من خلال الصفحه هذه ممكن تدلون باسئلتكم عشان تجيب عليها الاستاذه كارول. هل سؤال؟ No questions. One question.
Just a minute, sir. Thank you very much for this great presentation, great breadth also. Maybe I'm coming back to your last statement. I mean, there are two positions in this kind of ornament and pattern studies. One says this has been produced by, let's say, the simple craftsman knowledge of the compass and the ruler, whereas you seem to tend to the second position, which would say it would reflect science of mathematics and geometric sciences at the period, or even larger entities of thought. Could you maybe elaborate on that point? Yes, it's a very good question, and the answer is not clear, nor am I definite on where I stand. We can analyze these patterns geometrically. We can analyze them geometrically and understand the relationship if we were to construct them with a compass and straight edge. How were they made is another question. And in the case of bricks, the brick is individually set. I call it a unitary and systematic method of construction. In some cases, they were cut. But the process of making a pattern, the process of repeating that unit, no matter what the technology, is what establishes the spatial relationships in the finished pattern. So I think that in part of our discussion of geometric patterns, we need to take into account the process of pattern making, the processes of craft and technology always being a limiting factor on craft production, the differences in that, and yet we have so many of the same patterns in many different crafts. So there's something more than just craft and technology that yields to the production of these crafts. And I call that in my book an algorithmic aesthetic. An aesthetic that itself values repetition. When we think in American culture values or the values of Western art history in Europe, we think of repetition as, we dismiss it. It doesn't have significance. And what I argue is that not only does repetition have significance in an aesthetic based on algorithms and algorithmic processes, but the geometry and these forms bear cultural meaning. Hope that addresses the question. Mm-hmm. Any other? Okay. Thank you very much. نعتذر منكم كثيرا بصراحة لضيق الوقت، ما قدرنا ناخذ أكبر كم من الأسئلة، فراح ننتقل مباشرة إلى المحاضرة التالية والتي هي بعنوان المخطوطات المصورة بين الكتب الأدبية والعلمية. يقدم هذه المحاضرة البروفيسور أيمن فؤاد سيد، مدير مركز المخطوطات بجامعة الأزهر وأحد أعلام التاريخ والحضارة الإسلامية، الذي أثرى المجال بإسهامات علمية بارزة في إحياء التراث وتنظيمه وإتاحته للباحثين. سيأخذنا في رحلة بين الكلمة والصورة، نستكشف فيها كيف وثق العقل السليم معارفه بريشة الفن وعين الدهشة. فليتفضل مشكوراً. بسم الله الرحمن الرحيم. أرحب بحضراتكم ويسعدني أن أكون وسط هذا المؤتمر المهم في موضوع مهم أيضا قليل التناول، لم يسبق تناوله في موضوعات كثيرة. الموضوع الذي سأتحدث عنه اليوم هو عن المخطوطات المصورة بين الكتب الأدبية والكتب العلمية.
رغم أنه لم يصل إلينا شيء كثير من المخطوطات العربية المزينة بالصور والمنمنمات، إلا أن ما وصل إلينا منها يمثل النوع الرئيس من التصوير الإسلامي الذي تتضح فيه خصائص هذا الفن وما طرأ عليه من تطور. لذلك فإن دراسة التصوير الإسلامي تقوم بصفة أساسية على المنمنمات التي تزين صفحات المخطوطات أو توضح متنها. ووصلت إلينا نصوص قديمة تشير إلى عناية المسلمين بتزويق المخطوطات منذ القرون الأولى للإسلام، ومن أوضح هذه النصوص ما جاء في مقدمة الترجمة العربية لكتاب كليلة ودمنة، وهي مجموعة قصص هندية قديمة على لسان الحيوان تنسب إلى بيدبة الفيلسوف، نقلها إلى العربية عبد الله بن المقفع في أيام الخليفة العباسي أبي جعفر المنصور نحو عام 133 هجرية 751 ميلادية، لا عن النص السنسكريتي الأصلي ولكن بواسطة نص فارسي تفصيله عنه نحو 6 قرون. ولا شك أن الأصل الفارسي الذي نقل عنه ابن المقفع كان يحتوي على منمنمات تأثر بها النص العربي. يقول ابن المقفع في المقدمة: قد ينبغي للناظر في كتابنا هذا ألا تكون عنايته التصفح لتزاويقه، لأن في ناس كتير بتمسك الكتب تتفرج على الصور بس، هو نظرا لأن في صور في الكتاب فبيقول لهم يعني ما يكونش الأصل عندك هو أنك تتصفح التزاويق. وقد ازدهر فن التصوير في مصر في العصر الفاطمي، فذكر المقريزي في المواعظ والاعتبار عند ذكره للجامع الذي أنشأته السيدة تغريد زوجة الخليفة العزيز بالله الفاطمي بالقرافة أخبار المصورين والمزوقين في هذا العصر، وأشار إلى كتاب مجهول المؤلف لم يصل إلينا في طبقات المصورين عنوانه ضوء النبراس وأنس الجلاس في أخبار المزوقين من الناس. وده يوضح لنا أن كان هناك كتاب ألف في طبقات المصورين والمزوقين، مثل ما هناك كتب تؤلف في طبقات الأدباء وفي طبقات النحويين وطبقات اللغويين، فكان هناك عدد من المزوقين والمصورين أفرد لهم مؤلف كتابا في طبقاتهم. وأقدم الكتب. وتنقسم التصاوير المنمنمة في المخطوطات العربية إلى نوعين أساسيين. يشمل النوع الأول التصاوير التي تزوق الكتب الأدبية، ويشمل النوع الثاني التصاوير التي توضح نصوص الكتب العلمية والجغرافية وكتب الفنون الحربية. ففيما يتعلق بالكتب الأدبية، أن أقدم الكتب الأدبية التي عني الفنانون المسلمون بتزويقها بالمنمنمات هي كما ذكرت كتاب كليلة ودمنة لعبد الله بن المقفع الذي كانت نسخته الأصلية مزدنة بالصور، غير أن ما وصل إلينا من نسخ الكتاب المزينة بالصور لا ترجع إلى ما قبل القرن السابع الهجري الثالث عشر الميلادي، وأقدمها نسخة المكتبة الوطنية في باريس، وهي تشتمل على 98 منمنمة، من بينها 6 منمنمات أضيفت في القرن الثامن عشر، والنسخة غير مؤرخة ولا تشير إلى مكان نسخها. أما أشهر الكتب الأدبية التي شغف الفنان المسلم بتزويقها بالمنمنمات فكتاب المقامات للحريري أبو محمد القاسم بن علي المتوفى سنة 596، والذي أهداه إلى أنوشروان بن خالد بن السلطان محمود بن ملك شاه السلجوقي. واستهوت هذه المقامات بروعتها الأدبية وجمال أسلوبها ولطف دعاباتها المصورين، فعنوا بتزويقها بالمنمنمات وتمثيل قصصها بالرسوم، حتى يمكن أن نقرر كما يقول حسن الباشا أستاذ الحضارة الإسلامية أنه لم يحظى كتاب عربي بما حظيت به هذه المقامات من عناية المصورين. وقد وصلت إلينا مخطوطات كثيرة لمقامات الحريري مزينة بالمنمنمات موزعة على دور الكتب العالمية، وأشهرها مخطوطة مجموعة شفر التي كتبها ورسمها في بغداد
سنة 635 يحيى ابن محمد الواسطي، والمحفوظة الآن في المكتبة الوطنية الفرنسية المعروفة باسم حريري شفر. والنماذج المعروضة دي من نسخة مقامات الحريري التي كتبها الواسطي. بالمناسبة المنمنمة الموجودة قدامنا دي بتورينا شكل أرفف الكتب كما كانت عند القدماء، وأن الكتب توضع الكتاب فوق الآخر وليس كما نضعها الآن هكذا، ولذلك كان عنوان الكتاب يكتب في حرد الكتاب وليس في كعب الكتاب كما هو واضح في هذه المنمنمة. وتحتفظ المكتبة نفسها بنسخة أخرى من المقامات تحت رقم 6948 كتبت سنة 619 أغلب الظن في بلاد الشام، ونسخة ثالثة تحتفظ بها المتحف البريطاني، ويحتفظ المكتب البريطاني ب4 نسخ أيضا من هذه الكتب، وتوجد نسخ أخرى في إسطنبول. وقد ذوق العرب بتصاوير كذلك كتاب العرس والعرائس للجاحظ وكتاب الديارات للشابشتي، فقد رأى ابن طولون الصالحي المتوفى سنة 953 عدة كتب عربية مصورة عند صديق له مقيم بدمشق، منها الديارات وكليلة ودمنة ومقامات الحريري. ومن الكتب الأدبية التي ذوقت أيضا بالتصاوير كتاب الأغاني لأبي الفرج الأصفهاني المتوفى سنة 356، وتوجد منه نسخة مزوقة بأول كل جزء منها منمنمة نادرة كانت في الأصل مكونة من 20 جزءا، لا يوجد منها الآن سوى 8 أجزاء موزعة بين دار الكتب المصرية بالقاهرة، مكتبة فيض الله باسطنبول، والخزانة الحسنية بالرباط، والمكتبة الملكية بكوبنهاجن بالدنمارك. هي الأجزاء الثاني والرابع والسادس والثامن والحادي عشر والسابع عشر والتاسع عشر والعشرين. وكتبت هذه النسخة بين سنتي 614. ممكن ننقل على كتاب الأغاني. وكتبت هذه النسخة بين سنتي 614 و 616، يعني استغرقت كتابتها أكثر من سنتين. كتبها محمد ابن أبي طالب البدري ربما في بغداد أو في دمشق، فمكان النسخ غير محدد في الكولوفون الختامي لكل نسخة. وتحتفظ دار الكتب المصرية تحت رقم 579 قدم بالأجزاء الثاني والرابع والحادي عشر، وتحتفظ الخزانة الحسانية بالرباط بالجزئين السادس والثامن، وتحتفظ مكتبة فيض الله باسطنبول بالجزئين السابع عشر والتاسع عشر، بينما تحتفظ المكتبة الملكية بكوبنهاجن بالجزء العشرين من النسخة نفسها، وبه تمام الكتاب. كل منمنمة، كل جزء من الأجزاء يسبقه منمنمة تعبر عما الموضوع الذي يبدأ به هذا الجزء. العالم المصري المشتغل بفنون التصوير بشر فارس اعتبر ان الجزء اللي بيتكلم فيه، الجزء الموجود في دار الكتب، بيتكلم عن استقبال الرسول لزعماء النصارى الجايين من الجنوب، فاعتبر رسم هذه الصورة وكتب عنها مقالة سنة 45 في مجلة المجمع العلمي المصري، واعتبر ان ده تصوير لصورة النبي عليه الصلاة والسلام. وطبعا اللي درسوا بعد كده الكتاب اثبتوا انه ده غير صحيح، وان الكتاب يتكلم عن الموضوعات الداخلية على اساس انه يستقبل النصارى نجران الموجودين، اللي هي موضوع الجزء اللي يبدأ به هذا الكتاب. جاء في آخر النسخة هذا آخر كتاب الأغاني الكبير الجامع من تصنيف أبي الفرج فلان الأصفهاني، ووقع الفراغ من استنساخه في شهر رمضان عظم الله بركته على المسلمين من شهور سنة 16 و600. وإذا كانت النماذج السابق الإشارة إليها تمثل مدرسة بغداد في تصوير المخطوطات العربية في القرن السابع الهجري، فإن التصوير المملوكي في القرنين الثامن والتاسع للهجرة يعد أحد الأنماط التي عرفتها المدرسة العربية في التصوير الإسلامي. ده أيضا غلاف آخر من أغلفة كتاب الأغاني عليه منمنمة. وبالرغم من خضوع مراكز هذه المدرسة إلى أسلوب فني عام
يكاد يكون متشابها فيما بينها جميعا، إلا أن لكل من مركز من هذه المراكز الفنية، سواء أكان بالعراق أو بالشام أو بمصر أو بالمغرب والأندلس، صفات خاصة ترجع إلى عوامل ومؤثرات كلية، كما ترجع أيضا إلى عوامل التطور. يعني احنا نقدر نميز الرسوم الموجودة في المخطوطات المغربية من خلال الخط الذي يميزها، اللي بنسميه الخط المغربي أو الخط الأندلسي، والمخطوطات المشرقية من خلال الخط المشرقي. وإذا كانت هناك صعوبات في نسبة المخطوطات المصورة إلى مراكز العراق أو الشام أو مصر فيما يتعلق بإنتاجها في القرون السابقة للنصف الثاني من القرن السابع الهجري، فقد ظهرت بعد ذلك مميزات وتطورات سهلت هذا الأمر. فبعد سقوط بغداد عاصمة الخلافة الإسلامية في سنة 656 في أيدي المغول، ضم العراق إلى إمبراطورية المغول، وتبعت أساليبه الفنية أسلوب المدرسة الإيرانية، وأصبح يمثل أحد مراكز المدرسة المغولية الإلخانية في التصوير، لأن الدولة التي قامت في العراق في عصر المغول بعد أن دخل غازان خان في الإسلام يطلق عليها الدولة الإلخانية. هكذا احتل التصوير المملوكي مكانته في المدرسة العربية وأخذ صفاته ومميزاته تتضح. تحتفظ مكتبة الأمبروزيانا بميلانو في إيطاليا بمخطوطتين مزوقتين تنسبان إلى المدرسة المملوكية في التصوير الإسلامي. المخطوطة الأولى هي نسخة من كتاب دعوة الأطباء للطبيب البغدادي أبي الحسن المختار بن الحسن بن عبدون بن بطلان، وتحتوي هذه النسخة على 11 صورة ملونة تتضح فيها المميزات الرئيسية للمدرسة العربية في عصر المماليك في كل من مصر والشام. وهذه المخطوطة ذات شأن هام في تاريخ التصوير المملوكي، لأنها ترجع إلى أوائل العصر المملوكي، فقد جاء في خاتمتها وكان الفراغ من نسخها في العشر الأخير من جمادى الأول سنة 672، يعني في آخر عصر السلطان الظاهر بيبرس المملوكي. المخطوطة الثانية هي نسخة من كتاب الحيوان للجاحظ، اكتشفها المستشرق السويدي أوسكار لوفغرين، وكتب عنها بحثا مطولا في مجلة جامعة أوبسالا سنة 1946. ولم نكن نعرف قبل هذا الاكتشاف أن كتاب الحيوان للجاحظ كان من الكتب التي اتخذها المصورون المسلمون موضوعا لنشاطهم الفني. وتشتمل هذه النسخة، نسخة الحيوان اللي فيها أن كتاب الحيوان للجاحظ تشتمل هذه النسخة المحفوظة بالمكتبة على 32 منمنمة مرسومة في 30 صحيفة، لأن بكل من الورقة 9 والورقة 44 منمنمتان. وهذه المنمنمات ملونة بالأبيض والأحمر والأزرق والأصفر والأخضر والأسود والبرتقالي والبنفسجي والذهبي، وهي توضح ما ورد في كتاب الحيوان عن الإنسان والحيوان والطير. فنجد رسومها وحدها مصحوبة برسوم أشجار أو مياه أو صخور أو عمائر. ودي نماذج من هذه الصور. ممكن الصور اللي بعدها بعد إذنك. أيوة. طيب. يلاحظ أن المنمنمات في هذه المخطوطة مثل مخطوطة دعوة الأطباء غير محددة وغير منورة الخلفية، ولم يرسم الفنان ما يدل على الأرض في أغلب الصور، مكتفيا بذلك الخط الأفقي الذي يقف عليه الأشخاص والحيوان، وتقام فوقه المباني وتنمو عليه الأشجار. وتحتفظ مكتبة تشستر بيتي في دبلن في إيرلندا بالورقة الأخيرة من كتاب دمعة الباكي لشهاب الدين أحمد بن يحيى بن فضل الله العمري، كتبها بخط جاء في قيد الفراغ من كتابتها.
تمت دمعة الباكي بحمد الله وحمدي. وكتبها فلان في سفح قسيون في يوم السبت 7 صفر سنة 45 و700، وكتب أحمد بن يحيى بن فضل الله العمري، فهي نسخة بخط العمري، دمعة الباكي بخط العمري نفسه. إلى جانب المخطوطات الأدبية ذوق المصورون المؤلفات التاريخية، ومن أهم الكتب التاريخية التي عني المصورون بتذويقها كتاب جامع التواريخ للوزير رشيد الدين فضل الله الهمداني، الذي بدأ في تأليفه بأمر من السلطان الإلخاني قازان خان، ثم أمره السلطان أولغايتو بإتمامه. وهذا الكتاب وصل إلينا منه نسخ كثيرة جدا، كلها مليئة بالمصورات التي تصور بعض الحروب التي كانت تدور في هذه الفترة. ومن الكتب التي حظيت أيضا بعناية تصوير المسلمين كتاب الآثار الباقية عن القرون الخالية لأبي الريحان البيروني، وقد عني البيروني بدراسة الرياضة والفلك والطب والتاريخ، وكانت له مراسلات مع الشيخ الرئيس ابن سينا. ويشتمل كتابه من بين موضوعاته على تاريخ الأديان، ووصلت إلينا بعض مخطوطات الكتاب تزوقها التصاوير، أهمها النسخة المحفوظة في جامعة أدنبرا والتي كتبها ابن القبطي سنة 707 هجرية، وتضم النسخة 24 منمنمة يمثل بعضها موضوعات دينية إسلامية ومسيحية كان لها تأثير واضح على تصوير بعض المخطوطات الأحدث من الكتاب. ولا شك أن بغداد عاصمة الخلافة العباسية كانت أهم مراكز التصوير العربي، وتحتفظ دار الكتب المصرية تحت رقم 8 طب خليل أغا بنسخة من كتاب البيطرة كتبه علي بن الحسن بن عبد الله في آخر رمضان سنة 605 هجرية، وتمثل المنمنمات هذه النسخة المرحلة الأولى من مدرسة المرحلة العربية. ممكن الصور اللي فيها الخيل لو سمحت؟ أنا أعتذر منك دكتور. أيوة هذه. بروفيسور لو تسمح لي حاليا، لأن ما بقى لنا وقت غير 5 دقائق، ممكن نفتح باب الأسئلة إذا تكرمت من طرف الجمهور الكريم. طب أخذ برضه سريعا الموضوعات العلمية. احنا اتكلمنا هنا على الكتب الأدبية. في الكتب العلمية اللي وصلت لنا منها كتب زي الجامع بين العلم والعمل النافع، وبعض الكتب الأخرى مثل كتاب الترياق لجالينوس، وكتاب مجموع في الطب في طب العين محفوظ في دار الكتب المصرية، وتذكرة الكحالين. ومن الكتب المتعلقة بالحيوان والبيطرة والفروسية عندنا كتاب الحيوان الجاحظ السابق الإشارة إليها، وكتاب مختصر البيطرة، وكتاب الصناعتين البيطرة والزردقة. وأيضا عندنا من الكتب النبات، كل الكتب اللي كتبت عن النبات، وكتب الفنون الحربية، ومنها كتاب أرباب الألباب في كيفية النجاة في الحروب، وكتاب الأنيق في المناجيق. ومن الكتب الجغرافية عندنا أهم كتاب وصل لنا اللي هو نزهة المشتاق في اختراق الآفاق للإدريسي وفيه خريطة العالم. وأيضا كتب الموسيقى، ومن الكتاب الموسيقى الكبير للفارابي، والكتاب الأدوار في الموسيقى للأرماوي. فتقريبا أنا كده استعرضنا كل الموضوعات اللي تناولتها المخطوطات العربية، وفيها تزيين تسويق بين الكتب الأدبية والكتب العلمية، وكتب الفنون الحربية والفروسية، وكتب الجغرافيا، وكتب الطب والصيدلة وغيرها. وإذا كان عند حضرتكم بعض الاستفسارات مرحب بها، أهلا وسهلا. شكرا لك بروفيسور أيمن على هذا الطرح. الحضور الكريم الأخوة والأخوات، ممكن ناخذ من طرفكم الأسئلة؟ طيب أساتذتنا تفضلوا. سؤال شغال؟ اوكي. لحضرتك بخصوص الفروق اللي موجودة بين المخطوطات العلمية والمخطوطات القصصية، هل هناك فروق خاصة بين العلاقة بين الكتابة والرسم الموجود؟ طبعا.
المخطوطات الأدبية عموماً بتختلف من نسخة إلى نسخة، في إنها بتمثل مدرسة من المدارس، المدرسة البغدادية، المدرسة المملوكية وهكذا، وتختلف أيضاً باختلاف ذوق الفنان الذي يرسمها. لكن الكتب العلمية تقريباً الأنماط مشتركة، لأن ده كتاب في الهندسة، كتاب في وصف شكل النبات، في وصف آلات الجراحة، فتقريباً في تطابق بينها كلها إنها بتشير إلى شيء واحد. لكن المخطوطات الأدبية بتختلف حسب المدرسة وحسب التعبير عن القصة أو الرواية التي يرويها النسخة. فهنلاقي في اختلاف بين المخطوطات الأدبية، لكن هنلاقي شبه اتفاق بين المخطوطات العلمية والجغرافية. طبعاً الجغرافيا الخريطة لا تتغير. شكراً لك بروفيسور. لضيق الوقت اسمح لنا ما نقدر بعد ناخذ أسئلة أكثر، فاسمح لنا على هذا الجانب تحديداً. إذا كان في أسئلة أهلا وسهلا. وممتن لك، جزاك الله خير. شكراً لك. نستكمل المحاضرات بإذن الله. كلنا السعادة بالكلمة التي ألقاها والمحاضرة التي ألقاها البروفيسور أيمن فؤاد سيد، والتي تحدث فيها عن المخطوطات المصورة بين الكتب الأدبية والعلمية. ننتقل مباشرة الحضور الكريم إلى المحاضرة التالية: فن الخط في فترة التيموريين، مع اهتمام خاص بأمير علي شير نوائي. تقدم هذه المحاضرة البروفيسورة شرارة صالحي، أستاذة الدراسات الفارسية في جامعة ستراسبورغ بفرنسا، ومتخصصة في تاريخ الفن الإسلامي والفارسي. ستأخذنا في رحلة في زمن التيموريين، حيث بلغ الخط الفارسي ذروة جماله وتجلت فيه أناقة التراكيب ورقة الأداء، فلتتفضل مشكورة. مرحبا، أهلا وسهلا جميعا. Hi to everyone. Thanks for joining us today here. And before beginning my presentation, I would like to express my sincere gratitude to the School of Calligraphy and Ornamentation and Dr. Esra Hamal, and my special thanks to Dr. Khaled Al-Yami and his amazing team for their kind invitation. And it's truly a pleasure and a great honor to be among the distinguished colleagues and experts with their passion to the field of calligraphy. And I am delighted to share some reflection today with you, and I hope it will add our collective understanding on the art of calligraphy. I will tell you today the story of the Timurid, and I hope it interests you. They were the great art patrons and very strong governors. My speech title is The Art of Calligraphy During the Timurid Era, with particular attention to the patronage of Amir Ali Shir Navai. The Timurid dynasty, which ruled Greater Khorasan and Transoxiana between 1317 and 1507, gradually shifted from their Mongol-Turkic heritage to embrace Persian and Arabic culture. Tamerlan himself was remembered both as a formidable conqueror and as a paradoxal figure who, alongside brutal campaigns, nurtured an interest in art, literature, science, and Sufism. His successors, especially Shahrukh and Baysongor, transformed cities like Herat and Samarkand to the major cultural centers, establishing royal ateliers where manuscripts were copied.
illustrated and illuminated. This princely patronage not only fostered the flourishing of Persian calligraphy and painting, but also created masterpieces which became symbols of prestige and instrument of diplomacy. The Timurid era is often referred to as the golden age of Persian calligraphy and painting, a moment when Turco-Mongol and Persian Arabic traditions blended into brilliant synthesis. Works such as the Shahnameh, Golestan, Bustan, and Khamsa of Nizami were illustrated and copied by the artists, painter, and calligraphers. Relations between Iran and Ming China flourished under Shah Rukh, the son of Temur, particularly in calligraphy and painting, and leaving a significant imprint on Persian art. And according to the different historical sources, Naqshbandi Sufi have a great role and considerable influence on the political events of the time. The Naqshbandi order is an Islam Sufi order that they are concentrating on the dhikr khafi, remembering the God all the time. And they are called silent Sufis because when even they work, they say that our hands in work, but our heart is with Allah. And the Naqshbandi Sufi had a great role in the Timurid era. We have talked about Tamerlan paradox, and what is very interesting that Tamerlan was a really brutal conqueror, but always when he went to the wars, he accompanied with the artists, with the calligrapher, with the poets, and with the painters. And this is a really great paradox in his character. He has chosen Samarkand like its capital, and he has gathered many artists in Samarkand. During the Timurid era, no manuscript has been illustrated or calligraphed by his order directly, but he was very interested to the art. You are seeing the captured Indian Raja brought to Sultan Mahmud of Ghazni, a folio from Majma'ut Tawarikh, written by Hafiz Abru, the grand historian of the Timur time. And what is very important is that Timur has brought the new idea to the field of historiography. Then Hafiz Abru, his famous historian, has presented the different approach of history in his book. And two of other books is very important. One is in this era, one is Zafarnameh Teimuri, that the victory of Temur, and the other one is Zubdat Tawarikh, that where Hafiz Abru has presented the different approach of the history at his time. And this is a very intellectual approach and modern at that time. The Timurid Renaissance was characterized not only by artistic and scientific brilliance, but also by the integration of spirituality, scholarship, and princely patronage.
We talked about Herat as a cultural capital of the Timurid and the real golden age of the art. The Timurid court was a center of flourishing art such as painting, architecture, illumination, book decoration, and music, and calligraphy was a particular importance among the arts of this period. For this reason, numerous books and inscriptions from Timurid period have survived till today, which are the result of activities of skilled calligraphers in various styles. Herat became a center of the Timurid art during the reign of Shahrukh, the grand successor of Tamerlan. Shahrukh has annexed the Mazandaran, Transoxiana, Fars, Kerman, and Azerbaijan to the Timurid realm, thus becoming Tamerlan's most prominent successor. Herat, his capital, where he gathered scholars, poets, and artists, and under his reign, numerous prestigious manuscripts were produced. We are reaching now to Prince Baysongor. I should mention that Baysongor was not only a prince, but was a great artist, a great bibliophile, and his works, calligraphic works, are very famous. He was writing in Riqa style that you know, sure that it's a type of Tholos script and style, and two works are very important that have been done by Baysongor. First, the Shahnameh Baysongori, and the second one, the Quran Baysongori. As both an artist and a bibliophile, Baysongor stands among the greatest patrons of the arts in history of art. His most celebrated commission, the Shahnameh Baysongori, preserved today at the Golestan Palace Museum in Tehran, is considered the finest manuscript of the Herat school. Its lavish use of gold, refined illumination, and exquisite miniature reflect the height of Timurid artistic achievement. And what is important, that the Baysongor was a master in Aqlam al-Sitta, means the Islamic calligraphy that had 6 hands or 6 style used in Iran before style ta'liq, that means Nasq, Solus, Muhaqqaq, Rayhani, Tawqi, and Riqa. What is very important, the Nastaliq creation, the Nastaliq script has been created by Mir Ali Tabrizi, emerged as the hallmark of Persian calligraphy at the period of Baysongor. As noted by a scholar, Baysongor embodied the ideal of the artist prince, uniting calligraphy, painting, illumination, and bookbinding into a new aesthetic unity that defined the Timurid Renaissance. With the Shahnameh Baysongori that you are watching now, this illuminated and gilded manuscript of the Shahnameh is regarded as the most exquisite masterpiece of the Herat school. The manuscript measured 26.5 times 38 centimeters and consists of 346 folios containing 21 illustrations executed in the Nastaliq script. It is preserved today in Tehran in the Golestan Palace Museum. Each folio is ruled into 4 to 6 columns with 31 lines of text per page. The inner ruling are distinguished by gold lines, while the heading, as well as the certain pages, such as those with verses, arranged in cruciform layouts, and are furthermore adorned with floral ornamentation in gold.
The calligrapher of this distinguished manuscript was Maulana Jafar Baysongori, whose name appears at the end of the manuscript. And this manuscript is full of tashib that you know surely that tashib, the word comes from dhahab in Arabic language, and which means that the work is covered by gold. And also with tashir. Tashir means the type of painting, and especially in the margin of the manuscript with more or less realistic image of animals. This is the some details of Goharshad Mosque in Mashhad, near to the shrine of Imam Reza, and is one of the most important Timurid creation. What is very important is the presence of Goharshad, the wife of Shah Rukh, and the daughter-in-law of Timur, that has worked on many activities, many cultural activities, and she has had a big, very big influence on Timurid court. And this Masjid Jame Goharshad is one of the projects that she has managed during her time. And what is very interesting, he comes from a noble Persian descent, and we can compare her role with Hamide Banu Begum in Mughal India court, that she was also a Persian lady, and both these Persian women have circulated the Persian language and Persian traditions in Timurid court and Mughal India court. The transfer of the Timurid capital from Samarkand to Herat and the flourishing of Persian literary culture under patronage of Goharshad Banu and her extraordinary influence and her role in Timurid court in Iran may be compared to that of Hamide Banu Begum at the Mughal court in India. Now you are seeing the Masjid Goharshad, Qibla Aywan in Mashhad. And this all we have talked about Prince Baysongor. And this Shahnameh Baysongori, you can see a folio of the Shahnameh Baysongori, the use of colors, particularly the diverse shade of red, green, brown, gold, sienna, black, white, and multiple blues reflects the high quality of painting in this masterpiece. A lavish use of gold is also evident in the manuscript miniatures, underscoring its exceptional status within the tradition of Persian book arts. Its decorative elements display extraordinary refinement, animal motif, realistic depictions of palaces and their ornamentation, glazed tile work, and architectural setting woven into the imaginative landscapes of the Shahnameh Baysongori. The strikingly beautiful marginal illumination of its opening and closing folios, and the layout of 31 lines per page and 6 columns, and the lavish use of gold, its miniature, all contribute to its magnificence. Now you are watching the calligraphy made by Baysongor, and you can see the quality of his creative art here. And this is from Quran Baysongori, calligraphy by Baysongor in Timurid era, and now is kept at Malek National Museum in Tehran.
Baysungur, we have told himself, was a master calligrapher of the Aqlam as-Sitta, and he was also a poet. Known as the Quran, Baysunguri testifies to the refinement of his art. In the hand of this distinguished calligrapher, the Quran is copied in black ink with a striking fluidity, allowing the movement of the pen and the flow of the ink to remain visible across the page. The vocalization marks are executed in the same black ink at the main text, some of which have partially oxidized over time. Another page of Quran by Baysunquri of particular note, it is the scribed treatment of Alif Ghamat, the vertical Alif occurring at the end of certain words, which he has elongated by drawing it downward in a continuous motion. That it's very important and shows the force of the hand of the calligrapher. Baysunqur has written the verses on this Samarkandi paper. The paper itself shows a sign of age. In some areas, the surface has become flaked, and in others, it has been cut or abraded. Now we are watching the Qibla Ayvan, that is very famous inscription that has written in the hand of Baysungur, and it's very interesting because he has participated in the work of his mother, Masjid Goharshad. And it shows entirely different quality. The works of Baysungur and the other works, the project that he's managed, he was supervised each stage of the preparation. And his calligraphic design for the frieze of the Qibla Ayvan in his mother mosque, Masjid Goharshad, attests to his mastery of the Riga script. I'm showing you some detail of signed calligraphy by Baysungur that you can see even the name of Baysungur. Baysungur Shah Teimuri in Persian means the king of Teimurid, Baysungur, and Khan Gurkani, the Khan of the Mughal. Sorry for interrupting you, Professor Sharar, because we don't have enough time. Okay. So we would like to take some questions from the audience first. Okay, just if I can, in 2 minutes, I'll show some image, just very fast. Sure. Because it's a pity that the audience couldn't see this. This is another detail of Baysungur calligraphy from Qibla Ayvan, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. And this is the style of Nastaliq that I've told you before, that it has been created by Mir Ali Tabrizi and now is conserved at Mir Emad Museum in Saadabad Palace in Tehran. And the type of this calligraphy is Chalipa, means a classical type of Persian calligraphy, diagonal. And we have no time to talk about Iskandar Sultan. I'm so sorry, Professor. Yeah, and this is the last Timurid ruler, Sultan Hossein Mirza, that Amir Ali Shir Navai, my main subject was focused on him because he is the vizier of Sultan Hossein Baigera, and the Timurid Renaissance has been done by both of them, that they were friends from their childhood. Thanks for your attention. Thank you, Professor. May I kindly just ask you to remain on the stage? Okay. We will take some questions from the audience. My pleasure. اخواني وخواتي الحضور الكريم، اذا ما عليكم امر، في حد عنده استفسار او سؤال؟
Thank you very much for a very interesting presentation. I have a question regarding, so during the Shahrukh period, the Shahrukh's reign, different type of texts were illustrated, historical, poetic, and scientific as well. Do we see any particular calligraphic trends reserved for special type of texts regarding the proportion of the calligrapher and other characteristics? The most famous calligrapher, Timurid calligrapher, that I can talk about it from Timurid that to Safavid period is Mir Ali Heravi, and is Sultan Muhammad Noor, and also Sultan Muhammad Khandan. And they were the best calligrapher of that time. And both son of Shahrukh, Uluq Beg and Baysongor, both were the great art patrons. And the most special figure of the calligraphy of Shahrukh period is Sultan Ali Mashhadi. Thank you so much, Doctor. Appreciate it. Okay. Thank you so much. كل الشكر والتقدير للبروفيسورة الدكتورة شرارة صالحي على هذه المحاضرة القيمة. يعتوا صح؟ ناخذ استراحة قصيرة من بعد إذنكم، استراحة قصيرة لأداء الصلاة وتناول القهوة، على أن نعود بعد 15 دقيقة. أرجو من حضراتكم فقط ترك السماعات الخاصة بالترجمة الفورية على المقاعد.
شكرا. ايوه خليه يقول. على اساس ان انا بذكر الناس انا تاخرت. يلا الحين. تم حاضر. تم ولا يهمك. خلاص ما نفع علمك. بخلي هلا اي مكان عادي يعني مفتوح. لا برجع البوديوم ولا؟ يعني بس نطلبهم يجلسون في اماكنهم وبعد كذا. طيب. السادة الحضور، إذا ما عليكم أمر تتفضلون بالجلوس على مقاعدكم. الأخوة والأخوات تفضلوا عشان نستكمل برنامج المؤتمر. الحضور الكريم، أدعوكم تفضلاً بالتكرم للجلوس على مقاعدكم لاستكمال برنامج المؤتمر. هم شكلهم يعانين شوي. صدق. طيب. طيب السادة الحضور، إذا ما عليكم أمر، بس في ملاحظة إذا تكرمتم بالنسبة لمستخدمي السماعات الفورية اللي يسمعون سواء باللغة العربية أو باللغة الإنجليزية، إذا تكرمتوا بس بخفض الصوت، خفض صوت الترجمة الفورية من اللاقط نفسه إذا تكرمتوا. طيب نستكمل معكم برنامج المؤتمر والمحاضرات التالية وأوراق العمل
والورقة التالية بعنوان المخطوطات ضمن التراث الوثائقي برنامج ذاكرة العالم والتراث الثقافي غير المادي في سجلات اليونسكو. يقدم هذه الرحلة الفكرية البروفيسور شريف شاهين، عميد كلية التربية الخاصة بجامعة مصر للعلوم والتكنولوجيا، ورئيس مجلس إدارة الجمعية المصرية للمكتبات والمعلومات والأرشيف، ونائب رئيس اللجنة الإقليمية، ورئيس اللجنة المصرية لبرنامج ذاكرة العالم التابع لليونسكو. سيأخذنا في رحلة استكشاف من خلالها نتعرف كيف تساهم هذه المخطوطات في تشكيل الذاكرة الثقافية، وكيف تعمل المبادرات الدولية على حفظ هذا الإرث وتوثيقه في تقاطع جميل بين التاريخ والعلم والهوية. فليتفضل مشكوراً. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم جميعا بكل الخيرات. بداية أحب أن أنا أوجه كل الشكر والتقدير لإمارة الفجيرة التي أسعد وأتشرف أن أزورها للمرة الأولى في حياتي، فأنا من بين زوار ومترددي دبي، أبو ظبي، الشارقة، ولكن لأول مرة في حياتي، وعجمان أيضا، لأول مرة أتواجد في إمارة الفجيرة، إمارة الكرم والعطاء والحفاوة في الاستقبال والنظام. الشكر أيضا موصول إلى مدرسة الخط والزخرفة، والتي حقيقة لم أسعد ولم أتشرف بالتواجد في مؤتمر الدولي الأول لها، ولكن أسعدني كثيرا وتشرفت أكثر بالتواجد في هذا المؤتمر الثاني لها. حقيقة الأمر مدرسة الخط والزخرفة، وعلى رأسها الدكتورة إسراء والدكتور خالد اليامي وفريق العمل الديناميكي، على الأقل أنا تعرفت مباشرة على اثنين، الأستاذ محمد أبو المجد والأستاذة آلاء صوالحة. كل الشكر والتقدير والاحترام لكم لحضوركم من دول مختلفة بعيدة كانت أو قريبة، لمجرد أن نتشاطر ونتقاسم ونتبادل المعرفة والخبرة. في مطلع هذا العام في يناير 2025 عقد مؤتمر دولي في الشقيقة قطر في العاصمة الدوحة في ضيافة دار الوثائق القطرية. تواجد ممثلي اللجان أو ممثلو اللجان الوطنية لليونسكو من دول العالم، وخاصة ما يتعلق ببرنامج ذاكرة العالم الذي قدمه اليونسكو في عام 1992. كان لي شرف الحضور باحثاً. تناولت موضوع رقمنة المخطوطات أو manuscripts digitization، وأن هذا التحول يقدم مخطوطات في كيانات رقمية هشة fragile digital entities. والحقيقة كانت المفاجأة للحضور إن أنا وصفت إن المحتوى الرقمي محتوى هش ضعيف، وأن للأسف نتجاهل دورة حياة the life cycle of the digital object. هذا الكيان الرقمي نتجاهل دورة حياته، وبالتالي يؤول إلى الوفاة والانتهاء. والأمثلة كثيرة من البيوت والمنازل، فلدينا فلوبي ديسك بالحجمين 5.5 وغيره، ولدينا DVD والCD وغيرها من الوسائط التي لا نستطيع أن نتعامل معها اليوم. أضف إلى ذلك هارد ديسك أو القرص الصلب والفلاش ميموري وغيرها. لكن لو تحدثنا على نطاق أوسع سنجد أن المشكلة كبيرة جدا على مستوى الحكومات والدول والأجهزة التي تعمل بالكمبيوتر من خمسينيات القرن الماضي. اليونسكو نبه العالم في 2003 إلى أهمية الاهتمام والحفاظ والتوعية بما يعرف بالديجيتال هيريتج أو التراث الرقمي. وحقيقة الأمر أنني لا أجد، ومن النادر أن أجد
في محاور مؤتمرات المنطقة العربية ذات العلاقة بالتراث، سواء تراث وورلد عالمي وفق اتفاقية 1972 أو تراث وثائقي وفق برنامج ذاكرة العالم 1992 أو التراث غير التقليدي intangible وفق اتفاقية 2003. لم أجد أي محور مباشر لما يعرف بالديجيتال هيريتج، وللأسف، وبقولها للأسف، إن كل أنواع التراث سواء صنفناهم مادي وغير مادي، مادي منقول موفبل أو مادي غير منقول immovable أو غير مادي أو تراث لايف حي أو شعبي، كله سيؤول إلى ديجيتال هيريتج. كله بمعنى مباني. لو كان لينا زملاء في العمارة سيجد أنه لازم يدرس إزاي يحول المبنى ده إلى كيان رقمي يستطيع التجوال فيه بقياسات معينة وببرمجيات خاصة، لدرجة أنه هذا المجال ابتدى يعيد التاريخ. مدينة اندثرت فيرجع للكتابات التاريخية أوصاف جغرافية للمكان ويبتدي يستخدم السوفت وير ليعيد بناء المدينة حتى في مصر القديمة. طيب هذه المدينة فيها أفراد أحياء، كان فيها أفراد بيكتبوا، طلعوا وثائق documentary heritage، أفراد عايشين يعني لهم نمط حياة أو أنماط حياة دخل في الانتانجبل هيريتج، وهكذا التراث الرقمي يجمع بين كل أنواع التراث وفق اتفاقيات اليونسكو. اخترت للقاء مع حضراتكم موضوع أشعر بصفتي نائباً لرئيس اللجنة الإقليمية لذاكرة العالم في المنطقة العربية التابع مباشرة لليونسكو أنها منطقة شائكة، منطقة تداخل ما بين المخطوطة كتراث وثائقي وما بين الخط والزخرفة اللي حضراتكم أساتذة ومتخصصين فيها، الذي يدخل ضمن التراث غير المادي. وبالتالي هناك حيرة، وأتمنى أن الحيرة لا تدوم طويلاً، لأنه نسبة ما تم تسجيله من قبل الدول العربية فيما يتعلق بالتراث الثقافي المادي الوثائقي أو المادي المنقول لم تتعدى 5%. مخطوطات 3%، 3% أو أقل. فموضوع اليوم هو المخطوطات ضمن التراث الوثائقي، برنامج ذاكرة العالم 1992، والتراث الثقافي غير المادي لاتفاقية اليونسكو 2003. ما الذي حدث؟ سنجد هناك خلط رهيب فيما بين ما تم تسجيله هنا وهناك. حينما وضعت كونسبت ماب، خريطة مفاهيمية لمجالات التكنولوجيا وتطبيقاتها فيما يتعلق بالمخطوطات القديمة، وجدت أن التكنولوجيا وتطبيقاتها متصلة متعلقة بكل الأنواع وكل المجالات الاهتمام بالمخطوطات القديمة. ولكن يمكن الجزء الخاص بالفهرسة اللي هي كاتالوجينج، أو الخاص بإنشاء أنظمة لإدارة البيانات، الداتا بيزز والداتا نوليدج ريبوزيتوريز، مستودعات الرقمية للبيانات الرقمية، هي يمكن أكثر شيوعاً واستخداماً. لكن حقيقة الأمر الخطوط والزخرفة والحفظ والصيانة وغيرها من المجالات التكنولوجيا ستجدها ممثلة بشكل أو بآخر. مشكلة الدراسة، احنا أكاديميين في الأساس، إنه كنت في ديسمبر 24 أقنعت معهد المخطوطات العربية في القاهرة بأنه يمارس دوره كبيت خبرة في المخطوطات العربية ويجمع كل المهتمين بالمخطوطات عشان يعرفوا وضعية المخطوطات في سجل ذاكرة العالم، وخاصة المخطوطات العربية. فالحقيقة كانت المفاجأة إنه أعداد قليلة جدا، ومخطوطات عربية مشهورة جدا إنها
متواجدة في مكتباتنا العربية بكم رهيب، لكن سجلت من جانب دول أخرى. فالمهتم بالتاريخ وعلى رأسهم طبعا الأستاذ الدكتور أيمن فؤاد، يا سيد أنا سعيد جدا وأشعر بالفخر بالحديث معه، يبرر ذلك، لكن هذا لا يعني إن إحنا ما نكونش عندنا الغيرة على هذا التراث ونبادر. وعلى فكرة اللي أنا بقوله على التراث الوثائقي للأسف بينطبق على التراث غير المادي. أنا عندي سلايدز بس طبعا مش هعرضها هنا خالص، مش هضيع وقت حضراتكم، بتؤكد على إننا مقصرين في حق كل أنواع التراث، سواء يعني للأسف الشيء احنا كنا لسه في البريك، فكله يقول لك احنا سجلنا مباني وسجلنا مش عارف منطقة ايه وطريق ايه. قلت لهم هايل، كل ده بتلعب في منطقة 1972 الاتفاقية اللي لا زالت في 2025 بتسيطر على كل أذهاننا. cultural natural ده التراث، ثقافي طبيعي، والثقافي لو حضرتك دخلت في أنواعه هتلاقوا كله أثري، أثر archaeology. إنما مين ملم ب 1992 ذاكرة العالم التراث الوثائقي؟ مين ملم ب 2003 التراث غير المادي intangible أو اللايف هيريتج؟ الحقيقة حضراتكم أساتذة خط وزخرفة، ولكن في عادات وتقاليد، في موسيقى، في حرف يدوية وأشياء كثيرة جدا. وعلى فكرة احنا عندنا ريجنال ميتنج الشهر الجاي، هقول لهم ان هذا التقسيم الناس مش فاهماه. هذا الفصل في السجلات الدولية ده على مستوى اليونسكو الناس مش قادرة تفهمه وتستوعبه. يعني ايه اميز ما بين الخط والوثيقة المخطوط عليها او المكتوبة بهذا الخط؟ طب ايه رأيكم ان الديجيتال هيريتج هو اللي هيربط ما بين كل ده؟ والله بكل أريحية وسهولة، وبالذات للنشء والشباب. الجيل اللي طالع ده في التكنولوجيا أفضل مننا مليون مرة، وهيفضل يضحك علينا. انتوا لسه بتفرقوا ما بين المباني والكتب القديمة والخطوط اللي مكتوبة والزخرفة داخل الكتب. طب ما يبقى سجل واحد ديجيتال ويفرق ما بين الثلاث أصناف. أنا بقول ده اللي قادم، يعني هو لسه ما حصلش عموما. فيبدو أن المخطوطات هي منطقة تلاقي لكل أنواع وممارسات الإبداع الثقافي والأشكال المختلفة، ولكن المشكلة هو أن نسبة تواجد المخطوطات العربية تحديداً كانت لا تتعدى 3%، 3%. وطبعاً الحل أن احنا نهتم أكتر بهويتنا، وأن احنا نرجع لهذه السجلات ونشوف ايه اللي احنا سجلناه او ايه اللي سجل بالفعل وايه اللي ما سجلش. حجم التمثيل طبعا ارقام ضعيفه جدا، وخاصه فيما يتعلق باللغه العربيه. وسجل ذاكره العالم هي مجموعه من التساؤلات هنجيب عليها، وبالتالي مش عايز اضيع وقت لان انا قدامي، انا اول مره اشوف ان عندي هنا الكاونت داون بتاع الوقت، يعني شيء راقي جدا الحقيقه. المنهج او الميثودولوجي في هذا البحث هو منهج وصفي ديسكريبتيف لوصف وضعية المخطوطات في سجل ذاكرة العالم 1992، وكذلك ما يتعلق بالتراث الثقافي غير المادي في 2003، لأنه الحقيقة الخطوط وكل أشكال الزخرفة والمنمنمات والتذهيب كلها موجودة في السجل الثاني وليس في سجل التراث الوثائقي. فعملنا زي تحليل مضمون، وأتمنى أنه الباحثين في هذا المجال والمعنيين يبقى مهتمين بالأبعاد الجغرافية والأبعاد التاريخية واللغوية وغيرها من أبعاد تسجيل وتوثيق التراث، لأنه التكاملية هي أهم شيء فيما يتعلق بالتوثيق. هذه هي صورة قدمتها لليونسكو لبرنامج ذاكرة العالم، أنه منطقة وسط ما بين 1972 وهي معاهدة مهمة جدا، وما بين اتفاقية 2003 وهي معاهدة أيضا واتفاقية لا تقل أهمية عن السابقة الخاصة بالتراث العالمي ولا ذاكرة. لكن المشكلة في المصطلحات. يعني لو قلنا ذاكرة العالم استبعد منه الورد هيريتج، المباني الأثرية، معقولة؟ ما هو برضو ذاكرة عالم، لكن قال لك ذاكرة العالم دوكيومنتري، اتس تراث وثائقي. وشوفوا حضراتكم
إن كل نوع من أنواع التراث له رمز، له لوجو خاص بيه معبر، يعني قد إيه تمييز. وجينا على التراث الغير المادي وراح حاطين شكل من أشكال لوجو intangible heritage، وبيستخدم في الوثائق الرسمية لليونسكو. عايز أقول لحضراتكم إن ده تصنيف أنا اخترعته وكتبته طبعاً بالإنجليزي ووصلته لليونسكو، لأنه ما ينفعش إن أنا أسيب الشخص أو الهيئة في أي دولة هو يستكشف ده، هو يتعرف على ده. طبعاً في تفاصيل كثيرة جداً بس عشان الوقت مش هقولها، إن اللغة العربية غير ممثلة في السجلات الدولية، واللي هي مفروض بتحتضن كل أنواع التراث، سواء مادي غير منقول أو مادي وثائقي منقول أو غير مادي أو رقمي. بالمناسبة التراث الرقمي ما تعملوش سجل، بس أنا اقترحت وأخدوا بالتوصية دي إنه يتعمل له ID identification. إحنا كلنا نعرف ال URL وال URI وال DOI Digital Object Identifier، فاقترحت يبقى في يونسكو ديجيتال اوبجكت ايدنتيفاير، محدد رقمي معتمد من اليونسكو لاي ماده تراثيه تقليديه تم رقمنتها. وبالتالي اي صوره على الانترنت عمري ما هاخدها واعتمدها الا اذا كانت accredited by a UNESCO Digital Object Identifier. ده الطريق، ده اللي جاي. انا الحمد لله بفضل الله انا صاحب هذه الفكره وهذا الاقتراح، وداعم للتراث الرقمي، وبقول إن هو هيحتضن كل أنواع التراث قريباً. معاهد المخطوطات، ودي كانت مفاجأة بالنسبة لي، إنه كتير من الدول كانت حريصة على أن تنشئ معاهد، مؤسسات مهنية وأحياناً أكاديمية بتمنح درجات. معهد المخطوطات العربية، واقترحت على المعهد أكثر من مرة أن يعمل ملتقى أول لكل معهد المخطوطات. To be the leader in the region, you have to recommend, you have to invite all institutions in a conference. من أهم وأبرز النتائج إنه هناك الحقيقة تداخل رهيب ما بين أنواع التراث المادي المنقول أو المتداول، لأن حوالي 12 نوع تم تحديدهم. كان في غياب لفترة طويلة للأرشيفات أو أحيانا يطلق عليها المحفوظات في بعض الدول، لكن الحمد لله تم معالجة المشكلة ما بين المجلس الدولي للأرشيف International Council on Archives واليونسكو، وابتدوا يدرسوا فكرة ضم بعض الوثائق والأرشيفات الرسمية التي تمثل أهمية تاريخية وأهمية عالمية وأشياء، وابتدت تدخل ضمن السجل. مفهوم المخطوطات في السجل الدولي لذاكرة العالم كانت النتيجة أن هناك 138 مانuscripts بنسبة 28 من الإجمالي. أنا ما قلتش عربي، أنا قلت النوع فقط. مانuscripts يطلع باللغة بقى فارسية، يطلع باللغة التركية، هقول اللغتين اللي أنا يعني تواصلت معهم هنا، يطلع بلغة إنجليزية، يطلع بألماني، يطلع بلاتيني، يطلع بيوناني. هم 138 مخطوطة في كل السجل، ما يمثل 28%. عند البحث عن تمثيل المخطوطات ضمن الفئات الأخرى للتراث الثقافي في السجل الدولي لليونسكو غير المادي، تبين وجود بعض النماذج الحقيقة التي تم إدراجها وتم دراستها، لأنه بيعتمدوا على التسجيل في التراث الثقافي غير المادي اللي هو اتفاقية 2003، اللي هو التراث الشعبي، التراث الحي اللي يدخل فيه الكاليجرافي، الخط، ويدخل فيه الزخرفة والمنمنمات والتذهيب وغيرها، وطبعا الصناعات والحرف اليدوية. لقيت في نماذج كثيرة جدا، لكني لم أجدها في التراث الثقافي المادي المنقول اللي هو الخاص بالوثائق. فطبعا استغربت ووصلت الرسائل دي الحقيقة لليونسكو، ونقابلهم إن شاء الله الشهر الجاي ونوصل لهم أكتر لهذا المفهوم لمحاولة العلاج. يعني أكثر الدول مشاركة بالمانuscripts بالمخطوطات وليس العربية، مخطوطات كنوع من أنواع التراث الوثائقي هي تركيا، أوزبكستان، طاجيكستان، المغرب، ألمانيا، إندونيسيا، إيران، إيطاليا، بلغاريا، تنزانيا، الجزائر، سلوفاكيا وهولندا. المفهوم فيما يتعلق بكل نوع من أنواع التراث الوثائقي بيحتاج توضيح أكتر، لأنه زي ما حضراتكم شايفين هم كاتبين الخرائط النوت الموسيقية. طبعا أنا من عشاق النوت الموسيقية، مفيش حاجة اسمها نوتة موسيقية من غير موسيقى.
الموسيقى تدخل في التراث الثقافي غير المادي، النوتة تدخل في التراث الثقافي المادي الوثائقي. ازاي افصل؟ يا فندم انا النوتة دلوقتي عندي سوفت وير يسمعها لي بالانسترومنتس، بالادوات، فيقول لك لا الموسيقى تتحط في السجل الدولي للتراث الثقافي غير المادي اللي هو التراث الشعبي والحي اللي فيه الخط واللي فيه الزخرفة وفيه كل ده. طب والنوتة؟ لا دوكيومنتري تتحط فين؟ في السجل الثاني. كل دي اشياء انا عمال اجهزها علشان نعمل نقله بقى نوعيه مع اليونسكو تبقى قريبه من هذا الشباب، يبقى ديجيتال هيريتج، سواء كان بقى دوكيومنتري، نون دوكيومنتري، موفبل، اموفبل وغيره. موسيقى عشق، احنا حتى اللحظه لم نوثق التراث الموسيقي العربي بالمناسبه اللطيفه يعني، سواء كان مسجل في نوت موسيقية أو مسموع على وسائط مادية مختلفة، بداية من الاسطوانات الشمعية والاسطوانات النحاسية. والحقيقة دار الكتب المصرية، وأنا سعيد جدا بتواجد الأستاذ الدكتور أسامة طلعت رئيس مجلس إدارة الهيئة المصرية العامة الهيئة العامة لدار الكتب والوثائق المصرية، لأنه هو كنز العرب، هو كنز العرب، عنده كم من التراث، بالذات لما تيجي تقول تراث موسيقي أو تراث مخطوط، ابدأ برديات، ابدأ خرائط، ابدأ. وعلى فكرة تقريبا معظم أنواع المواد التراثية موثقة ومرقمنة. واحنا على فكرة دار الكتب كانت أول عضو في الورلد ديجيتال لايبرري، المكتبة الرقمية العالمية. مش عارف تفتكروا المشروعات دي ولا لا، واحدة من أهم مشروعات اليونسكو مع اللايبرري في كونجرس مع دار الكتب المصرية، وكان جوجل سبونسر هو الداعم ليها. تحديد مفاهيم، تواخي الدقة في استخدام بعض المصطلحات وغيرها، تبني مفهوم الديجيتال ايدنتيفاير، وانا بقوله هو بسجله وبوثقه، لانه احنا على عالم الانترنت في حاجات كاذبة وفي حاجات صادقة، في صور صادقة وفي صور، خصوصا مع الاي اي وتطبيقاته اصبحت التزوير والتغيير بقت حرفة. اليونسكو حافظ على نفسه في الديجيتال هيريتج بانه يعملوا ديجيتال ايدنتيفاير، محدد رقمي خاص بكل ماده تراثيه تم تحويلها للشكل الرقمي. او محتاجين كم رهيب من الدورات التدريبيه وورش العمل. انا خلال الشهرين اللي فاتوا لفيت الرياض وجده، ورحت لاول مره في حياتي العلا، منطقه العلا، بضيافه كريمه جدا من الهيئه الملكيه لمحافظه العلا. I've never heard about العلا، بس رحت العلا انبهرت. طرق، شواهد لعلامات الطرق، طب اهو شواهد دي مكتوبه بخطوط واحيانا فيها زخارف. الشواهد هتتحط فين؟ في الورد هيريتج، لانه تراث اثاري في اتفاقيه 1972. لكن الخطوط اللي مكتوب فيها والزخرفه سواء كانت هندسيه او طبيعيه او نباتيه متاخده منين؟ هيبقى في التراث الثقافي غير المادي الانتنجبل، اتفاقيه 2003. فعايز اقول لحضراتكم ان هذه التقسيمات اللي قدمها اليونسكو ان شاء الله، وطبعا بحيي وأبارك للدكتور خالد العناني، وهو المصري والعربي الأول الذي يترأس منظمة اليونسكو منذ عام 1945. هذا الرجل أنا متفائل به جدا، وأكيد الدكتورة يعني هبة بركات واحدة من أهم شخصيات وزارة الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات والتراث الرقمي، وأنا أظن يمكن الوحيدة اللي مقتنع باللي أنا بقوله يعني. لكن هنعمل إيه؟ قدرنا. بروفيسور. Yes, 2 minutes 56 seconds. بنفتح باب الأسئلة. I have it here. لا عشان نفتح باب الأسئلة في دقيقتين. حاضر خلاص أنا خلصت. اسمح لي. أنا خلصت. أنا مقتنع بكلامك بعد مثل يا فندم فوق راسي. عموما أنا مش هطيل على حضراتكم، كلها توصيات مهمة جدا موجهة لمؤسسات الدولة والأفراد. مهم التواصل الإلكتروني، كل من هو مسؤول عن مكتبات، متاحف، أرشيفات، أرجوك اهتم بالإيميل الرسمي، فورمال ايميل، سيبك من جيميل والياهو. والله لو خطبت اليونسكو هيروح سبام، محدش هيسأل فيك. وتوصيات خاصة بالمتاحف، ليا كتاب مهم جدا على فكرة عن التكامل ما بين مؤسسات الذاكرة اللي هي المكتبات والمتاحف والأرشيفات، 12 في أكتوبر 24، متاح باللغة العربية بالمجان، PDF فايل على موقع الاتحاد العربي للمكتبات والمعلومات. هذا الموقع موجود 24 ساعة 7 أيام. أبحث عن الدليل العربي لتكامل مؤسسات الذاكرة، المكتبات، المتاحف، الأرشيفات، لأن ستجد جايد لاينز إزاي نعرف
نكمل ونستفيد من بيئة التقارب الرقمي ديجيتال كونفرجنس عشان نعمل انتجريتد نوليدج، معرفة كاملة مش معرفة مجتزأة أو مبتورة. شكرا لحضراتكم واعتذر للإطالة. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا. تمام، شكرا لك دكتور، يعطيك العافية. سؤال، أي سؤال؟ نظرا لضيق الوقت دكتور سامحنا. سؤال؟ طيب ناخذ سؤال واحد من طرف الجمهور الكريم اذا تسمح لنا. طيب ناخذ الدكتور، استاذنكم بس انا راح اعطي اللاقط الصوتي. We still have 1 minute and 3 seconds. والله الوقت كله لك دكتور، حاضر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شريف مراد، مؤسسة الرق المنشور لفرص المخطوطات وأحد تلامذة البروفيسور شريف. بنشكره جزيلا على هذه الكلمة الموجزة الممتعة. السؤال لحضرتك بخصوص اهتمام اليونسكو بهذا التراث، كيفية توثيق اليونسكو لهذه المخطوطات؟ هل بيتم عن طريق قواعد بيانات؟ هل بيتم عن سجلات؟ لأن الأرقام اللي موجودة دي ضعيفة جدا بالمقارنة للفهارس المنشورة والمتداولة والمواقع العالمية. وشكرا. الحقيقة ده سؤال مهم جدا في وجود دكتورة هويدا كامل، مديرة إدارة العلاقات الثقافية والتبادل العالمي في دار الكتب والدولي في دار الكتب، ومرت معايا أنا شخصيا وغالبا مع الدكتور أسامة ومن هو بيننا وقبلنا. مسألة توثيق التراث الدوكيومنتري في سجل ذاكرة العالم مسألة ليست بالسهلة. أول مشكلة لغة إنجليزية، وطبعا حضرتك تعلم العاملين مستواهم إيه باللغة الإنجليزية. ثانيا مشكلة فهم الوثيقة نفسها اللي هي استمارة الترشيح. ثالثا وده أخطر، إنه مفيش حاجة اسمها واحد بيملى الاستمارة، هو بيبقى تيم وورك متعلق بمضمون ومحتوى الوثيقة أو التراث الوثائقي ده. الحاجة الرابعة ودي إنه يبقى عنده تواصل إلكتروني تفاعلي 24 ساعة، مش ما بيبصش على الإيميل، مش إيميل ياهو جيميل، لا يا فندم، إيميل فورمال. الحاجة بقى الأخرى هي أن يكون عنده سعة صدر، ما يقولوش أنت اترفضت لأنه 1 2 3 4 5 أنام بالسنة والاثنين والثلاثة، ويتغير رئيس مجلس الإدارة وتفضل المادة معلقة. اتعمل لها دوكيومنت، عمل لها استمارة ترشيح نومينيشن فورم. على فكرة أنا بدي ورش في النومينيشن فورم كويسة جدا جدا. بس هقول لحضرتك إيه، اللي بيحضر ما هماش عندهم مادة يسجلوها. وفكرت في تكاملية الأفراد، إيه اللي يمنع فريق نومينيشن يبقى موجود في الإمارات مثلا، وفريق مراجعة تاريخية وأهمية عالمية في الكويت مثلا، ومبادرة من ترشيحات تيجي من كل الدول العربية. لذلك أنا متفائل باللجنة الإقليمية الريجنال كوميتي دي اللي بيرأسها الأستاذ الدكتور أحمد عبد الله بوعنين، الأمين العام لدار الوثائق القطرية، وأنا بتشرف بأن أنا نائب لهذا الرئيس في منطقة شمال أفريقيا كلها. بس قلت له شوف، أنا خدام العلم والله في أي حاجة، فربنا يكرمنا نقدر نعمل التكاملية والشمول في الفكر، بحيث ان حضرتك تلاقي التمثيل اعلى من اللي موجود دلوقتي. شكرا لك دكتور شريف. تحت امر حضرتك. شكرا. اسمح لنا على القصور من صوبي انا. اهم شيء ابتسامتك دكتور شريف، ترى انت في واجهتي حاليا، انا كل ما اشوفك ابتسم بعد. الله يخليك ويديمك ذخر. شكرا لك البروفيسور شريف شاهين على هذه المحاضره الجميله والقيمه. ننتقل مباشره معكم الحضور الكريم الى المحاضره التاليه بعنوان نمط نادر ذو 5 مستويات وعلاقته بالصور الاربع للاتجاهات. تقدم هذه المحاضرة الدكتورة سراب إكزلار سولماز، حاصلة على درجة الدكتوراه بمرتبة الشرف العليا من جامعة يدي تبه، وتعمل حالياً في جامعة الفاتح سلطان محمد، متخصصة في ترميم العمارة التاريخية والفنون الإسلامية. ستأخذنا في رحلة تأملية
نغوص فيها في عمق الأشكال والمعاني، حيث يتكشف النمط عن طبقات من الحكمة الجمالية والمعمارية في رؤية توازن بين الاتجاهات الأربعة والمستويات الخمسة. فلتتفضل مشكورة. Assalamu alaikum. Honored guests, it is a privilege to take part in this symposium. I would like to thank the organizers for this opportunity. In my presentation, I will focus on an approximate square five-fold pattern. First, I will explain why this approximate square shape is important. I will do this by looking into the nature of five-fold patterns. In the analysis of a five-fold patterns, the general approach is to inscribe a pentagon within a circle. The construction of the pentagon is shown with several methods in Abu al-Wafa al-Buzjani's book. Its source derives from Euclid's Elements. Contemporary artists often prefer the pentagon construction described in Buzjani's book as it is practical. Designers construct a decagon by first marking 5 points and then bisecting the line between them. The analysis usually starts with the decagon, but this approach has certain disadvantages, which I will explain later. The golden ratio hidden within the pentagram makes these designs more attractive from an aesthetic point of view. In historical examples, designers often drew the patterns directly on the surface. Constructing the design inside a decagon causes problem because it does not fit well with the area where the pattern will be placed. The parts outside the rectangle become unnecessary and leave empty space. For this reason, it is better to draw the pattern directly inside a rectangle. Dividing one corner into 5 equal parts also makes the term five-fold meaningful because it comes from folding one corner into 5 sections. The corner angles define the rectangular boundary of the pattern, but our pattern is an exception. A and B show the rectangular area where five-fold patterns are usually applied. This area can be built inside the decagon. Another way is to divide one corner into 5 equal parts, as in C and D, and then reach these rectangles. In this case, A corresponds to C, and B corresponds to D. The importance of these rectangles is that when their diagonals are drawn, rhombus shapes appear. In A and C, the corner angles give rhombuses with 72 and 108 degrees, and B and D, the rhombuses have 36 and 144 degrees. I included the construction of the simplest structure in five-fold patterns only for demonstration. Here, you can see the polygonal structure of the pattern. Here, you can also see that the polygonal structure can be built with compass and ruler construction. In fact, the polygonal structure already exists within the construction, and I have proven this many ways in my previous publications. You can see the designs related to the previous structure inside the rhombus. The pulpit of the Süleymaniye Mosque shows this pattern with glide symmetry. A version with rotational symmetry can be seen on the minbar of the Şehzade Mosque. Now, I will give an example from the Topkapı scroll. I am sure you all know it. I worked on it for 10 years, and it was published in 2 volumes.
I'm so lucky to see the scroll in the Topkapı Library. Efendim? Daha görünmüyor. The pattern in the scroll and the other alternative designs I present. Two fine examples from the Green Mosque in Bursa. The position of the pattern within rotational symmetry. This is today's pattern, but we can see the same approach in 4- and 6-fold patterns as well. However, this is not our main topic. I only wanted to share my observation to point out the importance of looking at the pattern in a holistic way. This time, you see rhombuses with corner angles of 36 and 144 degrees. Both expand to infinity in a perfect way. Examples of applications of rotational symmetry. Quran binding from Anatolian Seljuk era. You can see the arrangements made with thin and fat thromboses, and in fact, their combinations also appear. This design is also related to the dual-level 5-fold patterns in the Topkapı scroll. The 10-pointed stars have our previous design. For example, this is one of them. In all other dual-level designs in the Topkapı scroll, the inner parts of the 10-pointed stars that fill the first level have the design we mentioned. The unit cell of the design in this form. When we focus on the center of the 10-pointed star, what I mean can be understood more clearly. In the application at the Darby Imam tomb, the inside of the 10-pointed star is the same. Another example from Mescid Ali Kuli Ağa. In this complex dual-level pattern, the interior of the 10-pointed stars are again the same. After giving information about 5-fold pattern and dual-level patterns, we move on to a unique design in the scroll. This design is different from the others because of both its unit boundaries and a feature in its structure. 5-fold patterns cannot be built inside a perfect square. So, how do we set the boundaries of the approximate square where the design will be made? At the start of my presentation, I said that with ruler and compass, we must first define the unit boundaries. In this method I was able to produce an approximate square and also divide the corner angles into 5 equal parts. Here, I produced the dual-level pattern with compass and ruler construction. We obtained the unit cell by taking the mirror symmetry of the quarter parts produced. X1, the pattern of the first level, X2, the polygonal structure of the first level, Y1, the pattern of the second level, Y2, the polygonal structure of the second level. I called this connection in the pattern a piece cluster. It is possible to create designs using these piece clusters. You can see some designs made with the piece clusters.
Let's divide the quarter part of the pattern we produced into smaller quarters. In this way, we can see interesting repetitions. Now, let's look at the pattern from another perspective. You can see repeating hexagons in the design. Notice that their interior are different. When we overlap these hexagons, I would like to draw your attention to the butterfly forms that appear. The butterfly arrangement in the patterns is on the horizontal and vertical axis. Even the boundaries of these butterfly forms alone actually create a meaningful pattern. Therefore, instead of defining this as a dual-level pattern, we can describe it as a three-level pattern. It will be appropriate to remind here that this butterfly forms also appears in four-fold and six-fold pattern. Their relation with oscillating squares is twofold. Here, the focus is on the diagonals of the squares. Here, the focus is on the midpoints of the square side. In this case, the resulting butterfly forms lead us to other oscillating squares. This is a table from my latest book, where I show oscillating squares, butterfly forms, and related structure together. I will conclude my work here because the journey is not over. It seems it will go on forever. Thank you. Thank you so much, Dr. Sarab. If you have any question, please send to me by email. يعني مو بالحين. I don't want to take your time. We would like at least to take two questions from the audience, if you don't mind, Dr. Sarab. Is it okay with you to take two questions? Okay. I am a little bit stressed because my English is not mother language. Mr. Selçuk, would you help me from Turkey? So you can ask your questions in English, I will translate to Turkish. Then I'll do the both English and Turkish. Sual. Hi, Dr. Thank you for a lovely presentation. I wanted to ask if the overlapping hexagons in your five-fold pattern, they show up in four-fold and six-fold patterns as well, is that right? Let's go slow. I'm not the expert on this. Can you repeat again so that I don't make a mistake? I wanted to ask if the overlapping hexagons, the barrel shapes, Düşen altıgen biçimler. Do they repeat themselves in four-fold and six-fold patterns as well, in the same way? Altılı biçimlerde kendilerini tekrar ediyorlar mı aynı şekilde diye soruyor. They have different angles and different systems. Not same. Aynı değil. They're not the same, she says. Construction different. The way you construct them is different. Are they built on the same foundation? Aynı yapı üzerine mi kurulular? Hayır, kesinlikle hayır. No, absolutely not. 4 katlı ve 6 katlı dememizin sebebi 5 katlıdan farklı olması. The reason why we call them four-fold and six-fold is that they're different to the five-fold structures. Bunu bir kağıdın köşesini katlamak gibi düşünün. 90 derece köşeyi 4'e katlamak, 6'ya katlamak ve 5'e katlamak çok farklı açılarla mümkün ve bunların inşası da
kesinlikle farklı cetvel pergel konstrüksiyonlarını içerir. Think of it like you're folding a paper into 4 folds. So folding it into 5 and 6 has different complicated construction structures. Okay, thank you so much. You're welcome. I'd like to thank you for the lovely presentation as well, and I wanted to ask you a question about the correlation of the complication of the fivefold patterns regarding the sanctity or the importance of the document or object that the pattern is on. Repeat again, can you go slow? Because Sure. I have to think, I'm not the translator. Okay, I'd like to ask you about whether the complication of the fivefold patterns is in any way correlated to how important the text, the book, or the object is that it's on. Which book you're talking about? Any object that the pattern is to be found on. Beşe katlamanın herhangi bir objeyle ilgisi var mı gibi bir şey anlıyorum ama çok emin değilim. Evet. İsterseniz arada sorsun. Better if you ask in the intermittent. It will be better because I'm having a hard time in explaining. All right, Okay? will do. Please find her. Okay. I'll be around to translate. Okay, thank you. Teşekkürler. Thank you so much, Dr. Saab. Even though it's not your mother language, but you spoke very well. You explained clearly for the audience. تشكر ederim دكتورة سراب. نتكلم بلغتها الأم. طيب حاليا بعد انتهاء من محاضرة دكتورة سراب، شكرا جزيلا لك دكتورة على الطرح الموفق. نتوجه لتناول طعام الغداء في الطابق الأول. نعم شكرا دكتورة إسراء. في الطابق الأول أتمنى الحضور على الوقت عشان ما يداهمنا الوقت ويسعفنا ناخذ أكبر قدر من الأسئلة ويكون حتى المحاضرين في راحة تامة أثناء الشرح. فمن بعد إذنكم تفضلوا لتناول وجبة الغداء، لكن الوجود والتواجد في الوقت المحدد في ساعة تماما عندكم، وهني وعافية مقدما.
Hey. Okay, test. Ba.
مساكم الله بالخير جميعا. شو المعنوية يا شباب؟ عالية. احنا عندنا الشباب في الخدمة الوطنية في الإمارات معروفين، يعني إذا نبغى نحمسهم نقول لهم شو المعنوية يقولون عالية. شو رأيكم نسمعها منكم؟ جاهزين وياي؟ ندخل الخدمة العسكرية ويا بعض؟ شو المعنوية؟ وين عالية يا شباب؟ وين عالية؟ شكله تغديتوا عدل أكيد؟ شبعتوا ولا نص بطن؟ بسرعة بسرعة؟ زين بتشلونها وياي أكيد، يعني لو قلت المعنوية عالية ثاني مرة بسمع صوت عالي؟ إيه شو المعنوية؟ ما أدري، يعني مش مقتنع. يعني أنتم مقتنعين شباب؟ أنا قالوا لي المحاضرين كلهم شباب، يعني أعمارهم ما تتجاوز 30 سنة، صح بروفيسور؟ نحن أكثر من 30 ما نصعد. أنا اخترت عمري عشان ما أصعد فوق بعد، حطيت هذا الليفل. أصغر بعد؟ أظرف 2؟ العمر كله يا رب، بالصحة والعافية والابتسامة الدائمة إن شاء الله يا رب. نستكمل معاكم؟ شو الرأي؟ أتوقع الأمور طيبة صح؟ نبدأ؟ نشوف. Shall we start? Great. Good. جميل. شو رأيكم نبدأها بقصة؟ في حديث شريف عن النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله جميل يحب الجمال. حديث صحيح معروف. الجدير بالذكر الإمام الحسن البصري، معروف أحد أئمة المسلمين ومن علماء التابعين في العصر الإسلامي، يقول لك كان إذا بدأ يكتب المعلومات ويدون ويألف يكتب بخط جميل جدا. يعني رجل بهذه القامة هل راح يلتفت إلى جمالية الخط؟ لهالدرجة الموضوع وايد مهم بالنسبة له. فسأل: يا أبا سعيد، أتكتب بخط أنيق وجميل في شيء لم تسأل عنه يوم القيامة؟ ما له داعي. رد عليه الإمام الحسن قال له: إن الله جميل يحب الجمال، وإن إتقان الخط من حسن العبادة. فأنا أستغرب تبون الصراحة في هذا الجيل تحديداً، لما يجيني شاب صغير بالعمر وأشوف خطه يعني السلام عليكم ولا ينفهم منه شيء، ولو يفتخر يقول أنا أكتب بخط ما حد يفهمه غيري أنا. ما يصير، خطك لغيرك. اليوم الحين ما شاء الله أنتم جميلين، خلق وخلق، جايين متهندمين، لابسين أحسن اللبس، حاطين أجمل العطور، لأن هذا الشيء احنا عارفين راح يعكس كمظهر أمام الناس. ترى حتى الخط مش بس لك أنت، لما تكتب وتدون وتعرضها على غيرك هي نفس المسألة. تبغى تشوف أحسن أو تبغى تراوي الناس أحسن ما عندك. فهذه هي محاضرتنا الحين القادمة بإذن الله، راح تكون بعنوان فلسفة الخط العربي وجمالياته. يقدم هذه المحاضرة البروفيسور خالد عزب، رئيس قطاع المشاريع الخاصة والخدمات المركزية في مكتبة الإسكندرية، ورئيس اللجنة المصرية للمتاحف، وأحد أبرز الباحثين في فقه العمران وفلسفة العمارة الإسلامية. سيأخذنا في رحلة فكرية نعاين فيها كيف يتحول الخط العربي من نص مكتوب إلى عمل فني نابض بالمعنى، حيث تلتقي الفلسفة بالجمال وتلتحم الروح بالحرف في إطار حضاري يتجاوز الزمان. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. بعد البدء أود أن آخذكم في رحلة مع الزمن. هذه الرحلة تقتضي إعادة النظر في تاريخ الخط العربي، وأول بداية إعادة النظر هي فكرة التدوين، لأنه بدون كتاب لا يوجد تدوين، ولذا فرض على المسلمين في المدينة المنورة أن يبدأوا في تدوين القرآن الكريم
كتابة كمصحف جامع للكتاب المقدس الذي نزل على الرسول بعد وفاته، فجمع القرآن في أوله في عهد أبي بكر الصديق، ثم جمع الكتاب واتفق عليه في عهد عثمان بن عفان، وكان الخيار الأمثل أمام هؤلاء في ذلك العصر هو أن يكتب الكتاب بحروف مقروءة يتفق عليها الجميع. ولما كان في شبه الجزيرة العربية نوعين من الخط، والخط الجاف والخط اللين، فأصبح الاختيار للخط الجاف. ولما الخط الجاف؟ لأن حروفه في تلك اللحظة كانت مقروءة بالنسبة للجميع. ولما ليس اللين؟ لأنه خط التجارة والمعاملات اليومية السهلة، سريع الكتابة، سريع التداول، لا يتطلب مشقة في كتابته، وبالتالي هناك اختلافات شديدة جدا في هذا الخط اللين عند الكتابة، فقد يستطيع شخص ما أن يقرأه وقد يستطيع شخص آخر ألا يقرأه، فبالتالي كان الاتفاق على اختيار الخط الجاف، والذي صار فيما بعد يعرف بالخط الكوفي. ولما بالكوفي؟ ودي تساؤلات كثيرة. البعض ظن أنه نسب إلى الكوفة لأنه نشأ في الكوفة، وهذه حقيقة تاريخية صارت الآن غير ثابتة، لأن الأصل في هذا الخط هو المسند اليمني، فأخذ من هذا الخط المسند وطور في منطقة الحجاز إلى أن وصل إلى الكوفة. وبالرغم من استخدام هذا الخط لكتابة المصحف وانتشاره في العالم الإسلامي، إلا أن هذا الخط الجاف بمرور الوقت لم يعد يلبي متطلبات نسخ المصحف الشريف بكميات كبيرة لكي يقرأه المسلمين في كل أرجاء المعمورة، فبدأوا بتليين الخط الجاف بإدخال استدارات عليه، فأصبح هناك خط المصاحف، واختلف اختلافا مطلق عن الكوفي الهندسي الذي نعرفه اليوم، ونستطيع أن نلمس ذلك في الرقوق التي كتبت عليها المصاحف بالخط الكوفي بصورة عامة. ثم بدأ يتلمس هذا الأمر أن أصبح لدينا تغيير دراماتيكي في تاريخ الخط العربي. هذا التغيير أتى من نقطة أساسية، وهي فكرة أنه أصبح هناك دولة للمسلمين ممتدة من الصين إلى المغرب، وبالتالي حركة التجارة من الصين إلى المغرب تقتضي أن نكتب كتابة سريعة بحروف واضحة لكي يجري المعاملات بين التجار وفق قواعد مكتوبة بصورة واضحة، لا تتطلب ذلك الوقت الطويل لكتابة المصحف بالخط الكوفي الجاف. بالتالي بدأ هؤلاء يفكرون في الخط اللين كمحاولة لتطويعه وإعطاء شيئا ما من القراءة التي يتفق عليها. هذه نقطة. النقطة الأخرى، التحول الآخر الهام في تلك العصور هو أنه لم يعد هناك قرآن كريم فقط، بل صار لدينا علوم ترتبط به أو بالإسلام كالحديث النبوي الشريف والتفاسير وعلوم اللغة التي بدأت تبدأ وتنضج في الكوفة والبصرة. فلما كان التأليف في الكوفة في تلك اللحظة هو الأكثر كثافة في العالم الإسلامي، فنسب الخط الجاف إلى الكوفة لهذا السبب. وإذا حصرنا ما ألف في تلك الفترة من مخطوطات أو كتب معنى أدق، سنجد أن الغالبية كانت لمدرسة الكوفة وليس مدينة أخرى، بالرغم من أن البصرة في تلك الفترة كانت تنافس الكوفة بشراسة، ولكن البصرة اهتمت بالشعر واللغة أكثر من اهتمامها بالتدوين عكس مدرسة الكوفة. ثم نرى قفزة أخرى وهي المواد التي يكتب عليها، فكان البرد والرق من الغلاء بحيث يعوق انتشار الكتاب، فكان انتشار الورق وصناعته أحد أسباب عادة النظر في الخط اللين مرة أخرى. وبدأ هذا في العصر العباسي، لكن الخط اللين هذا استخدم في دواوين الدولة الأموية. ثم حدث قفزة أخرى في العصر الأموي، أن خالد ابن أبي الهياج وهو خطاط أموي مشهور
كتب القرآن الكريم على جدران المسجد النبوي في المدينة المنورة أثناء تجديد عمرو بن العاص للمسجد، فسن سنة جديدة أن أصبح الخط العربي يكتب على جدران المساجد وعلى جدران الأبنية، فصار له متطلبات جمالية في تلك الفترة، لأن العين حينما ترى الخط في المنشآت الدينية لابد أن يكون له انعكاس جمالي على الناس، فبدأ الناس يفكروا في جماليات الخط العربي. فلما بدأ يفكروا في جماليات الخط العربي ظهر تطور مهم في الكوفة والبصرة، هو نمو علوم اللغة العربية، فبدأ يظهر النحو مكتوبا والبيان كما قال الجاحظ في البيان والتبيين والبلاغة وغيرها من علوم اللغة العربية، فتطلب هذا أيضا معالجة جديدة للخط العربي. كانت أولى المعالجات هي إيجاد مرادف لبعض الأشياء في اللغة العربية التي تتطلب نطقا سليما. هذا النطق السليم مرتبط بطبيعة الحرف ومكانه من الإعراب والتنوين وغيرها من الحركات التي لا تكتب، فكان ابتكار التنقيط ثم حركات الإعراب سببا آخرا في قفزة نوعية في متطلبات الخط العربي. ثم جاء ابن مقلة ليضع الخط المنسوب ليصبح لكل خط نسبة معينة أمام باقي الحروف، واختار خط الألف من الخط الجاف لأنه أصبح عليه اتفاق، ونسب إليه كل حروف الخط اللين، وادخل ذلك عبر الدائرة. ولما أدخل الدائرة كان بسبب تفوق الرياضيات في العصر العباسي، ودون أن ندرك أن الرياضيات والنحو كلاهما لعب دورا كبيرا في تحول الخط اللين من خط ليس له قاعدة إلى خط له قواعد متكررة. ويتناسب مع ذلك تطور الموسيقى في العصر العباسي، لأن الموسيقى انعكست على أداء الحروف العربية وعلى أداء البلاغة العربية في الجناس والطباق. وهذا يتطلب في بعض الأحيان أن ندرك أن الحرف حينما يرتبط بحرف آخر فله جرس موسيقي، وأن هناك صوتيات تتطلب من الشخص الذي ينظر إلى الخط العربي أن يعرف المسافة التي ينطق فيها الحرف من الداخل إلى الخارج، من داخل فم الإنسان إلى خارجه، وهذه المسافة هي مد لهذا الحرف أو تقصير هذا الحرف. عملية المد والتقصير تطلبت أن يكون هناك المشق. البعض ظن أن المشق نشأ في الخط العربي نتيجة للحاجة إلى توصيل الكلمات ببعضها البعض أو ملء فراغات داخل الأسطر، لكن في حقيقة الأمر المشق هو تعبير عن الصوتيات التي يتطلبها أي حرف عربي في مده أو قصره. من أين أتوا بهذا؟ أتوه من التجويد في القرآن الكريم. فالقرآن الكريم يتطلب في بعض الأحيان مد الحروف أو تقصيرها، أو أن تكون ذات نفس عميق أو نفس قصير. فكيف يعرف القارئ للقرآن الكريم ذلك عبر الكتابة المصحف الشريف؟ من عمليات المشق. فالمشق لم يكن مد الحروف هذا يجيء عشوائيا، بل جاء مقصودا في حد ذاته، ثم تحول المشق إلى واحد من جماليات الخط العربي. وإذا كنا نفتقد هذه الأمور اليوم لأن الجرس الموسيقي للغة العربية في عصرنا غاب عنا، فإذا إحنا نحتفظ بهذه اللغة القديمة بجناسها وطباقها وغيره سنجد أن جرس اللغة العربية هو موسيقى في حد ذاته. ولذا كان القدماء يستمتعون بسماع اللغة العربية نثرا كما كانوا يستمتعون بها شعرا. ولما كان الشعر له جرس موسيقي أيضا فرأوا أن يخصصوا أقلاما مخصوصة للشعر تختلف عن أقلام النسخ الأخرى. ثم جاء النسخ حينما ضبطت حروفه ووزنت على النقط المنسوبة طبقا لابن مقلة لنجد قفزات نوعية متتالية أدت إلى اشتقاق عشرات الأنواع من الخط النسخ، وانتشرت هذه الأنواع في كافة أنحاء العالم الإسلامي. فنجد الثلث بأنواعه المختلفة
ثم نجد الإيرانيين يبدعون لنا الخفة والرقة في خط التعليق حينما يمزجونه بالخط النسخ، فنجد خط النص تعليق وهو من أرق الخطوط العربية. وحينما تتقدم الحضارة الإسلامية خطوات أخرى نجد أن هناك رغبة في الاختزال واختزال الحروف لكي يكون الكتابة السريعة وجميلة في نفس الوقت تطلبت تيسير الكتابة، فأصبحنا نرى مؤلفات كثيفة في الخط العربي تشرح لنا كيف يمكن ضبط هذه الحروف بطريقة تجعل عملية الكتابة والنسخ سهلة على الجميع. فأسواق الوراقين كان فيها أنواع من الخطوط، بعضها للعامة، فبالتالي لا يشترط في الخط قاعدة ما بقدر ما يشترط فيه تسهيل القراءة على المتلقي، وهذه إذن ليس لها قاعدة. فلدينا مخطوطات كتبت ليس لها قواعد، هي مكتوبة بالخط اللين ويشترط فيها أن تقرأ، فالقراءة هنا أساسية. لكن في بعض الأحيان يكتب بعض المؤلفين مخطوطة كتابة مؤلفاتهم بيديهم فيصبح هناك إجادة في الخط، وهذه الإجادة والرغبة في السرعة أدت إلى ابتكار خط الرقعة الذي يختزل الكثير من الحروف ويجعلها متصلة بسهولة ويجري تداولها بصورة سريعة. لكن مع الرقعة في العصر العثماني نرى ما نسميه نحن المصريين نبش الفراخ، كتابة والسلام، احنا بنكتب عشان الناس تدون ما لديها. فالتدوين في سجلات المحكمة الشرعية ليس له قاعدة، هو يكتب حسب ما يراه الكاتب وراء القاضي، ليس لديه وقت لإجادة الخط. وبالرغم من كل هذا نجد أن بعض الناس في الحضارة الإسلامية دونوا العديد من الملاحظات حول كيفية إتقان الخطوط والوصول بها إلى الجمال. فنجد كمال الدين الفارسي يقول على سبيل المثال: لأن حسن الخط إنما هو من تقويم أشكال الحروف وتأليف بعضها لبعض، فإن لم يكن الترتيب منتظما متناسبا لا يوجد حسن خط، وإن كانت أشكال حروفها صحيحة مفهومة، وقد يستحسن الخط إذا كان تأليفه منتظما وإن لم تكن حروفه في غاية التقوية، وإن كانت كلها مستحسنة من أجل ألوانها فللمتصل زيادة حسن بفعلها الاتصال، والعدد يفعله والشفيف يفعله والكثافة تفعله، لأن الأضواء والأشكال والتخطيط وجميع المعاني المستحسنة التي تظهر في صور المبصرات ليس يدركها البصر إلا من أجل الكثافة. وبيقول على حسن الخط وجماله إن غاية حسن الخط أن تكون أشكال حروفه مستحسنة وتأليف بعضها ببعض مستحسنا، وكذلك النقوش والألوان المشرقة الرائعة إذا انتظمت على ترتيب متشاكل كانت أحسن، وكذلك صور الأشخاص من الإنسان وغيره، وقد يظهر فيها الحسن من اجتماع المعاني الجزئية فيها، وأكثر الحسن من اجتماع المعاني الجزئية، وأكثر الحسن أيضا إدراكه بحاسة البصر، إنما يتقوم من اقتران هذه المعاني على نسبة ونظام ومشاكلة. هنا هو يتعرض لفكرة النقد الفني أيضا للخط العربي وكيفية فهم العلاقة ما بين الخط واللفظ. فنجد ابن الصائغ ابن الصائغ يقول: الأصل في ذلك أن الخط واللفظ يتقاسمان فضيلة البيان ويشتركان فيه، من حيث أن الخط ضال على الألفاظ والألفاظ دالة على الإفهام، والاشتراك الخط واللفظ في هذه الفضيلة وقع التناسب بينهما. وهذه نقطة مهمة جدا متعلقة بأن أي كلمة تكتب فهي ليست كلمة وحسب، بل كلمة حينما تكتب يعبر عن مقصود الدال عليها بوضوح. فإذا كان هناك مد حين النطق بالكلمة فلا بد من مشق، أي مسافة ما بين الحرف والحرف حتى يدرك القارئ صحيح نطقها. ونقطة المشق هذه وتعبيرها عن القيم الصوتية للحروف هي نقطة جمالية غابت عن كل من يدرسون الخط العربي، ولذا لا انفصام ما بين دراسة الخط العربي وتطور اللغة العربية
وكذلك كيفية نطق هذه الحروف لكي تدل على اللفظ في معناه الحقيقي. وما جرى حينما درس الغربيين الخط العربي أنهم درسوا الشكل دون اللفظ والمعنى، ففصلوا بين هذا وذاك، فترتب على ذلك أننا فقدنا الجرس الموسيقي للغة العربية وتأثيره على جماليات الكتابة للخط العربي. هذا من ناحية. من ناحية أخرى أن تطور الرياضيات في الحضارة الإسلامية انعكست على تطور أشكال الخط في الحضارة الإسلامية. فالبعض يعتقد أن الخوارزمي حينما أنشأ الجبر باختزاله الأعداد إلى حروف إنما كان اختزالا رياضيا بحتا، في حين أن الخوارزمي حينما جرد الحروف كانت ثورة على الخط العربي، قلبت وبدأت تعطينا أشكال جديدة في الخط العربي من بعده. وقراءة كتابه قراءة دقيقة قد تعيد النظر مرة أخرى في كيفية تكوين بعض أنواع الخط العربي، وخصوصاً بإدخال الأشكال الدائرية والخروج خارج المربع أو الخط المستقيم أو وضع الحروف داخل مستطيل إلى آفاق أرحب بما فيها الخطوط المتقابلة. فهذا خلق أنواعاً جديدة من الخط العربي آدت إلى ابتكارات لا حصر لها في أنواع هذه الخطوط. وفي الأخير فإن النسبة والتناسب لم تقف عند ابن مقلة، بل استمرت في إضافات متلاحقة مرتبطة ارتباطاً عميقاً بفكرة تنفيذ الخط على مواد مختلفة، من الحجر إلى القاشاني إلى المنتجات التي تصنع من النحاس إلى المنتجات التي تصنع من الجص. فأصبح هناك متطلبات للتنفيذ مختلفة، ولذا تنفيذ الخط العربي على الورق يختلف اختلافاً بيناً عند حفره على الحجر. وهذا نجده في الآيات القرآنية والمصاحف المكتوبة بخط الثلث في العصر المملوكي، واختلافها في ذات الوقت مع مثيله المنفذ على العمارات والمنشآت المملوكية على الحجر. فهذا الاختلاف هو اختلاف في طبيعة المادة، واختلاف في استيعاب الفنان أن طبيعة الحفر على المادة غير طبيعة الكتابة على الورق. وهذا يقتضي إعادة بناء المدرسة المملوكية في الخط العربي، لأنها أكثر المدارس التي استخدمت الرياضيات في الخط العربي. وأشكركم. شكرا لك بروفيسور على هذه الكلمة الطيبة والمحاضرة الطيبة. نفتح باب الحوار والأسئلة. طيب تفضل. عندي مسألة، هل لدينا نسل تاريخية يتحدث علاقة بين موسيقى الحروف إيقاعات والمادات، مشخصا مادات في الحروف؟ شوف، أصل هذه المسألة هو علم تجويد القرآن الكريم، لأن في التجويد هناك مد لبعض الكلمات طبقاً لموقع الكلمة داخل الآية. هذا المد إذا ذهبت لتعلم التجويد ستجد أن هناك مد بدرجات مختلفة. فهناك مد قصير، أنا هبسطها لك، ومد متوسط ومد طويل. إذا ربطت هذا بكتابة المصحف الشريف ستجد أن المد الطويل المشق أطول، فأقصر فمتوسط. المشق في القرآن الكريم بهذا المعنى يحتاج إلى إعادة دراسة خطوط المصاحف وربطها بالمد في القرآن الكريم. والمد هو الجرس الموسيقي للقرآن الكريم في ذات الوقت. ولذا من درس الخط كان من شروط الخطاطين قديما ألا يكتب المصحف الشريف إلا من يحفظ القرآن الكريم. غير حافظ للقرآن لا يجوز له أن يكتبه. جميل، شكرا لك بروفيسور خالد. ناخذ مداخلة أخرى، تفضل. شكرا دكتور خالد على المحاضرة القيمة. بس كان في اقتراح دلالة استخدام مصطلح ومسمى الفلسفة.
أما كان من الأقدر أن يكون الاصطلاح مرتبطا بالحضارة العربية الإسلامية؟ وأقصد بذلك يعني مثلا في مصطلح بيستخدم بصفة كبيرة جدا في الحضارة العربية الإسلامية، وهو التأصيل للمقاصد الشريعة. فالخطاط والناسخ وصانع المصحف الشريف ما كان له فلسفة بمفهوم الفلسفة المعتاد في الثقافة المعاصرة، وإنما كان له مقصد شرعي في بناء هذا الشيء. فزي ما بيقولوا كده، لو أنا هعمل مقارنة بين مصطلح فلسفة الخط العربي والمقاصد الشرعية في استخدام الخط العربي، إيه رأي حضرتك في المصطلحين؟ أولاً مقاصد الشريعة جاءت متأخرة على يد الشاطبي، بينما تطور الخط العربي كان متواكب مع الزمن، مع تطور الحضارة نفسها. بس أقدر أقول لك على حاجة، الأصل في كل هذا هو علم العمران الذي نشأ في القرن الأول والثاني الهجري. وعلم العمران في حضارة الإسلام هو علم الحياة الدنيا، والغاية بتاعته سعادة الإنسان على الأرض. ولكي أنفذ علم العمران لابد من الإتقان، إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. ولذا في هذه الحضارة أصبح الإتقان والجودة أساسيان في بناء هذه الحضارة، فأصبح لكل شيء فيها مقياس ومعيار. لا يوجد شيء في حضارة المسلمين دون مقاييس أو معايير محددة، وده كان أحد أسباب تقدم الرياضيات. ثم أحد أسباب ابتكار الشافعي علم أصول الفقه وعلم القواعد التي تحكم المعاملات في الحياة الدنيا وليس في الآخرة. فبالتالي لما أوجد الشافعي القانون وهو القواعد، أصبح لدينا لكل شيء قاعدة، فأصبح لابد للخط العربي أن تصبح له قواعد حاكمة له. وأصبح من متطلبات نمو انفجار المعرفة في العصر العباسي أن تدون هذه المعرفة، ودون تدوينها والاستمرار على الخط الكوفي يصبح هناك عجزاً في التدوين. هذا العجز في التدوين هو ما دفع قطب المحرر في العصر الأموي وقطب الأحول في العصر العباسي وغيرهم إلى بداية ضبط الخط العربي. لم يكن ابن مقلة إلا نهاية مشوار طويل من محاولات ضبط حروف الخط العربي لكي تقرأ من كافة الناس. القراءة هي الهدف الأسمى من إيجادة الخط، القراءة ونقل المعرفة، لأن المعارف تضخمت. فإذا فضلنا إحنا على الخط الكوفي لن ندون بالسرعة المطلوبة. التدوين بالسرعة المطلوبة مع الإجادة والإتقان هو الذي دفع إلى ما وصلنا إليه في الخط العربي. جميل، شكرا لك بروفيسور. لو سمحت ممكن مداخلة صغيرة بعد إذنك؟ السلام عليكم. بس لضيق الوقت سامحني والله أستاذ الكريم، ممكن على هامش إن شاء الله المحاضرات ممكن تسأل السؤال للبروفيسور خالد. شكرا. سامحونا، ما عليه، من بعد إذنكم. أنا أعتذر بالنيابة عن الجميع صراحة لضيق الوقت. يمكن برنامج المؤتمر ما شاء الله حافل بالمحاضرات وأصحاب الخبرة اللي موجودين معانا، فنحن مش حابين نقصر في موضوع طرح المعلومات وأوراق العمل تجاه أي من المحاضرين الكرام، فنتمنى يكون بس في استيعاب في هذا الجانب. المحاضرة التالية الحضور الكريم بعنوان التعبير البصري في مجموعة تيمبكتو. تقدم هذه المحاضرة الدكتورة خولة طراد، باحثة ما بعد الدكتوراه في مركز دراسة ثقافات المخطوطات بجامعة هامبورغ ضمن مشروع مختبر العجمي المتخصص في دراسة اللغات الإفريقية المكتوبة بالحرف العربي. ستأخذنا في رحلة بصرية وفكرية نتأمل فيها كيف تحولت النصوص في تيمبكتو إلى لوحات فنية تجسد روح المكان وتنوعه، حيث تلتقي الكلمة بصورة وينصهر الحرف في الهوية. فلتتفضل مشكورة. Assalamu alaikum. Good afternoon, distinguished colleagues and esteemed guests. It's a great honor for me to share my research with you at this conference.
First of all, I would like to express my gratitude to the organizers for their kind invitation and for providing such a stimulating platform for scholarly exchange. Today, I'm going to take you on a small trip to Timbuktu, to West Africa. So, sorry, Khalid. Okay. I need your assistance, please. The study of the Islamic manuscripts has historically been focused on the Islamic East, the Mashriq, covering areas such as the Arabian Peninsula, Egypt, Syria, Iraq, and Iran, also Turkey. These centers, sorry? Okay, so we go to the first slide. Okay. Yeah, and okay, it's not working. Okay, covering areas such as the Arabian Peninsula, Egypt, Syria, Iraq, Iran, and Turkey. These centers have been long regarded as the primary loci of textual production, calligraphic innovation, and illumination artistry in the Islamic world. Even when the scholarly attention turns westward, the focus tends to be limited to the Maghreb, North Africa, and Al-Andalus, known for their refined Maghribi and Andalusi scripts and distinctive decorative traditions. By contrast, Sub-Saharan Africa, and despite its deep and enduring engagement with Islamic learning and manuscript production, it has often been regarded as peripheral and derivative sometimes within this broader historiographical framework. And since we are talking about the field of Islamic manuscript, I believe strongly that it must cover the Islamic world geographically and diachronically in an equal way. And in order to challenge this imbalance and to call for a more inclusive conception of the Islamic manuscript tradition, today I'm going to be talking about the manuscripts of Timbuktu and their visual expression. So, who's changing my slides? Okay, it's okay. The trans-Saharan trade served as the primary conduit through which religious, cultural, and intellectual influences were exchanged across the desert. From the beginning of the 8th century, Islam spread in West Africa through the trans-Saharan trade, and especially thanks to the influence of Berber traders. By the 14th century, Islam has gained deeper roots in major urban centers, such as the city of Timbuktu, especially following the rise of the Mali Empire under the rule of Musa Mansa, who promoted Islam as a state religion. It was from the 14th century to the 16th that the city of Timbuktu reached its peak and golden age, being not only a center for commercial crossroads, but also a major center of intellectual and spiritual development, attracting scholars and scribes, resulting in the establishment of manuscript culture. This was tangible through the production, copying, and collection of hundreds of thousands of manuscripts. The Timbuktu collection is a living illustration of all the areas which the city and its surroundings have evolved. The total number of the manuscript remains a controversial subject, and as it has been definitely undetermined, and this is because of the numerous manuscripts
that have not been catalogued yet. The organization Sauvegarde et Valorisation des Manuscrits pour la Défense de la Culture Islamique, known as SAVAMA DCI, in collaboration with the Hill Museum and Manuscript Library, the Center for the Study of the Manuscript Culture, where I work at the University of Hamburg, the Saint Jean University and the St. Cloud University compiled an inventory of 35 private libraries in Timbuktu, resulting in the calculation of nearly 350,000 manuscripts. These artifacts do not only form a diverse and exhaustible range of genre and subjects, ranging from Quran to tafsir, to hadith, to Maliki jurisprudence, to medicine, astrology, poetry, diplomatic letters, commercial documents, talisman, amulets, etc., etc. But they also present a remarkable visual richness and stylistic individuality that distinguishes it within the broader Islamic manuscript tradition. And here you see Abdul Qadir Haidara, the owner of the Mama Haidara Library, sitting within his thousands of manuscripts. And this was when he moved the manuscript from Timbuktu to Bamako. The CSMC, like the Center for the Study of Manuscript Culture, did not contribute to the safeguarding and the transfer of the manuscript from Timbuktu to Bamako in response to the threat posed by the radical Islamist rebels, but also to their academic valorization through the project, such as the Ajami project, where I was working. Ajami refers here to the sub-Saharan African languages written in Arabic script. And at our lab, we promote and investigate this neglected field of African written heritage headed by Professor Dmitry Bondarev. The project started in 2017 and is projected until 2029. And it is founded by the German Research Foundation, the DFG. And here you see the Hamburg team, led by Professor Dmitry Bondarev, Maria Luisa Russo, myself, and my colleague Daria Ogrodnikova, together with the Malian team, headed by Professor Barazi, the director of the Arabic department at the University of Bamako. And there is the repository of the Savama in Bamako. So, in the West African Islamic culture, two primary writing supports have been used. First of all, we do have the wooden tablets known as alwah. They served as a foundational pedagogical tool in Quranic education. The students used ink made from soot or caracol to copy verses, which could then be washed and rewritten again. So we have kind of palimpsests, making the tablet a reusable medium ideal for rote learning and memorization. We do have also paper manuscript. They represented a more advanced and enduring stage of textual transmission introduced through the trans-Saharan trade. Paper became the principal medium of preserving religious, legal, and literary works. One of the most distinctive features of West African manuscript is the use of the loose leaves. So we do have single sheets of paper rather than bound codices. Unlike the tightly bound manuscript of the Middle East, North Africa, Al-Andalus, West African scribes often produced individual folios that were kept together within a leather satchel or wooden boxes. So, for having loose-leaf manuscripts,
They have their advantages and their disadvantages. The first advantage is the flexibility and the flexibility of use and circulation. Loose leaf manuscripts allow text to be easily copied, rearranged, and the scholars and students especially could remove or insert folios without damaging the bound codex, which facilitated teaching, commenting, transmitting of the knowledge across generation. Second point is the durability and preservation. The arid climate of the African Sahara, where bound codices could deteriorate more rapidly, loose leaves stored in leather satchels or wooden chests offered a practical preservation strategy. Damaged folios, in this case, could be replaced individually rather than discarding the entire codex. Third point is the adaptability to pedagogical context. The format suited the madrasa-based learning system in West Africa, where the teachers often distributed single folios to their students for memorization and recitation. Fourth point is the encouragement of the collective engagement. Loose leaf manuscript reveal evidence of multiple hands contributing to copying, annotating, and correcting texts, and even decorating. This collaborative mode of production highlights the communal nature of the manuscript culture in the West African region. The last point is the integration with material culture. The probability of loose folios, aligned with border cultural practices of mobility, trade, and scholarly travel in West Africa. The storage in satchels resonated with nomadic tradition, facilitating the circulation of knowledge across the desert trade routes. The disadvantages, one of the major disadvantages that I have seen is the lack of fixed order. When we are dealing with manuscript, loose leaf manuscript, sometimes we cannot read the whole manuscript, the entire manuscript, because the order has been altered. So the absence of binding sometimes meant instability in the text sequence, where the folios could be arranged incorrectly during the transmission, complicating the integrity of the text and requiring careful scholarly oversight to maintain the textual coherence. Second point is the risk of dispersal and loss. Because of the folios were not bound, individual leaves could be easily misplaced, separated, and in many cases, and unfortunately, sold off. This often led to the incomplete manuscripts and fragmented collections. Third point is the preservation challenges. Although storage and satchel offered protection, loose leaves were still highly vulnerable to damage from humidity and from handling. Binding, in contrast, generally afforded a more structural stability. Last point, they are unfortunately perceived as peripheral. In comparison to the codex tradition, in the Maghreb, Al-Andalus, and the Mashriq, the loose leaf formats were often characterized by external observers as informal, provisional, and sometimes deficient. This perception contributed to the marginalization of West African manuscript in global manuscript studies until recently. So I'm done with this short contextualization, and now we are going back to the visual expression in the Timbuktu collection. When we have the chance to hold a manuscript between our hands, we will look first of all to the bindings. Bindings in West Africa are relatively uncommon, and when present, they are typically simple and functional rather than decorative. Many manuscripts were intentionally left unbound, with loose folios stored in leather satchels, mihfadha, that serves
both as protective cases and portable containers. When bindings were applied, they often consisted of plain leather covers, stitched and folded around the folios without elaborate tooling or gilding, reflecting the region's presence for practicality and portability over ornamentation. Nevertheless, they are beautiful and unique. The second element that we see in a manuscript is the script. The visual and textual expression that captures our attention are these kinds of script. In West Africa, we have several regional variants, such as the Suqi, the Sahrawi, the Mande, the Barnawi, and more general, the Sudani. These scripts, they developed distinctive visual traits while maintaining legibility. They are generally characterized by thick, rounded strokes, short verticals, and horizontal elongation of letters. They often appear compact, yet highly rhythmic. The script aesthetics reflect both functional clarity for recitation and local artistic expression, blending the Maghribi influences and indigenous calligraphic creativity. The third point is the layout. The layout of the West African manuscript is very distinctive for its dense and dynamic arrangement of the text. The main body, as you see here, of the work, often Quranic, legal, or didactic, is typically written in dark ink at the center of the pages with spaces between the lines. And we do have interlinear and intralinear commentaries, also marginal commentaries that surround the principal text in smaller script, sometimes in different ink colors. These inter and intralinear glosses served pedagogical purposes, recording teacher explanation, variant readings, or grammatical clarification. Marginal spaces were also used for later annotation, correction, and ownership notes, reflecting continuous scholarly engagement over generation. The overall effect of the West African manuscript is a layered visual composition where the page or the folio becomes a living record of reading, teaching, and interpreting. For more variety on visual expression in the Timbuktu collection, we have to consult two different kinds of manuscripts. We do have Quranic manuscripts and devotional texts, and in this case, it's Dala'il al-Khayrat. As for the Qur'ans, I have two examples to show you today. The first one is a manuscript elaborated by a student for his personal use. The visual language is austere. The decorative devices are few. We have only 5 decorative devices separating between surahs. And they are characterized by geometric structuring, an earthy palette, and repetition. The second manuscript has been the work of different persons. At least we have 1 copyist and 2 illuminators that contributed to its production. For example, here in the first folio of the Quran, we have the first surah that is richly adorned. There are much colors that we saw in the other manuscript, and we will see together now the markers. The markers, unfortunately, these 2 examples, they do not present the verse markers, but they present what we call al-ahzab, sajda, etc., etc. So
Here we do have two cartouches that that present the name of the surah. We have Surah Maryam, and here Surah, I think, Al-Araf. Yeah. Unfortunately, this was an example from the first manuscript. So I wanted to show you that it's not consistent. Sometimes they include the name of the surah, the number of the verses, and other times they just pass from one surah, as you can see there to the left, to the other one. We do have the basmala with no mentioning to the other surah titles. And next example, we do have the surah title, but written in a very bad way. So, yeah. دكتورة أنا أعتذر جدا على المقاطعة ولكن عشان وقت المحاضرة ونبغى نفتح باب الأسئلة للحضور. Please, 4 minutes. I will go roughly. Sorry. Yeah, we do have the separators here, and we have it varies from the very simple to a little bit elaborated to the sophisticated ones. And here we can see the use of the compass. As for the devotional texts, they are richly adorned. Here we can see on your right the Rawda, and there are the tombs of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and then the first caliph, the second caliph. And what is very interesting about this manuscript is that there is an indication that in that place Jesus will be buried. So when Jesus is going to come back, he will be buried in the Rawda next to the tomb of the Prophet Muhammad. This is very rare. This is one of 4 manuscripts in the world that mentions this. We do have also the palm tree, something that's very unusual because in the manuscript of Timbuktu it's always geometrical, and here in Dala'il al-Khairat we have the insertion of the palm tree. The second page shows us the mimbar, the pulpit of the Prophet Muhammad, structured in 6 stepped levels. We have the spear, the rod, and the sword, harba wal qadib wal sayf. And the illuminator here chose to incorporate the Prophet relics within the same sacred frame of his pulpit to show and highlight the wisdom and the guidance of his presence, authority, and protection of his community. So very quickly, here we can see there is much more freedom in the use of colors and also in variating the script. Here, a lot of colors are used. And in the last example, there is the insertion of the indigo, the blue. Okay, so very quickly, as conclusions, there is a sacred difference between like the visual expression if we have a manuscript made for personal use or a communal use. The color palette in the West African manuscripts tends to be very sandy, and this reminds us of the sand-baked sands, clay and earth that characterizes the area of Timbuktu. Third point is, there is a total absence of gilding in the Quranic manuscript. There is no tadhib. And this might be linked to the influence of the Maliki school of law, which historically exerted caution regarding excessive embellishment in sacred texts. Yes, yet the influence of the Maliki thought seems to have been interpreted with greater restraint in West Africa than in the Maghreb or Andalus. Where, among other, Quran and collection of hadith and copies of Shifa by Qadi Iyad were adorned and gilded. So unlike other Islamic manuscript tradition, there is a notable absence of floral motif in West African manuscripts, particularly in Quranic copies. The forms are predominantly geometric. Only like the only exception is the palm tree in Dala'il al-Khairat. And finally, we can go.
Finally, the Timbuktu collection and the manuscript of West Africa, they present a very extremely rich heritage for the Islamic manuscript culture and the Islamic art that deserves more academic attention. It's a virgin field. Not only for their textual significance, but also for the distinctive visual and cultural insight they offer. Thank you for your attention. Thank you so much, Dr. Khawla. يعطيك العافية. بس عشان وقت المحاضرة فما نقدر نفتح باب الأسئلة. Okay, no problem. سامحينا. So I'm here. If you have any questions, any commentaries, I'm more than glad to receive them. Thank you. شكرا جزيلا دكتورة. والامتنان للدكتورة خولة طراد على هذه المحاضرة الجميلة وعرض ورقة العمل. يحكى أن أحد ملوك الأندلس أراد أن يكتب على قصره مقولة خالدة. شو كلف الخطاط؟ قال له أباك تكتب لي شيء ما أنساه ولا ينسونه الناس. كتب: من أحب الله أكرم اللغة التي أنزل بها كتابه. أعجب الملك بهذه المقولة فقال: زدني مما زادك الله من علم. فقال: واللغة العربية تاج من نور، من وضعه على رأسه رفع شأنه من بين الأمم. فاللغة العربية دائما هي مرفوعة الشأن ولله الحمد. لهذا السبب وبدءا من الملك الأندلسي في هذا الجانب قام بأمر تدريس اللغة العربية وفن الخط العربي في الأندلس إلى جانب القرآن والفقه. سابقا الأجانب في الأندلس عشان يراون مدى ثقافتهم كانوا يتكلمون لغة عربية، يطعمون كلماتهم باللغة العربية. يقول لك ترى أنا مثقف أتكلم عربي. اليوم أبنائنا يقول لك إذا تكلم فرنسي أو إنجليزي ما شاء الله مثقف. بالعكس نحن نتعلم اللغة، واللغة الإنجليزية هي مثلا على سبيل المثال اللغة الأم للعالم أجمع، ولكن نفتخر بلغتنا بأصالتنا بموروثنا العربي والإسلامي دون أدنى شك. فأتوقع من هذه القصة الكتاب باين من عنوانه. رح ننتقل إلى محاضرة روائع الخط الأندلسي وأبعاده الجمالية. يقدم هذه المحاضرة البروفيسور خوسيه ميغيل بويرتا، أستاذ تاريخ الفن في جامعة غرناطة وعضو الأكاديمية الملكية للفنون الجميلة وأحد أبرز الباحثين في جماليات الفن الأندلسي. سيأخذنا في رحلة بصرية وفكرية نتأمل فيها كيف تحول الحرف الأندلسي إلى فن خالد يجمع بين جمال الفن الأندلسي والرؤية التشكيلية. فليتفضل مشكوراً. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشكر جزيل الشكر السيد خالد الجامعة والسيدة سعادة إسراء والسيدة عليا كذلك لتنظيم هذا المؤتمر الرائع الجميل ولتوجيه دعوة للمشاركة فيه إلي. أقدم لكم جولة ولو ملخصة عن ما ترك الخط العربي في بلادي في إسبانيا من آثار مثيلة نستمتع بها يوميا الإسبان، خاصة لأنها موجودة منقوشة مزخرفة في أهم الآثار والمباني والمتاحف الإسبانية. من قرطبة إلى غرناطة، من فترة الأمويين إلى فترة الناصريين، حين فقد الأندلسيون فردوسه، ومن فردوسه لا زلنا نحافظ على الكثير من آثاره.
الكتابة العربية الأولى الموجودة أو التي تم الوصول إليها في الأندلس توجد في هذه النقود الأصلية، حيث نجد أيضا كذلك لأول مرة اسم الأندلس مكتوب باللغة العربية. والذي ترى البحوث الأخيرة إنه اسم الأندلس اسم ذات أصول يونانية قديمة، كان الاسم مذكورا حتى في الشعر الجاهلي بإشارة إلى فينوس النجمة المتعلقة في الغرب. في بداية لما وصل العرب الأمويون إلى شبه الجزيرة الليبية وبدأ السك الكثير من النقوش، بدأوا بطبيعة الحال الأمراء الأمويون في إنشاء الكثير من الأعمال الرسمية التابعة للإمارة الأموية. من فترة عبد الرحمن الأوسط لدينا بعض النقوش مثل نقش تأسيس جامعة ابن عبد العباس بإشبيلية. وبالمناسبة أنتهز الفرصة أيضا لتوجيه الترحيب إلى الزملاء الإشبيليين والطلاب بصحبة الزميلة غرافيا متخصصة في التصوف الذين وصلوا اليوم من إشبيلية من إسبانيا للمشاركة في هذا المؤتمر بالأسبوع الفن. في فترة الإمارة الأموية بقرطبة وفي أماكن أخرى لازلنا نحافظ على الكثير من النقوش التأسيسية للأعمال. يلاحظ في هذه النقوش تطور من الخط بدائي نوعا ما إلى خط كوفي منظم ومنقوش بأساليب تبحث عن الجمال والمهنية في الخط. أما الخط الأندلسي المعروف بهذه التسمية الأندلسي أو المغربي، البحوث الأخيرة تعتقد أنه له أصول ما يمكن أن نصفه بالفن الأندلسي مع خصائصه. في هذا الصفحة من إنجيل مكتوب بخط لاتيني كوتي في عمود، وفي العمود المقابل بخط عربي لها يعني خصائصيات أو خواص الخط الأندلسي. هذا المخطوطة محفوظة في متحف الفاتيكان. ومن المكتبة الكبيرة المعروفة في المصادر الأندلسية المكتبة الأمويين التي وصلت إلى قمتها في فترة الحكم المستنصر بالله، لدينا ورقة واحدة موجودة في فاس في مكتبة الكراوين الذي لها أيضا هذه الأساليب الخط الأندلسي. كما تعلمون الخط الأندلسي لا يعتمد على قوانين ابن مكلا التي أشار إليه سابقا الأستاذ خالد أسد، وتطور بطريقة خاصة إلى جانب الخطوط الكوفية التي هي الخطوط الرسمية الموجودة كما أشرت إليه سابقا في الأعمال. طبعا هذا الخط الكوفي القرطبي كان خطا معروفا حتى في المشرق العربي، وأبو حيان التوحيدي على سبيل المثال يشير إلى الخط الكوفي الأندلسي ضمن الأخطاط الكوفية المعروفة. في الجامع الأموي في قرطبة نستمتع بمشاهدات الكثير من النقوش. الحمد لله وصلتنا
هذا مثلا هذا في لائحة تأسيس أو ترميم بالأحرى صحن الجامعة في عهد الناصر عبد الرحمن الثالث، وداخل الجامعة الأموي بقرطبة لا زالت تقريبا كل البرامج الخطية التي أضاف إلى الجامعة في توسيع الحكم الثاني، وكذلك في آخر فترة الجامعة في فترة المنصور ابن أبي عامر. كل هذه خطوط كوفية، هذا الكوفي نسميه كوفي بسيط، وأحيانا تطور أيضا خاصة في مدينة الزهراء. لا زلنا نحافظ على بعض النماذج من الخطوط من الكسور مدينة الزهراء بخط كوفي مزهر أو مورق. كل هذه الخطوط موجودة في المسجد الأموي، وبعضها منقوشة على الرخام، والكثير منها، وهذا حقيقة يعتبر كنزا فنيا، كل الخطوط المصنوعة بالفسيفساء مع فريق من صناع الفسيفساء الذين انتقلوا من بيزنطة إلى قرطبة لتعليم المعلمين الأندلسيين لصناعة هذه النقوش والصحارف أيضا الفسيفسية الراية. في هذه هناك يوجد شيء لافت للنظر إلا وهو الوضع بالإضافة إلى الخليفة، اسم الخليفة الباني الحكم الثاني مثلا فيما يخص المحراب، إضافة إلى الخليفة تكتب أيضا أسماء الوزراء الذين أشرفوا على البناء. بس إضافة إلى ذلك لدينا ليس فقط في الجامع الأموي ولكن حتى أيضا في الكثير من المصنوعات القرطبية عندنا أسماء النقاشين أو الرخامين. أحيانا مكتوبة هنا مثلا داخل المحراب أسماء عمال أو أسماء رؤساء المشاغل الذين صنعوا هذا المحراب. هذه كله هي التوقيع تم الوصول عليها في الأعمدة للجامع الأموي، حيث النقاشين يخطون أسماء المشاغل العاملة في هذه الفترة. الخصافيات الأموية معروفة، الأعاجيات كذلك، ونلاحظ أمرا مهما أيضا في الخط وفي الفن الأندلسي، إلا وهي المشاركة الخط العربي ضمن الفنون الأخرى بما فيها الفنون التصويرية. هناك مثلا في الأعاجيات المشهورة التي عندنا يعني برنامج تصويري مع صور إنسان وحيوانات إلى آخره، عندنا أيضا خط كوفي جميل مع الصور. وفي فترة قرطبة عندنا أول نماذج لإدخال الشعر العربي إلى الفنون. في هذه العلبة الحقة المحفوظة في أمريكا عندنا قصيدة منقوشة تجعل القصيدة العلبة تتكلم بلغة المتكلمة. منظري أحسن منظر نهض خوض لم يكسر. دائما هذه القصائد المستعملة في التحف الفنية تجعل التحف تتفخر من جمالها. هي يمكن أن نصفها
يعني تحف نرجسية تعبر عن كمالها وجمالها عن طريق الشعر. من إشبيلية كذلك عندنا هذا المصحف الإشبيلي مشهور جدا لأنه في المخطوطات تطورت يعني تقريبا عندنا مشاغل لصناعة المخطوطات في أهم المدن الأندلسية. على فكرة أول مصنع للورق في أوروبا كان في مدينة دنيا في شرق الأندلس. في الفاتيكان عندنا أيضا ما يمكن أن نعتبره المخطوطة بالمنمنمات الوحيدة التي صنعت في الأندلس. هي قصة مشهورة، قصة بياض والرياض، قصة غرامية تتميز فيما يخص الخط باستعمال الخط الأندلسي مع حروف غليظة تصف الصور، صورة بياض إلى آخره. معناها العلاقة بين الصورة والخط علاقة متينة وتدخل في حوار بين الخط وبين أيضا الفن التصوير. وحتى في الأندلس في نهاية الأندلس عندنا في مكتبة الإسكوريال في مدريد يعني مخطوطة مصنوعة بنفس القواعد التصميمية من الموجودة في قصة بياض والرياض، ولكن برسوم لها 3 أبعاد، لأنه تبين أن هذا تأثير من بدايات النهضة الأوروبية في صناعة المخطوطات الأندلسية. في إسبانيا لدينا ظاهرة مثيرة أيضا إلا وهي انتشار الخط العربي في الكثير من الكنائس بعد أن سقطت الدويلات الطوائف في يد المسيحيين. كانت الخط واللغة العربية سيدة، ويعتبر هذا الخط خط فخم، خط جميل، حتى استعمله الرجال الكنائس وأيضا الملوك. هنا عندنا مثلا هذا في قصر إشبيلية مرة أخرى، قصر الملك دوم بيدرو، عندنا استعمال هو مسيحي وكان خليفة لمحمد الخامس في غرناطة، وكان يستعمل مثلا ولا غالب إلا الله بالخط الكوفي. وكذلك هذا النقش هي نقش مصنوع من صناع غرناطيين عملوا لصالح الملك دوم بيدرو. نقرأ هنا عز لمولانا السلطان دوم بيدرو أدام الله أيده الله. وسألقي نظرة في نهاية مداخلتي إلى فترة الناصريين قصر الخمراء، حيث العلاقة بين الخط العربي والعمارة يمكن أن نعتبرها يعني في قمة تطور من ناحية ما أسميه أنا الشعر المعماري، ومن ناحية أخرى العمارة الخطية. هنا نرى مثلا هذا النقش، نقش ضخم، كل هذه الحروف والزخارف مرصعة على الحجر. يعني هذا يعتبر أشمال الخط الأندلسي الغرناطي، أو كما يسمونه بعض الأساتذة الباحثين الخط العربي يسمونه الثلث الأندلسي، هي الليحة التأسيسية لباب الشريعة. كذلك في قصر الخمراء يمكن أن نشاهد كيف تصاميم المخطوطات تتقسم النماذج أو الصور الزخرفية بالجدران الكسور، وكيف بناة الكسور يعتمدون على المخطوطات.
هنا نرى مثلا مخطوطة جرناطية محفوظة في المغرب، حيث الزخارف الجانبية للنص الكريم هي نفس التصاميم المتواجدة في قصر عرش يوسف الأول في داخل قصر الخمراء. كذلك بعض العناوين الآيات لها نفس الشكل من الخط اللين الجرناطي. لهذا السبب من الواضح حتى هذا النموذج أو نوع من أنواع الخط الكوفي الذي سأريدكم بعض النماذج حاليا، اللي سميته الكوفي المعماري. هذا الكوفي المعماري حيث تتحول حروف العبارة إلى أقواس صغيرة مفصصة. هذا النوع من الخط غير موجود في المشرق قبل الموحدين. في بحوثي الأخيرة استنتجت أنه هذا الكوفي المعماري بدأ في فترة الموحدين ببعض النماذج جميلة لكنها قليلة، ولكن في فترة بني نصر آخر دولة إسلامية بالأندلس تطور وتنوع بشكل ملفت للنظر الخط الكوفي المعماري. في قصر الخمراء حقيقة عندنا يمكن تأمل أو مشاهدة قصر الخمراء كأننا دخلنا في كتاب ذات 3 أبعاد. حتى الفسيفساء لها نفس التصاميم التي نجدها في المصاحف لتلك الفترة، ولا نجد الخط مكتوب أو منقوش أو مزخرف إلا من أعلى الفسيفساء، وكما نسميه بالأندلس في المغرب السليج. هذا لأن السليج مثل أغلفة الكتب تحمي الكلمة. الكلمة لها كرامة، لها جلالة، لها قدسية. طبعا ولا يجوز دسها أو الاعتماد عليها. فوق الفسيفساء فوق السليج عندنا كل الجدران مكتوبة، هي مصنوعة كأنها كتاب ذات ذي 3 أبعاد. ولا غالب إلا الله بالخط اللين الأندلسي أو ثلث الأندلسي، هذا الشعار المعروف لبني نصر. هنا مكتوب في خطين في سطرين، وهنا عندنا أيضا الشعر ولا غالب إلا الله ولكن بالكوفي المعماري. الكوفي المعماري بكل هذه أشكال أنواع للنماذج. ما هذه أنا رسمت هذه الألوان من شان تبين بين العناصر المكونة لهذه التشكيلات الخطية. عندنا الأخضر من الكوفي المزهر، يعني هو كوفي مزهر أو مورق، كوفي معقود، وكوفي كذلك معماري. هذه النماذج تشكل عبارة عن عمارة حديقة ذات كأنها أروقة خطية كلامية، لأن الكلمة لا تغطي فقط الجدران بس هي نفسها تستحيل عمارة. وما يميز كما هو معلوم قصر الخمراء هي استعمال الشعر المنقوش. اكتشفنا مؤخرا وجمعنا هذا كله في كتاب انه في قصور الخمراء تم نقش حوالي 100 قصيدة حاليا تبقى في الجدران، ويمكن قراءتها على الجدران حوالي 40 فقط. هنا عندنا طبعا الانتشار القرآن الكريم في كل جدران الخمراء، بالإضافة إلى القصائد عندنا دائما الكلمة الكريمة منقوشة في قصر الخمراء.
هذا لا إله إلا الله الشهادة بالخط الكوفي أو فوقها محمد رسول الله بالخط اللين. هذا ميزة أخرى للخط النصري إلا وهو يعني استعمال الخط الكوفي والخط اللين في عبارة واحدة. أما القصيد حتى في الأبواب عندنا هذا القصيد كلها باستثناء واحد منقوشة بالخط اللين أندلسي أو ثلث أندلسي وكلها مشكلة. هذا منقوشة في الخشب على الرخام كذلك. وفي الكسور الرئيسية الكبيرة مثل هذا القصر الكبير قصر كومارس القصيد موزع في محاور شعرية. هذه المحاور الشعرية هي في نفس الوقت محور قصيد شعر، محور ماء دائما توجد الماء المياه، وكذلك محاور نجومية لأنه دائما توجد هناك تمثيل للكون. هذه هي رأس المحور الشعري لقصر كومارس مع قصيدة منقوشة لا تزال قائمة. نعرف إنه أصلاً كانت هذه القصائد ملونة باللون الذهبي على خلفية زرقاء. بروفيسور؟ نعم. أنا آسف جداً لمقاطعتك. نعم. أتابع لفتح باب الأسئلة أيضاً إذا أردت ذلك. المهم. حلو. أنتهي فقط بكيف تشكلت الجدران بهذه النماذج من الخطوط. وفي قصر الأسود لدينا أيضا محور شعري، ونعرف مؤلفي القصائد لأنهم كانوا الوزراء. بهذه الحالة هو صاحب هذه المحور الشعري ابن سمرك. وهنا نرى أكبر يعني تشكيلة كوفية معمارية لقصر الخمراء، وهي عبارة مهداة لمحمد الخامس. هذه القصيدة أروى قصيدة الخمراء منقوشة على الجبس في كاتالوجتين، وتصف المكان كمكان فردوسي كله حديقة، بالإضافة إلى الكثير من الاستعارات المشيرة إلى الكون وكمال الكون. وننتهي بإشارة إلى نافورة الأسود التي نقشت في كل خفتها قصيدة يعني بيت شعري لقصيدة ذات 12 بيتا كتبها أيضا ابن سمرك. وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا البروفيسور خوسيه ميغيل على هذه المحاضرة الجميلة. أجمل ما في المحاضرة صراحة حديثه باللغة العربية. شكرا جزيلا دكتور. جميل. نحن شفنا شوية طاقة خفت، لازم نشحنها بكوب كافيين من القهوة. شو رأيكم؟ ها؟ أنت كافيين لي أنا دكتور، خلاص أنا بالنسبة لي فل طاقة معك. إذن جمهورنا وحضورنا الكريم، استراحة قصيرة لأداء الصلاة وتناول القهوة، على أن نعود بعد ربع ساعة.
نبدأ. نبدأ. يلا. يلا. تمام. اخواني واخواتي، اذا تكرمتوا تفضلوا بالجلوس على مقاعدكم. ما احب اقطع النقاشات الودية الجميلة، ولكن مضطرين لذلك يعني. عشان نمشي على الوقت ونعطي الوقت كله لأهل الخبرة والاختصاص، وكذلك لكم أنتم جمهورنا وحضورنا الكريم اليوم. تمام. مساكم الله بالخير من جديد. كيف المعنوية؟ وشوف هدوء، شكلهم يشربون بعدهم. شلوا القهوة زين برا بعد، ليش ردوا؟ ما في قهوة؟ رجعوا خلينا نشوفكم الحين. انتم قهوتنا ونصحصح بشوفتكم ونستانس بكلامكم. ما نحتاج كافيين وانتم موجودين، طول بعماركم. نبدأ على بركة الله. يلا نبدأ. ورقة العمل التالية بعنوان التزيين والتجليد في المصاحف القرآنية والمخطوطات من عالم ملايو. تقدم هذه المحاضرة السيدة ستي مارينا محمد مديني، أمينة متحف الفنون الإسلامية في ماليزيا، ومتخصصة في دراسة الفنون الإسلامية، ولها مؤلفات ومشاركات بحثية في المخطوطات الطبية وفنون التجريد والزخرفة. ستأخذنا في رحلة جميلة نتأمل فيها كيف تناغمت الزخارف والألوان والخطوط الدقيقة في تجربة جميلة تعكس روح المكان والثقافة المحلية. فلتتفضل مشكورة. Assalamualaikum and a very good day, everyone. The title of my talk is Illumination and Bookbinding of Quran and Religious Manuscripts in the Malay World. So I'm going fast because I have 50 slides, so I'm going as fast as a bullet train. Malay world consists of Malaysia, Indonesia, Singapore, Brunei, southern Thailand, and the southern part of the Philippines, whereas the extended Malay world consists of Sri Lanka, Cape Town, and Madagascar. The extended Malay world are places where some of the communities are originated from the Malay world. Some of the religious manuscripts written in both Malay and Arabic still exist in these places, especially Cape Town and Sri Lanka. Through the spice trades, the Malay world, once ruled by Hindu and Buddhist kings, gradually embraced Islam. The spread of Islam was shaped by the strong Hadrami Malay connections through trade and religious ties. Interestingly, many Hadrami descendants who helped spread Islam didn't come directly from Yemen, but from Gujarat across the Bay of Bengal. Others from China and the Indian subcontinent, especially the Malabar coast, also played a role in spreading Islam. This process involved people of various backgrounds, including the native of the Malay world. Ooh, I'm very fast. This is the oldest known Quran manuscript from Malay world, which is now in the Netherlands. It was acquired by the Dutch during the colonial period in Johor, Malaysia, and dated before 1606. It was scribed by Akhtar Abdul Idris Fakran. As you can see, there is no illuminated pages in this manuscript. Same goes to the earliest known Malay transliterated work titled Aqaid al-Nasafi and dated 1590, also lack of illumination. Although illumination is absent from early surviving manuscripts, diverse styles of illumination were present in early Malay royal letters. For example, this letter from Sultan Iskandar Muda of Aceh to King James I of England, dated 1615. The letter is illuminated with motif in gold ink, while the headpiece is decorated with Islamic motifs resembling the arabesque motif and cloud scrolls, with traces Ottoman and Safavid influence. While the first letter shows the foreign influences, this illuminated letter shows local style illumination. It is a letter from Engku Temenggung Sri Maharaja Dangi Ibrahim, ruler of Johor, to Napoleon III, Emperor of France, written in Singapore in 1857. The illumination and the text are in gold ink, which is usually reserved for the sultans. The letter is illuminated in the style seen in Quran manuscripts produced in the east coast of Malay Peninsula, especially from Terengganu, Malaysia.
Most of the surviving manuscripts are from 19th to the early 20th century. The manuscripts are written on European paper, especially the Dutch papers. Papers bearing the three lunar watermark produced in Italy were commonly used and have been brought back from the Hijaz during Hajj pilgrimage and by Islamic scholars. All right. This is quite long. Well, skip. Okay. Okay. Stay so. So in the Malay world, Quran illumination typically consists of 3 pairs of double illuminated pages. First is the opening of Surah Fatihah and the beginning of Surah Al-Baqarah. The central section, such as Surah Al-Kahf or sometimes Surah Al-Isra, and the closing with Surah Al-Falaq and Surah Al-Nas. However, there are Qurans with only 2 pairs of double illuminated pages, such as Quran from Patani, Thailand. The Pondok School on the east coast of Malay Peninsula and Pesantren in Indonesia have long served as key Islamic learning centers in Malay world. Within this institution, teachers and students produce Quran manuscripts distinguished by regional styles of illumination. Many surviving examples originate from these centers, and some remain in their collection today. Quran manuscript and other religious texts were also created by skilled village artisans and often commissioned by royal patrons. Here are 2 examples of the illuminated pages of Quran from Patani and Aceh. This one is from Patani. So instead of 2 double illuminated pages, this Quran from Patani contains 4 double illuminated pages and only 1 juzuk marker at the margin. So this is the style of Patani, which is in southern part of Thailand. The frames surrounding the text block of each surah are decorated differently. So this is from Patani, southern part of Thailand, and this is from Aceh. For the Quran from Aceh, it features 3 double illuminated pages and 1 page with tailed piece, which contains Surah Al-Kawthar until Surah Al-Ikhlas. Unlike the Quran from Patani just now, its marginal markers are rendered in plain text rather than embellished with decorative ornaments. This is the characteristic of Quran from Aceh. So usually the marginal markers will be read in only. There's no decorative element on the juzuk markers or any markers on the margin. So yeah. As you can see, each region has its own illumination style. For example, this Quran from Aceh usually has extended vertical frames and 3 arches. So you can see the top part is actually the extended vertical frames, and the red box is the arches. So this is once you look at Quran from Aceh, this is the trademark from that region. However, there are also variations in style of Acehnese illumination. For example, in the final 2 surah, Al-Falaq and Al-Nas, the illuminated pages of the Quran on the right do not follow the standard Acehnese style, but still display element of Acehnese decorative art, particularly the use of floral motifs, foliate scrolls, and plated rope motif. So there are 2 examples here. One is traditional Aceh, which is in red in color, and the other one is one of the manuscripts that from Library of Berlin. This is quite different. This is, the next is a Quran from Terengganu. While most of the Quran in Malay world are not fully illuminated with gold, Quran from Terengganu, Malaysia is known for its golden illumination, especially during the reign of Baginda Omar of Terengganu, who reigned the state from 1831 until 1876. In fact, the current Sultan of Terengganu and some Malaysians are reviving the art of illumination of Quran from Terengganu. So you can see golden illumination. This is Terengganu, the state, the one that have dark color on the map. So in the east coast of Malaysia. All right. The Terengganu Quran has a certain characteristic that make it different than other Quran from Malay world. The illuminated pages have 4 rounded corners, and the 3 main arches are linked with continuous outline. So this is the characteristic of Terengganu. Just now we see Patani, and previous we see Aceh. So the question is, what factors influence the illumination style of Quran and Islamic manuscripts in the Malay world? So the first factor we're going to look at is the wood carving, which is the main influence on the motif of Quran and manuscript illumination. To illustrate the aspect, I'm using the Quran from Mindanao, southern part of Philippines, as a case study. This Quran manuscript contains 3 double illuminated pages. The juzuk markers and marginal ornament are in roundel shape. So this Quran from Mindanao in the collection of Princeton University.
In Mindanao, southern Philippines, wood carvings are referred to as okir, literally means to carve, and are typically composed of rectilinear and curvilinear plant-inspired motifs. The motifs on the panolong is the beam like that. The motifs on the panolong, which is the extended house beam of the torogan, is decorated with fern and water serpent, or naga in Malay, motifs. These motifs are also used in decorating the frames of Surah Al-Fatiha and the opening of Surah Al-Baqarah. All right. Here are decorative motifs from Mindanao Illuminated pages. The scrolling tendrils are inspired the Mago Yoda motif. So you can see the cloud scroll, the tendrils, scrolling tendrils, that is called Mago Yoda motif. The triangular arches protrude from each of these three sides of the rectangular frames around the text blocks is resembling the roof or torogan. The top, the triangle part, is very similar to the roof of the house. The house torogan is actually a house for the Datu and the Sultan of southern part of Philippines. The multiple semicircles on the frame also inspired by the ornamental features of the torogan, and the shape of the panolong is similar to those extended frames. These motifs occur in majority of Quran from Mindanao, and they are based on the wood carvings of torogan house. All right. Next, this Quran is from Patani, and one of the main trademarks of Quran from Patani is the Sulur Bayung motif. Sulur Bayung, the Sulur Bayung is the yellow one down there. So this is the motif or trademark of Quran from Patani region, southern part of Thailand. So this is Sulur Bayung is a prominent motif decorating the roof, minaret, and mimbar in the Malay Peninsula region. This is Tengkara Mosque in Malacca, Malaysia, in which the roof are decorated with Sulur Bayung. So you can see the Sulur Bayung is everywhere in mimbar, in the roof, and this mosque still exists. And this is our traditional mosque before we have dome, which was introduced by the Dutch and the British, the Indo-Saracenic dome. All right. The next decorative element you can find in Quran from Malay world is the use of Arabic calligraphy. When Islam reached Malay world, there was a transition period of Indic script to Jawi. So the calligraphy on the tombstone of Sheikh Ahmad Majnun in Malaysia here blends the strokes and cursive writing style of Kawi. So you can see the first black and white picture. The top one is Bismillah ar-Rahman ar-Rahim in Arabic, while the bottom one is Kawi script, which is Indic script. As Arabic calligraphy progressed in the Malay world, the so-called Batu Aceh or Aceh stone produced locally were inscribed with a diverse array of calligraphic styles, including thuluth. Religious scholars from Malay world traveled to Mecca to study. They also learned a calligraphic style called Istanbul style calligraphy. Most of their works are seen on manuscripts such as Kitab Maulid and wood carvings in the Royal Palace of Terengganu. There are a few examples of Qurans decorated with calligraphy such as this one from Aceh. Usually the phrase they wrote is Shahada, there is no God but Allah and Prophet Muhammad is the messenger, or La ilaha illallah, there is no God but Allah. Here is another style of calligraphy in Quran from Kampar Riau, an example from Quran Pantani. So you can see type of calligraphy but repeating the word Shahada. There were extensive connections and interaction between the people living along the littoral of the Western Indian Ocean and those in the Malay world. As the rulers of Malay world converted to Islam, they started to adapt the style of other rulers in the Islamic world. For instance, the cenotaphs made from marble by craftsmen in Khambat, a port city in Gujarat, India, were commissioned by Muslim patrons around the Indian Ocean rim, including Rasulid dynasty in Yemen. This cenotaph from Khambat also spread to Samudera Pasai and Gresik in Indonesia. So this is they found in Aceh, the cenotaph from Gujarat, India. So there are two motifs. There are two motifs usually appear on the cenotaphs, namely the interlaced knots and plated rope motifs that specifically only decorate the manuscript illuminated in Aceh. Here are two manuscripts. One is Kitab Maulid Sharaf Al-Anam, decorated with interlaced knots, and a Quran from Aceh with plated rope motif. So you can see these cenotaphs from Gujarat, India also brought together with them the style of motifs on the stone that probably appear in the Quran in Aceh, especially because Aceh was one of the earliest region or place that converted to Islam. Right. In Aceh, the term for two-stranded plated rope motif is called Bungong Putar Talo Dua, and the three-strand plated rope motif is known as Bungong Putar Talu Le.
However, besides Quran from Aceh, one particular Quran from Sulawesi also featured the use of plated rope motif in its illumination. This is Quran from Sulawesi. In order to connect these three Quran manuscripts with the Indian Ocean connection, it is interesting to find the same rope-plated motif in this Quran from Harar, Eastern Ethiopia. This shared motif points to the circulation of artistic tradition linking the Malay world with other manuscript cultures across the Western Indian Ocean. Earlier, Zulfikar Hijri observed the connection of Quran illumination from Malay world and the coastal East Africa region. For instance, he looked at the connections between Quran from Sulawesi and Siu from Kenya. He focused on the similarity design of the surah headings. Although it's unclear how the similarity occurs, there were evidence of movement of Quran from manuscripts and the scribes between Malay world and Yemen. Recently, Annabel Tahgalab showed the movement of scribes produced the same Sulawesi illumination layout. Here are two examples of Sulawesi style illumination. On the left is found in Penang, Malaysia, which was copied by a scribe from Rawa, Sumatra, living in Zabit, Yemen. On the right is another Sulawesi style, but the scribe is from Zabit. The final factor that influenced the illumination style in the scriptorium, some of the Quran produced in Java reflects distinctive manuscript tradition fostered under royal patronage, especially under patronage of Paku Alam II of Yogyakarta. The illumination does not follow the standard style of regional Quran, such as this Quran, where the Juzuk marker is not written in the margin, but between the verses. So you can find the roundel, the Juzuk marker is in the text. So this is another example when compared to the Minak Hamir Hamzah, which is also from the Yogyakarta collection. So this is a traditional style of illumination seen in Quran from Java with triangular and square format frames. So during European colonization, the colonial scriptura is the place where they copied manuscript for other officers. Here is a Kitab Maulid collected by a Dutch named Christian Snoek. The top part, which is the finial here, is called Mahkota Raja, the crown of a king, which is a traditional ornament on the roof of every traditional mosque in Malay world. The dome-like structure was probably inspired by the mosque architecture or the gateway, while the use of flags in the mosque is usually associated with the Ottoman influence. A comparable style of headpiece and the finial also appeared in a manuscript produced in Malacca in 1816, titled Hikayat Raja Iskandar Zulkarnain, the story of Iskandar Zulkarnain. Malacca itself was an active center of manuscript, scribing and copying under the British administration. This illumination exhibits a greater freedom in design, diverging from the standard template and color typically used for Quran and other manuscript illumination. Sorry. So yeah, this is Quran Terengganu. There is connection between Malay world and Quran. There's influences, not everything we created ourselves. So one of the things that we derive from the Ottomans is actually Ottoman ayat berkena system. So the system is characterized by the non-illuminated pages containing 50 lines of text, which each juzuk of the Quran distributed evenly across the 10 folios, and each page concludes with a complete verse. So the next part I'm going to look at, I hope you guys still get the idea, even though I'm going too fast. So this part is on the book binding in the Malay world. Material used for book binding are mainly leather and textile. However, occasionally you may find wood and woven mat as covers. The Mindanao Quran that I showed earlier is bound using wooden pieces. In Indonesia, especially in Java, a lot of manuscripts are bound in leather, mostly ranging from brown to black leather. Some comes with envelope flap. The arrangement of ornaments following the Islamic tradition similar to the Persian style. So this is quite special. This is called Minangkabau style. So only in the state, Minangkabau is a region in Sumatra, Indonesia. So they produce their own style and still have envelope flap following the Islamic tradition. Okay. Besides Minangkabau style, there is one style of book binding known as the Terengganu Royal Binding. It features red and occasionally maroon leather decorated with ornate ornaments along with four-edge flap and envelope flap. Another feature of Terengganu style binding is using the imported cotton textile pasted on board and the text block. So this, you can see that is the cover. The rest is actually imported textile pasted on the board. This is quite interesting because Terengganu has its own royal binding style, and this one from Aceh similarly follow the ornate style of Terengganu binding. In addition to that, the cartouche on the four-edge flap is also inscribed with a verse from Surah Al-Waqi'ah.
touched by none except the purified angels, which is similar to the Terengganu style binding. So you can see the Terengganu style binding and the Persian style binding. The cartouche contains the same surah. This purse emphasizes to handle the Quran only in a state of ablution. This purse is also found to decorate the 4-edged flap of Quran from Islamic world. Right. The piece boards and text blocks are also pasted with imported floral materials. So both Terengganu and also Aceh just now also use imported textile to paste on the board. And here is the same textile pasted on the first fly leaf. All right, this is special. While most of the manuscripts are bound in leather, Quran manuscripts from Patani are bound in textile. This is the only place that you can find this type of binding. The Patani style binding appears to start with stitching primary and bands along with the tie downs on the spine. This followed by sewing of secondary bands in the chevron pattern, using red and cream threads for decorative purpose while keeping the tie downs aligned on the core. So this is specialty of Patani. Even other places in Malay world, we didn't produce this. So almost finished. Another thing about bindings in Malay world is the local binders have developed their own distinctive style binding by introducing new sewing methods, particularly on the end bands. The first one shows the secondary end bands from often feature frills on the edges. So if every time you see frills on the edges, usually sometimes it's connected Southeast Asian manuscripts. While the second one, chevron pattern at the end bands with red and white threads, a style characteristic of many Quran manuscripts from the Malay world. Right. In conclusion, the illumination of Quran in the Malay world draw on both local creativity and foreign motifs that came through maritime connection. Early illuminators developed a regional style that later artists continued to adapt and refine over time. Royal courts and Islamic educational centers such as Pondok and Pesantren were key drivers in the diversification of illumination styles across the Malay world. Colonial scriptorial also left their mark through their influence and was less pronounced than that of the courts and religious institutions. When it comes to book binding, examples from across the Malay world show how Islamic bookbinding practices were adapted to local materials, and bookbinders also developed their own distinctive style. Thank you. Thank you so much. Could we just take a question from the audience, if you don't mind? Only one question. Tafadhali. Thank you for your presentation. You talked about the influence of Gujarat and also the African influence. I'm interested to know, is there any Persian influence in the design of the manuscript of Aceh? Manuscripts, for example, Quran, no, but manuscript, yes, you can find. It's either Persian or Ottoman. Usually it has like one headpiece, just like the, okay, no. I remember there's a Malay letter, the earlier one. The first one, you can see style of illumination of Safavid style. That is, you can find that in manuscript, but not in Quran. Quran are more to local production, local ideas. It's just that the Ottoman came in because of the connection during the war when the Portuguese, we need help from the Ottoman to fight the Portuguese, and that's why we have a strong connection with the Ottoman. But there were a lot of Persians who migrated to southern part of Thailand, even until now. You can see the influence. And also, they are everywhere. Even our language has some Persian words as well. So they are influenced. But when it comes to Quran, it's creativity of the ulama who went to Hijaz to study, is the creativity of the people artisans, because our book carvings, especially in the east coast of Malay Peninsula and the Aceh, if you go, Aceh has a lot of old manuscripts, a lot of collectors. So they have this, something that their own value, their own tradition. I hope I answered that. Thank you. Thank you so much. Appreciate it. كل الشكر والتقدير للسيدة ستي مارينا محمد على هذه المحاضرة الجميلة. طيب، استكمل معكم. استكمل. شوف هدوء صار. ما فيش خيارات ثانية ها؟ طيب، نبدأ معاكم بالمحاضرة التالية.
يقدم هذه المحاضرة بعنوان جماليات الخط والزخرفة الإسلامية الدكتور سعيد منير المعداوي من دار المخطوطات في إمارة الشارقة، حيث يأخذنا في رحلة نغوص فيها في سحر الحرف ورقي الزخرفة، لنتأمل كيف تجلى الإيمان في الخط وكيف تحولت الزخارف إلى لغة تسبح الله بالألوان والأشكال. رحلة فكرية وبصرية تجسد عظمة الفن الإسلامي وتعيد إلى الحرف روحه وإلى الجمال قداسته. فليتفضل الدكتور سعيد مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أنا مش دكتور فأحب أعرفكم بنفسي. يعني أول شيء بقدم يعني التهنئة على الدعوة الكريمة من مدرسة الخط والزخرفة في إمارة الفجيرة، وعلى رأسها طبعا الدكتورة إسراء الهمل والدكتور خالد اليامي والأستاذة إسراء والأستاذة آلاء السوالة فمعلش معذرة في حفظ الأسماء. مع العلم إن دي تاني مشاركة لي، أنا شاركت في المؤتمر الأول كزائر، والمرة دي إن شاء الله بنشارك أقدم يعني ملخص بسيط عن دار المخطوطات الإسلامية في إمارة الشارقة. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. بتوجيهات سامية من صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة رئيس دار المخطوطات في الشارقة، إنشاء دار المخطوطات داخل الجامعة القاسمية في المدينة الجامعية في إمارة الشارقة. وكانت الدار منذ افتتاحها في سبتمبر 2017 وهي إدارة من إدارات الجامعة القاسمية، إلى أن صدر مرسوم أميري منذ تقريبا حوالي سنتين بفصل دار المخطوطات عن الجامعة القاسمية، وأصبحت جهة مستقلة بذاتها، وأصبح رئيس دار المخطوطات هو صاحب السمو حفظه الله، ونائب الرئيس معالي الوزير عبد الرحمن العويس. طبعا من البداية خالص بدأنا في بعد الافتتاح ب1000 مخطوط، 1000 مجلد مخطوط أصلي تحتوي على حوالي 1500 عنوان، ودي كلها طبعا من مقتنيات صاحب السمو حفظه الله من مكتبته الخاصة. الآن وصلنا العدد، لأنه سموه ما شاء الله ما بيبخل على الدار بأي شيء، وكل ما شاء الله فترة من الزمن يرسل لنا مجموعة من المخطوطات من مكتبته الخاصة في القصر. وصلنا الآن إلى 1500 مجلد مخطوط أصلي تحتوي على 2700 عنوان. ودار المخطوطات قامت بفهرستها جميعا، وموجود الفهرس على موقع دار المخطوطات الإسلامية في الإنترنت ومواقع التواصل الاجتماعي لتسهيل البحث سواء من داخل الطلبة والباحثين، سواء من داخل الدولة أو من خارج الدولة. والآن احنا صدر الفهرس الأول في مجلدين، المجلد الأول والمجلد الثاني قبل 4 سنوات، والآن احنا في صدد إصدار الفهرس الطبعة الثانية بإذن الله، وهيكون في 7 مجلدات. الفهرس اللي صدر كان مرتب على حسب أرقام حفظ المخطوطات داخل الدار. الآن الفهرس إن شاء الله اللي احنا قائمين بإعداده هيكون مرتب بالموضوعات، يعني كل مجلد يحتوي على موضوعات مختلفة في 7 مجلدات إن شاء الله. طبعا دار المخطوطات ليست مكان لحفظ المخطوطات فقط، ولكنها مكان لحفظ المخطوطات، خدمة الطالب والباحث من جميع أنحاء العالم، إلى أيضا العناية بهذه المخطوطات اللي هو بتعد تراث عربي إسلامي نفتخر به جميعا نحن المسلمين والعرب. دار المخطوطات تضم أقسام التعقيم، بيتم تعقيم المخطوطات بصفة دورية كل سنة لضمان خلوها من أي إصابات فطرية، أي إصابات بيولوجية، أي حشرات تتغذى على جلود المخطوطات أو أوراق الورق
لأن كما هو معلوم أن جلد المخطوطات طبعا جلود طبيعية، إما من جلود الأغنام أو جلود البقر، أو أوراق المخطوطات القديمة كانت كلها تصنع من نباتات طبيعية، لب الخشب، قطن كتان، بطريقة طبعا يعني تأخذ وقت لشرحها. فدي كلها كانت بتعتبر بيئة صالحة جدا جدا لنمو الحشرات والتغذية على هذه الجلود وهذه الأوراق. فإحنا بنقوم بتعقيم هذه المخطوطات بصفة دورية بأحدث جهاز تعقيم في العالم، بيستخدم آلية غاز الأوزون، بحيث إنه لا بنستخدم بس لما تيجي الصور نعم، لا بنستخدم في التعقيم كما هو كان متبع قديما بعض المبيدات الحشرية أو بعض اسطوانات الغازات. لا، احنا الجهاز ده جهاز يعني مصنع في إسبانيا، بيحول الأكسجين اللي موجود في الهواء الجوي من O2 إلى O3. ومعروف إنه O3 اللي هو غاز الأوزون غاز سام وخانق قاتل للبكتيريا، للفطريات، للحشرات زي القردة، السمك الفدي التي تتغذى على المخطوطات، وحتى إنه الإنسان لو تعرض للغاز ده فترة طويلة من الوقت ممكن يصاب بالاختناق. بعد التعقيم بيأتي دور التصوير الرقمي، وطبعا عندنا أحدث أجهزة تصوير في العالم لعمل إسكان للمخطوطات، تتوفر فيها شروط الحفاظ على ورق المخطوط نفسه من حيث شدة الإضاءة، لأنه كان قديما يعني يتم التصوير، مش قديما ويمكن إلى الآن، بكاميرات تصوير عادية. وكاميرا التصوير العادية الفلاش بتاعها الإضاءة بتاعته قوية جدا، ودي بالتالي شدة الإضاءة دي تأثر على حبر اللي مكتوب بالمخطوط وعلى الأوراق نفسها اللي مكتوب عليها المخطوط. لكن الأجهزة دي أجهزة حديثة جدا مصنعة لتصوير المخطوطات خصوصا بشدة إضاءة معينة، درجة وضوح محددة، وبنتحكم فيها حسب درجة وضوح كتابة المخطوط نفسه. بعد التصوير الرقمي بتأتي عملية الفهرسة والتصنيف، والحمد لله يعني تم الانتهاء من فهرسة جميع المخطوطات الآن، وإن شاء الله قائمين على إصدار الطبعة الثانية من فهرس دار المخطوطات. ثم بعد ذلك تأتي لعملية الترميم، المعالجة الكيميائية والترميم للمخطوطات التي بها إصابات، سواء إصابات فطرية، إصابات بيولوجية من تأثير الرطوبة، تأثير درجة الحرارة العالية على أوراق المخطوطات وعلى الجلود اللي بتصيبها بالتقصف، حتى يعني تصبح الأوراق هشة سهلة الكسر. فبيتم معالجتها كيميائيا بمحاليل من محاليل تطرية، محاليل إزالة الحموضة العالية في أوراق المخطوطات، أيضا معالجة الجلود التي أصابها التلف وأصابها بعد التآكل نتيجة تغذية بعض الحشرات مثل الفئران. تأتي بعد ذلك عملية ترميم الأوراق، وهي عملية صعبة جدا وبتأخذ وقت طويل من الزمن، لدرجة أنه ممكن مخطوط عبارة عن 100 ورقة لو في إصابات شديدة ممكن ياخد في ترميمه 3 شهور. فما بالكم بقى بعشرات المئات من المخطوطات تأخذ وقت قد إيه، وأيضا تكلفة قد إيه، لأن تكلفة الترميم مكلفة جدا جدا، لأن بنستخدم كيميكالز معينة، بنستخدم أوراق ترميم مخصصة لترميم المخطوطات، مصنعة أيضا خاصة للترميم، مصنعة من نباتات طبيعية كلها. بعد عملية الترميم تأتي قاعة الحفظ، حفظ المخطوطات في قاعة الحفظ. طبعا برضو قاعة الحفظ لها شروط معينة من درجة حرارة على مدار الساعة تتراوح من 18 درجة مئوية إلى 22 درجة مئوية، لا تقل ولا تزيد. والدرجة دي حسب الخبراء هي الدرجة المثلى لحفظ هذه المقتنيات. أيضا نسبة الرطوبة النسبية في الجو لا تتعدى 50%. أيضا شدة إضاءة داخل قاعة الحفظ بتكون محسوبة أيضا يعني بدرجة كبيرة جدا. الخزائن اللي فيها المخطوطات خزائن معدنية مطلية بطلاء مضاد أيضا للبكتيريا والفطريات.
طبعا الخزائن المعدنية لأنها أنسب حاجة لحفظ المقتنيات خصوصا المخطوطات، لأنه الخزائن الخشبية ممكن يجي فيها حشرات مثل سوسة الخشب أو أي حشرات أخرى، وأيضا تتغذى على المخطوطات. هناك معرض دائم في دار المخطوطات، وعرضنا فيه مجموعة نادرة جدا جدا من المصاحف، من المخطوطات في كافة الموضوعات والتصانيف، ومنها مخطوطات مكتوبة بخط المؤلفين نفسهم، ومنها مخطوطات نسخ وحيدة في العالم. طبعا المخطوطات اللي معروضة في المعرض هي نسخ أصلية، بيتم مراعاة إن هي كل فترة بتتغير، طبعا عشان تأثير الإضاءة مثلا اللي في الموجودة في المعرض في البهو الرئيسي ما تأثر أيضا على الصفحة اللي مفتوح عليها المخطوط مع الوقت. يعني بنراعي كل شيء لمصلحة المخطوط ولحفظ المخطوط بدرجة بعناية كبيرة جدا جدا يعني، وعلى أحدث طرق في العالم. أتذكر نسبة أحدث طرق في العالم يوم افتتاح دار المخطوطات، صاحب السمو طبعا حفظه الله كان موجود، وكان معاه زوار من كبار رجال الدولة، وكان معاه أيضا السيد جمعة الماجد، ومعروف طبعا مركز جمعة الماجد في دبي يعني مركز عريق في المخطوطات، يمكن في دولة الإمارات أكثر من أظن 27 سنة تقريبا أو 30 سنة. فبعد ما أخذوا جولة في دار المخطوطات، السيد جمعة الماجد نظر لصاحب السمو قال له يعني أنتم ما شاء الله إحنا بقالنا عشرات السنوات، ولكن أنتم لسه بادئين اليوم، سبقتونا بعشرات السنوات. فالحمد لله يعني ده يعني إمكانيات طبعا صاحب السمو واهتمامه بهذا التراث العربي الأصيل الإسلامي الأصيل. تقريبا أكتفي بقى بالكلام عن دار المخطوطات، وندخل بقى في موضوع أيضا معلش قبل ما أنتهي من دار المخطوطات، عندنا قاعة فيها الدوريات، دوريات العربية، دوريات الجامعات العربية، الدوريات بعض الدوريات الطبعات الأولى في العالم، وخصوصا مجلة معهد المخطوطات في القاهرة بعددها كاملة من أول العدد الأول إلى آخر عدد. أيضا عندنا قاعة فيها محفوظ فيها الكتب النادرة، الطبعات الحجرية القديمة، ومنها كتابين يعني بيعدوا الطبعة الأولى في العالم. كتاب القانون في الطب لابن سينا طبع في مطبعة ميداديتشي في روما في إيطاليا قبل 500 سنة تقريبا، وأيضا كتاب تحرير الأصول لأكليدس لنصير الدين الطوسي أيضا في نفس المطبعة ونفس التاريخ، ودول بيعدوا الطبعة الأولى في العالم للكتب ديت، وطبعا هي من مقتنيات صاحب السمو. دي تقريبا قاعة، في قاعات للاطلاع بالنسبة للطلبة والطالبات، قاعة للنساء وقاعة للرجال، كل قاعة مزودة ب 20 شاشة لقراءة المخطوط الرقمي على هذه الشاشات، لأن طبعا المخطوط الأصلي لا يتم خروجه أو اطلاع الباحث عليه إلا في حالات دقيقة جدا ومعينة وتحت إشراف موظف من الدار، إذا كان الباحث هيحقق المخطوطة مثلا ويقارنها بنسخ أخرى. طبعا حفاظا على المخطوط. نيجي بقى هنا لبعض، نمر على بعض الزخارف والرسوم اللي تميزت بها المخطوطات سواء الجلود أو أوراق المخطوطات. بداية كده ناخد نماذج، يعني طبعا هي ظهرت المخطوطات في يمكن خبراء المخطوطات عارفين أكتر في عصر الدولة العباسية، مرورا بالمماليك، مرورا بالدولة العثمانية، ويعني ما شاء الله يعني برعوا العلماء العرب في كتابة المخطوطات في كافة الموضوعات والتصانيف، غير طبعا كتابة المصاحف وزخرفتها. عندنا في نهاية القرن الرابع بداية القرن الخامس كان الخطاط علي بن هلال الشهير بابن البواب المصحف الوحيد اللي موجود الآن محفوظ في مكتبة شيستر بيتي في دبلن في أيرلندا،
والمصحف ما شاء الله خطه رائع جدا جدا، إلى جانب الزخارف اللي موجودة على إطار الآيات القرآنية. معلش أنا كان المفروض أنزل الصورة هنا، لكن سهوا فأنا أوريكم بس صورة ملونة من المصحف. معلش يعني يمكن الصورة مش واضحة. لعلي بن هلال، واضح جدا جودة الخط والزخارف. بعد علي بن هلال نيجي مثلا للخطاط والعالم ياقوت المستعصمي، وطبعا هو نسب إلى الخليفة المستعصم بالله لقربه منه. ما شاء الله يعني خطه رائع جميل جدا جدا، والزخارف بتاعته رائعة جميلة جدا جدا. يعني مهما تكلمنا مش هنوفيه حق. وده كان أظن في القرن السابع الهجري تقديرا. نيجي بعد ذلك الخطاط الشهير التركي الحافظ عثمان بن علي، اللي كتب في حياته على حسب ما يعني الكتب ذكرت 12 مصحف ويمكن أكثر من ذلك كمان. وكان يسمى رئيس الخطاطين. وما شاء الله يعني له غير المصاحف أيضا، له أول من كتب حديث الحلية اللي هو حديث سيدنا علي بن أبي طالب في وصف النبي صلى الله عليه وسلم في دائرة في وسط إطار مستطيل، وفي أركان الإطار أسماء الخلفاء الأربعة سيدنا أبو بكر، سيدنا عمر، سيدنا عثمان، سيدنا علي. والحلية مزخرفة ورسوم رائعة وجميلة جدا جدا يعني. فدي يعني بعض نماذج من الخطاطين العرب المسلمين. نيجي لفن الزخرفة الإسلامية. طبعا يعني بشكل مختصر لأن أنا كاتب كتير عنها. الزخرفة الإسلامية تعتمد على طبعا أنواع الزخرفة المختلفة، سواء إنه زخرفة نباتية، رسوم نباتية، رسوم هندسية زي ما شفنا في بعض البحوث اللي قدمت. أيضا في زخارف رسوم طيور وحيوانات، ودي يعني من أشهر الزخارف والرسوم، إلى جانب طبعا استخدام التذهيب ماء الذهب، إلى جانب استخدام الألوان النباتية التي كانت تستخرج من النباتات. وده يعني حاجة كانت جميلة جدا جدا. نشوف بعض نماذج بس من الجلود. باقي قد إيه؟ أقل عن 3 دقائق. طيب دكتور إن شاء الله نخلص بسرعة. زي ما احنا شايفين إن دي بعض نماذج من الجلود المخطوطات اللي محفوظة في دار المخطوطات. ده مثلا جلد مخطوط نسخ سنة 632 هجرية في حياة المؤلف اللي هو فتح الوسيط في شرح القصيد للناسخ اللي هو إبراهيم بن يوسف بن بركة إبراهيم المكري الموصلي. جلد المخطوط طبعا من جلود الحيوانات، وعليه إطارات بأشكال مستطيلة في الإطارات الداخلية في الزوايا بتاعتها قوس عبارة عن ربع دائرة. هنا مخطوط في الوسط طرة مزخرفة مضغوطة على الجلد، ويوجد من أعلاها ومن أسفلها خطوط، وأيضا متصلة بزخارف بسيطة جدا. هنا نشوف المخطوطة ديت الجلد ده أصلا دي طرة طبعا مزخرفة أيضا، وضغطت على ورق الذهب، وأيضا في الأربع أركان نفس الزخرفة ومذهبة أيضا. نفس الطريقة مشابهة للجلد السابق. هنا دي فيها أيضا طرة عليها رسوم نباتية، أفرع نباتات جميلة جدا يعني. نفس الشكل. هنا عليها
خطوط خارجية مشابهة لضوء الشمس. هنا شايفين إنه غير الجلدة السفلية للمخطوط، الترة نفسها المضغوطة والمذهبة، اللسان بتاع المخطوط عليه نفس الرسم تقريبا يعني. شايفين الإبداع ما شاء الله، يعني حاجة رائعة جميلة جدا جدا. يمكن تعجز الآلات الآن الحديثة على رسم هذه الزخارف وتذهيبها وإخراجها بالصورة الفنية الرائعة الجمالية ديت. أنا بأسرع شوية عشان نشوف بقى نماذج من المخطوطات. كتاب المثنوي اللي هو لجلال الدين الرومي في التصوف طبعا، اللي هو مشهور بالديوان المثنوي. شايفين إنه بدايته ووسطه ونهايته في زخارف وأطر ملونة ورسوم نباتية يغلب عليها اللون الأزرق واللون الأحمر إلى جانب اللون الذهبي. نفس المخطوط. أستاذ سعيد، أنا آسف على مقاطعتكم، بس نفتح باب الأسئلة إذا تكرمت. نفتح باب الأسئلة من قبل الجمهور الكريم. تفضلوا، تحت أمركم في أي استفسار. جزاك الله خير، أنت فوق الأمر أستاذ، الله يسلمك. أهلا بك. طيب. شكرا. طيب، نفتح باب الأسئلة. الأخوة والأخوات اللي حابين يشاركونا، نفتح باب المداخلات بالأسئلة. من هاك الصوب نحن ما شفنا أيادي. الصوب الثاني دائما ناخذ الصوب وانتم على العين وعلى الراس طبعا، بس هناك نبغى نشوفكم بعد بالمشاركات. الأخوان الأخوات اللي هناك. ها دكتور، أنت تخفى عليك، تتآمر أمر. أستاذ شريف، أنا مش قدك يا أستاذ شريف. زي لقاء الجبابرة، هذا لقاء الجبابرة. دكتور شريف أنت زيادة علي أكثر. رأفة بيا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا سعيد طبعا، أنا أول مرة أتعرف بالأستاذ سعيد المعداوي في المناسبة دي، وعرفت من الأستاذ شريف إنهم كانوا مع بعض في المدينة المنورة وكانوا عاملين شغل كويس مع المخطوطات. مخطوطات المسجد النبوي. الحقيقة اللي أنا عايز أقوله لحضرتك إنه في كل إيفنت بحضره بلاقي افتتاح بوابة إلكترونية بلاتفورم للمخطوط العربي، لدرجة إن أنا مش ملاحق يعني. وهو أنت بتتكلم على تارجت واحد وهو المخطوط العربي. هل دار المخطوطات، أظن إن هي دار مخطوطات العربية ولا هي دار مخطوطات بس في إمارة الشرقة؟ دار المخطوطات في إمارة الشرقة. هايل. سابقا لم تصفها. There is no adjective، ما في وصف Arabic manuscript. هايل. هل تعلم أن هناك منصات إلكترونية متاح عليها نصوص كاملة بدقة رقمنة أعلى مما تتصور؟ ريزوليوشن عالي جدا. خلاص؟ نعم. الإمكانيات دلوقتي لا تقاس بالصور. نعم. العالم كله لغى فكرة digitization based on image للإديتنج للتكست. عندنا ال TI Text Encoded Initiative، عندنا مبادرات خاصة بالتعرف البصري على الحرف والجملة والخط. فأنا الحقيقة بستغرب، قاعد يقول يا ربي اللي هو القهوة اللي شربتها مضروبة مغشوشة، يعني هي يعني ثورة تكنولوجية كبيرة. هل احنا لسه بنتكلم على الايمجز؟ نعم. هل هناك منصة إلكترونية؟ هل هناك تعاون، علاقة بين دار المخطوطات وبين غيرها من المنصات العربية المنشأ التي تستهدف حصر وتعريف ووصف وسهولة الإتاحة لمضمون المخطوطة وليس للصور المخطوطة؟ شكرا جزيلا. عفوا دكتور، الله يبارك فيك. دكتور، يعني أنا زي ما يعني قلت إنه دار المخطوطات تعد يعني دار حديثة، يعني صحيح بقى لها 8 سنوات منذ الافتتاح، ولكن برضو يعني ما زلنا في البداية. الحمد لله، يعني الأعمال اللي عملناها مثلا موقع لدار المخطوطات فيه كل فهرسة المخطوطات، وإلى جانب إنه بطاقة الفهرسة اللي موجودة معاها أول صورة من المخطوط، صورة كاملة ملونة من المخطوط، وده كان جهد كبير. أيضا دورات لطلاب الجامعات
في إمارة الشارقة في فهرسة وتحقيق المخطوطات على كل ترم دراسي. أيضا الاهتمام نفسه بقى بأعمال المخطوطات وحفظ المخطوطات وصيانتها. يعني لسه بصراحة ما وصلنا للاقتراح اللي حضرتك تقول عليه. إن شاء الله أنا بعرض الأمر شخصياً على صاحب السمو، وهو ما شاء الله يعني هو جزاه الله خير، يعني بيحب دايماً ويشجع دايماً كل حديث، كل شيء جديد. فبإذن الله منقل هذه المقترح لصاحب السمو. وطبعاً مرة تانية بشكر مدرسة الخط والزخرفة، وطبعاً على رأسها الشيخ محمد الشركي، وتحياتنا لكم ودايما موفقين في كل عام إن شاء الله بإذن الله. السلام عليكم. كل الشكر والتقدير الأستاذ سعيد المعداوي على هذه المحاضرة الشيقة والقيمة. يا جماعة الخير، ترى أنا عندي خبرين، والله عندي خبرين، واحد مفرح وواحد محزن. نبدأ بشو؟ نبدأ بالمحزن ولا بالمفرح؟ نبدأ بالبهيج؟ لا خلني شوية نعكر الجو عقب إنه نرجع نحسنه. ترى احنا وصلنا للختام، يعني هذه آخر محاضرة أمامنا، آخر ورقة عمل وختام المسك إن شاء الله مع الدكتور أنطوان. ولكن الخبر الحلو راح يتجدد اللقاء فيكم باكر إن شاء الله على خير يوم غد، فنتمنى الحضور على الساعة 9:30 الصبح. تشرفونا إن شاء الله في القاعة عشان نبدأ الاحتفاء فيكم بوجودكم، كذلك بعد لما يحين وقت التكريم إن شاء الله الكل يكون حاضر في القاعة. في عهد الخليفة عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه كان عنده كاتب وخطه رديء، فقال: أما علمت أن الخط بيان وإن سوء الخط كفساد اللسان؟ خذا عزلة مؤقتا رماه بالسجن، قال: ليه ما تعدل لي خطك ترجع لي. ففعلا بعد فترة من الزمن قضاها، طبعا هو مش سجن حرفيا، هو حجز يعني ليه ما يتعلم الخط. فلما رجع قال: الآن صلح خطك فصلح شأنك. فكان دائما الخط مظهر من مظاهر الاحترام للغير أيضا والتقدير. لهذا السبب راح نختم بهذه المحاضرة تحت عنوان إعادة تأويل التقاليد، جسر بين الخط العربي والطباعة من خلال تفكيك الحروف اليابانية. يقدم هذه المحاضرة الدكتور أنطوان أبي عاد، أستاذ مشارك في جامعة زايد، حاصل على درجة الدكتوراه في التصميم من اليابان، ومتخصص في الطباعة والخط العربي والتصميم متعدد اللغات. في هذه الرحلة سنستكشف معا كيف يتفاعل الحرف العربي مع الحروف اليابانية، فليتفضل مشكورا. شكرا. Hello everyone. Bridging Arabic calligraphy and typography through Japanese logo marks. What is calligraphy? Calligraphy, by a simple definition, is a beautiful handwriting. But what is handwriting? Handwriting is a movement between two stops, or a stop between two movements. If we look at this, you could see there is one stop marked with the ink, and then a movement, and then a stop. Or a movement between two stops. If you see between the movements and the stop, there is a change of direction. So there is a movement between two stops. And these movements, these micro decisions, make a handwriting different from another. As you could see here, so these are the marks and the directions. So movement, stop, change of direction. And these movements can be linear, it can be straight, or it can be curved. These are, by the way, letters that people sent to my dad. You could see here, it's basically movements between stops. And it doesn't matter which language you're writing. And this is a letter in French. So handwriting is pretty much like a pendulum.
There it goes in one direction, it stops, direction 0, and then goes into another direction, with the only exception that a pendulum is very rhythmic, and the handwriting is not. So if we look here at this letter, you would see that there is a movement, a stop, a change of direction, a stop, another change of direction. And this is my handwriting. I guess I will go to jail. I don't know for how long. So this is, you know, the movement, the stop, and this is in Japanese. You could see the stops marked by the ink. And it defines the handwriting of every person. These micro decisions that every time we're doing without thinking. But handwriting can be distinctive, but it's very important that it communicates through readability. So there is a certain duality between the commonness and the uniqueness of handwriting. There is the commonness of writing and the uniqueness of style, which bring me to the handwriting. Common and unique, it communicates. So handwriting, it's on one axis, on the one hand, convention and instinct, and on the other hand, 5 fingers. No, I'm just checking if everyone is listening. On the other hand is experiments and results. So you have the convention of writing, the rules, and the intuition, what we write without thinking on one axis, and the other one, the experimentation and the readability. On the one side of the convention and readability, there is the common part. On the other one, there is the unique. And on a minor note, there is the innovation and the usability. And it's up to us to decide which part do we want. Do we want the usability to be like a letter? Do you want to write a kind of test? Do you want it to be unique? Or do you want to be innovative? So it's up to us to decide where we write. And if we think about this, we could see that typography for reading is on the common part between convention, rules, and readability, and the typography for viewing, which I'll talk about, on the lower part, and there is somehow the calligraphy between experimentation and rules and conventions, and the intuition and experimentation with the handwriting. So typography for reading and typography for viewing, what's the difference? If I want to simplify it, one is like water, another one is like juice. I don't think any one of you wants to drink a tasty water. And I don't think anyone would enjoy a tasteless juice. What is a tasty water? Tasty water, it's tasty when it's tasteless. It's like the text when it's written in books. You don't want to be disrupted. You want the text to be as invisible as possible. On the other hand, the viewing typography is like you want it to shout. You see it in places like packaging, in supermarkets, in any place. These are pictures that my students took in supermarket. And it's basically, you know, like the cohabitation between one script and another, namely the Latin and everything else. And this cohabitation of script is becoming so ubiquitous. And years ago, I was looking at my books and I had an idea, why not starting with something unconventional? So I took some of my books and of Japanese typography, and then I sent them to students and I told them, get inspired. So they took Japanese logos, they deconstructed them, they used these parts, and they started forming Arabic and Latin words. Maybe I'll spare you the translation here, just listen to it. حكيون على جروب الصف اللي مبلش الكور. So that's the Japanese logo. That's another one. شكي بليز الكهرباء وراكي please. So, and the inspiration, the Japanese. And if you just see each script, although inspired by Japanese, it looks like Arabic and it looks like Latin. This is the same logo and 2 different students inspired with the same logo. And it goes in one direction, of course, with the left to right, and comes back with the right to left, which is pretty similar to the والزخرفة. I'll just read you don't need to translate. أنا الشيء
أنا العاشق الشيء الحط، لا أستطيع الذهاب إليك ولا أستطيع الرجوع إلي، تمرد قلبي علي. That's Japanese. And you can also use it in bilingual work. And these posters, في كاميو غرقان بتونيل طريق المطار, as just showing how we speak in Lebanon, mixing languages. فتحت تلفزيون بسرعة. That's Japanese inspiration and adaptation in Arabic and bilingual biscriptural adaptation. So it's pretty much using the same material to prepare different dishes. It's like the same material for different architectures, was pretty much similar to the concept of Lego. So we started naming this project Lego, giving the students Japanese logos, deconstruct them, construct Arabic letters, Latin letters, bilingualism, biscripturalism, and they should see at the negative space, at the relation between the ascenders, descenders, the parts of the letters, and try to be as loyal as possible to them. And some students, like Armenian, they wrote Armenian letters. And also, this is one logo who inspired someone in French and Arabic, Celia Matta. It also inspired another person in Devanagari from IIT Bombay in Mumbai. And these are more examples, Japanese and Devanagari. And more examples, I think we're still in the Devanagari. This should be Malayalam here. Japanese and Malayalam. For those who are not familiar with India, there are two different scripts. Tamil. Fast forward, Zaid University. So my Japanese book, we're much more now. But the technique is the same, getting inspired from Japanese logo, but to show bilingualism in the UAE. بسوي drop, خلاص I'm done, بشرب coffee. This is the inspiration, Japanese letters and the adaptation to Arabic, and Abba Matcha, literally بصيح, يعني ببكي, I cry. Wide عنا assignment. And then this is how they deconstruct it, construct it, and then get inspired. سوي لي coffee. Professor يستوي. أحتاج بريك طويل. أنا كمان. And this is the Japanese inspiration, how الحد يكلم لي I'm stressed, and the wide submission. So you could see that the adaptation respects the level of the Japanese works. If I want to put this as a diagram and then remove the parts that I don't need, I will go to the experiment and the intuition and the handwriting. So this is my handwriting, and the intuition is to think, what truths do I know, and how would I go into something that is very personal? So looking for my own personality in my work. And these are letters from my dad. How would you see, where do you start, where the person starts writing? And you could see, every letter tells a story. Here, when I'm taking pictures, I could see all the ascenders overlapping, creating axes, X's, and giving originality to every word. So more zoom-ins. Every letter is different from another. He has hundreds of letters. You could see that they are all very different, yet we can decipher them. So there is a commonality between the writings. And then I will move to letters from the same person. Each person looks for a certain system in his way. And these are letters from my late dad. If you look at this, this work, and zoom in a little bit, what I saw is a fingerprint. So these inks, actually, when I zoomed in on them, they look pretty much like fingerprints. So for me, a handwriting is one form of fingerprint. The writer becomes his writing. So if I substitute intuition with convention, I move from handwriting to calligraphy. 2007, Heisei Junana. I was a student in Japan, and one calligrapher marked me, Honda Koichi, mostly known as Fuad Honda in the Arab world.
It was a time where we wanted to do research. My friend sent me the newspaper by post. I had to photocopy in black and white because we couldn't have access to photocopies colors. It was a time where when we take notes, we read them and we value them. And some of the writings here that marked me was one word. You could see here, I could only photocopy A4. So, traditionalist. So I realized that in calligraphy, there are two ways of seeing things. I saw in Koichi Honda calligraphy as a destination. So it's either, he's teaching his students from handwriting to calligraphy, or from level 1 to level 1+ or better. So the calligraphy itself is a destination. He gave me this valuable work in 2006. But then at the same time, I met another calligrapher, Samir Sayegh from Lebanon. And he told me, as a designer, you should think of calligraphy as a doorway, as a springboard. So calligraphy here became a transit. So if we're going here, we're moving from typography level through calligraphy to the final destination, to new typo. So where do I stand? I had their two works in my home. Fast forward, 2015, I started teaching with my friend. She's here, Rana Abu Jaili. And we wanted to think, like, what's next? It might be good to use our Arabic heritage. So we asked them to take some calligraphies. We gave the students Japanese logos from the same books, and then told them, create your own letters. You're already familiar with this. And then asked them to interpret this like a calligraphic style. So you see here the Japanese logo, the created letters, and the final composition. And so the main part was not copying. As you can see, the spacing is very different. These are two interpretations from two different students. It was following the rhythm, the relation between black and white, and of course, the micro decisions of changing directions. Here's the calligraphy to typography. You could see the Japanese logo passing by calligraphy to something that looks like a typography composition. More works. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. You could see the stretching of the ascenders was not very common, not common at all actually in typography. Ahsan al-Hasan al-Khulq al-Hasan. And the transformation from calligraphy to typography. If you could see how each student interprets his own, in his own way, the letters in a mode that looks like them. And this is the scene, two versions of the same scene. And then little by little, we started having more works, and this is where we decided that we should do something with them. We should go to the public, and Muradifat Basariya, or visual synonym, was born. We were around 70 works. We exhibited in the French culture in Beirut, and then in the north of Lebanon, in Tripoli, and south of Lebanon, in Saida, and also in Mumbai. But the big event for us was when we were selected by the Korea Foundation, and they gave us the Korea Foundation Gallery to present. And among the 22 ambassadors who were there, the Lebanese ambassador told me, "What's wrong with you, Tony? I mean, Antoine, why you're putting the captions so low?" And this is what I told him. I want everyone to bow out of respect to the work of my students. So everyone reading the caption was bowing, respecting the Arabic calligraphy. Thank you, thank you. Next month, I was chairing Typo Day in Amman. Samir Sayegh was the keynote. It was a beautiful event. We published the book, Rana and I, the works until then. But the most rewarding thing is the authentic smile of Samir Sayegh, just telling them, like telling us that, yeah, you did it right. It was a big move forward until we saw this cute thing that no one wants to see anymore. It was fortunate for me because I had free time in more than a decade. So I started
trying what I teach my students. Allahu thiqati wa rajai. So I started doing calligraphy, my style. I'm not good with nastaliq, I'm not good with taliq, with riqa, I'm not good in anything. But this is something I love to do. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام in 2 versions. Modular typography and symmetry. So yeah, just more works inspired, like trying to adapt the Arabic heritage of calligraphy to my own. هذا من فضل ربي. It's barely readable, but it's intentional. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Oh yes, this is where my city exploded and they kicked me out of my country. Select all, delete, force quit, escape, restart. I came to what I call home now, to the UAE. I started from scratch, talking. I had the opportunities. I went to Serbia, to Sarajevo, sorry. And the works there, visual synonyms, they saw them as Muslims. So it was more like the content of the prayers. But when I went to the AUC in Qahira, the Egyptians, funny that they are, they looked at them as interesting parts, you know. They looked at them as weird combinations of Arabic, and they interacted differently. But the Chinese, for them, there was only shapes. So it was different ways of interpreting the same works. And then I will share with you now a few works from Zayed University. We try to make it as academic as possible. وَعَدِّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ. So just getting inspired from Arabic calligraphy, like the loop here, the tail of the ha and ain, how it's adapted to typography and how it's the final, something that's very uncommon with the normal typography. And you see here the final shape of the ghain, which is uncommon in typography. The stretching of the kashida, also uncommon. The interplay of ascenders, especially between line space. More works, the grid formed by the kashida and the ascenders, symmetry, modularity, isometry. So just to tell you, you think it's easy, but actually it's a long process. So this is the picture they take from a book. They do not trace it, they reconstruct it. And by reconstruct, I mean they think like a designer. So this is maybe her interpretation of how the design it was meant. They create their own letters. They pass to the Arabic calligraphy, get inspired, and then start trying. So they start trying with the compositions until they get to, it's pretty much like adjusting teeth with the braces, little by little, to get something that is more satisfying. And this is one adaptation, and another student with a different adaptation, Sarah. So with Sarah, كل من عليها فان, she starts like that, and then move a little bit, again, like the braces, little by little, into something that's more or less satisfying. That's a process, another process of another work, also from another student. Students, started creating letters that look like them. As with me, none is familiar with calligraphy. In 3 years of graphic design, 2 courses, no one could compete with calligraphers. So we do it our own way. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Symmetry, again, you see here the modularity of the circles, and كل من عليها فان. And this is, the process starts from very messy letters, little by little, into an award-winning piece of art, of course, on the student's level. Sharing is caring. Scaring. So we wanted to share, we wanted to have feedback. Zoom, when we can Zoom, this type of day by Zoom, and also live in AUC again, in Cairo.
teaching in Saudi Arabia and Miss Arc Week. So there is a lot of improvements to see, and although we call ourselves teachers, we live in a long life of learning. This is in Sikka, so it's a big scale, meeting important people, you know, having validations, very massive work, and then on a micro scale, showing the same work in the university, rewarding students, and students rewarding us with their smiles. And these are like, each year we can work on showing more pictures. This is Sikka last year. As you can see here, you know, students start feeling better with calligraphy. So this is one iteration, another iteration. And I was looking at it, and okay, Ya Rahim al-Ibad, Ya Rahim al-Ibad, Ya Rahim al-Ibad. And then all of a sudden, I'm reading ضيعة تفون. So my student just wrote about my village. But the nice part is like, she doesn't need calligraphy anymore. She got to a point where she feels 3 minutes are fine. This is another student, you know, creating her own letters from a Japanese logo. And here you see that we can recognize, we cannot read. When I tell you Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, you can guess it, but it's not really completely readable. So October marks my 20th year of teaching, and every time I ask students, they tell me, I think. And there is something very unique in the UAE. When I ask my students, they tell me, أحس, which is very beautiful. I feel. So they don't think, they feel. So they sometimes I think, or I hiss, I don't know, like it's in between the mixture, which is really beautiful. And these convention and intuition, experimenting and readability, they become closer between, you know, like conventions, between feeling and thinking, and it's a lot of experience. What happens then? Guess what? Yeah, we get the surprise, the king of surprise. See what's inside of them, what's inside of this beautiful student. Now, let me ask you, who do you think is more beautiful, this cockroach or myself? You can answer. Of course. Not if you think, not if you ask his mother. His mother feels that he is the most beautiful creature in the world. So what you think and what you feel is somehow debatable. This last slide. During my years in Japan, there was my judo instructor, Komata Sensei. I told him, how do we eat tofu? He said, Tony, when you hold tofu, you should put enough pressure to hold it and not too much pressure to squeeze it. And this became my philosophy in design and teaching. So enough pressure, but not too much. Sayonarakum. One minute. شكرا لك دكتور. شكرا لكم. حابب تشاركني في الختام؟ ابغاك توقف عدالي، بالعكس متوسم فيك الخير. تسلم. شكرا لك دكتور على هذا الطرح. نفتح مجال. تمام. دكتور ممكن تجاوب على الاسئله بما عندنا بقيه الوقت؟ اكيد. شكرا. لو توترت انا يعني اقول شو السالفه. يلا زين دكتور تفضل عندك المايك. اوكي بس لكم انه صديقتي كمان زميلتي رنا برجيلي فيها كمان جاوب على الاسئله بعدين. اوكي حدا عنده سؤال؟ You want me to speak English, Arabic, Japanese, Nihongo? Yes. وعليكم السلام. زي العادات والتقاليد مثلا العربية، سواء في الإمارات، في الكويت، في السعودية، في مصر. نطلع على العادات والتقاليد الأخرى، ولكن ما نخليها يعني تأثر علينا على عاداتنا وتقاليدنا. نحتفظ بيها وهم يحتفظوا بعاداتهم وتقاليدهم.
هذا سؤالي بس يا دكتور. انا بحترم رايك اكيد، بس رح ارد عليك السؤال بالسؤال. تفضل. افترض حالك انت مكسيكي ما بتفهم عربي، بفرجوك كوفي وبفرجوك ديواني، هل انت ممكن تعرف انه الكوفي بيشبه الديواني؟ لا. واذا ضلينا نحن عم نفكر بس بكوفي الكوفه من ايام الكوفي، كيف كنا وصلنا للنستعليق ولا التعليق ولا الرقعه ولا الديواني؟ يعني التطور نحن دائما بنحب انه نكون قاعدين مطرحنا، بس جسمنا بيتغير كل الوقت، كل سنتين بيتغير كل جسمنا. صح. وهالحروف هول ملكنا، هول الهيريتج تبعنا، فينا نحطهم بالمتحف ونحترمهم وفينا نستعملهم كل يوم. ولكن دكتور كل انواع الخطوط دي تندرج تحت الخط العربي. نعم. انواع الخط العربي، الثلث، الديواني، الكوفي، النسخ، النسخ تعليق، كلها تندرج تحت مسمى او تحت الخط العربي. بس انه اذا بتتخيل حالك انا بس يعني نعم تفضل. انا بس هي تعليقي او ملاحظتي على الخطوط المختلفه. اكيد. نعم، غير خطوط الخط العربي. بس بدك تتخيل انه مطرح وقت كان في كوفي وغيروا لغير يعني فور ديفرنت سكريبت، اجى كمان حدا انتقدهم قال لهم هيدا مش عربي، هيدا مش كوفي، انتم عم تغيروا فيه، بس رجعنا تقبلناه، التطور متقبل، بس اكيد بحترم رايك. هي ملاحظه خاصه بي يعني مش عامه يا دكتور. تسلم. بارك الله فيك. اوكي. تفضل. وعليكم السلام. أشكرك على الأطروحات الجميلة اللي سويتها، جدا عجبتني. بس أودي أخذ لمحة تاريخية بالمقارنة لما حطيتها مع خط الثلث. خط الثلث أنت حطيت الانتقالات البداية اللي صارت، بس كان في من القطب المحرر أظن كان في هناك تحريف للقلم، عطانا جزء ثاني. اللي بيعرف الفرق بين الخط اليابس والخط اللين في صفحة حق ناصر خليلي يعرض فيها يمكن من القرن الأول الهجري اللي بداية الخط اللين، هي ورقة لتحرير أحد العبيد. فراح نلاحظ إذا شفنا هذه الورقة مثل ما راح نلاحظك إنزين بداية لشيء جديد. بس البداية لما يعني عرضت شغلة إنزين إن هي سالفة الانتقالات، بس نسينا الأداة. تمام. لذلك أنا بخاطر إنك تفكر كذلك بالأداة المستخدمة. إحنا عندنا صار اكتشاف جبار جدا في قضية تحريف القلم. حاليا لو ندرس خط النص تعليق، تمام، راح يفرق مع أي واحد ما يعرف يكتب خط النص تعليق إنه يغير درجة زاوية القلم حق 45 درجة، راح يشوف إن الشكل راح يصير أقرب حق روح النص التعليق. كذلك باقي الخطوط. فالمقصد إذا كنا نسولف عن تصميم إنزين، وهذا أكيد شيء جميل، راح نلاحظ هم شغلة ثانية معاها، الاستخدام. لما حطيت معاها خط الثلث وآيات قرآنية راح يكون لها جو استخدام معين. أغلب الأطروحات حاليا بالتايبوغرافي قاعد تصير حق الدعاية والأشياء التجارية. كذلك هذا هم المفروض إنه يعني على قولتهم يناسب الشيء اللي راح تطرحه فيه. أنا أشكرك جدا، بس أتمنى تفكر زيادة بالأداة، وأتمنى إن شاء الله تكون هي يعني خطوة أولى حق إن التايبوغرافي ياخذ نفس المسار. الانتقالات اللي صارت بين قطب المحرر بعدين ابن مقلة بعدين ابن بواب ياقوت، هي كانت عبارة عن اختيارات لحروف وتثبيتها. هذه شيء مبدئي، فأتمنى إن شاء الله تكون حروفك هي يعني إن شاء الله بداية حق نوع من أنواع الخطوط الجديدة. شكرا. أنا بس بدي أقول لك شغلة كتير مهمة، إنه نحن عم نعمل هالشغل احتراما للخط العربي، لأنه أنا برفض إنه يكون في نحن عم نكتب بخط عربي أقل قيمة. يعني ما فينا نحن نوصل ب 2 كورسز بالجامعة عم ناخذ خط عربي نقدر نعمل خط عربي يليق بالخط العربي الأصيل، ولكن نحن مع تطور التول اللي هو الكمبيوتر هو وسيله. نحن بدل ما نستعمل وسيله القلم اللي ما حدا بيعرف يستعملها منا كتلاميذ ديزاين مش كخطاطين، عم نستعمل التول اللي نحن بنعرف نعمله. بس طريقه نقطه الانطلاق هو احتراما للخط العربي لما نعمل شيء بشع. جميل. دكتور ناخذ اخر مداخله اذا تسمح. سامحنا تعبناك ولكن اخر مداخله. مساء الخير دكتور أنطوان. نعم. أنا اسمي محمد حسن، يعني باحث في الخط وليا كذا إصدار والماجستير والدكتوراه في الخط وفي الكتابات.
يعني المفترض يعني حتى احنا لما بنناقش رساله علميه او بيبقى في طرح اكاديمي، الاصل في الشيء ان احنا بنحاول نضبط ايقاع العرض، الفكره، الميثودولوجي وما الى ذلك. اسمح لي دكتور انطوان، انا مختلف شكلا ومضمونا وموضوعا. اللي شفته انا يعني تعبني، انا اسف ان بقول الكلام ده، بس في انساق لعمليه التطوير تحديدا في الخط الثلث مختلفه شكلا وموضوعا. عندي الدكتور احمد مصطفى في لندن وعمل اشكال اكثر حداثيه. لو انا هفلسف الموضوع ابتدي اتحدث عنه، التحويل او الشكل التطويري او اعاده تاويل التقليد زي ما حضرتك اخترت المصطلح. احنا حولنا خط لين الى نوع من انواع الخط الكوفي، والنسب نفسها في بناء الخط الكوفي ولا هو مربع ولا هو مضفر ولا هو كذا. طيب البنيه الجماليه فين؟ طيب احنا برضو بنؤكد وبنقول يعني we respect Arabic calligraphy. فين القيم الجماليه المعتاده؟ ف يعني اسمح لي اقول حاجه زي كده. فانا مختلف مع الشكل ومختلف مع المضمون، مع كامل احترامي للتقديم البرزنتيشن بشكلا رائع، موضوعا مختلف معاه. شكرا لحضرتك يا دكتور. تسلم، اكيد لك حق تختلف. بدي اقول لك شغله، انه انا كتبت بيبر 14 صفحه، بتمنى عليك تقريها وتشوف المضمون، انه ما بحب اجي انا واقرا البيبر مثل ما هي، بحب يكون يفهموا المضمون اكثر. بتمنى عليك انه تقريها وتبعت لي ايميل وساعتها فينا نناقش. وشكرا على مداخلتك. تسلم. شكرا دكتور انطوان ابي عاد على هذه المحاضرة الجميلة. اختلفنا بالرأي، لكن الاختلاف بالرأي لا يفسد الود قضية، والود كله بوجودكم وحضوركم وتفاعلكم الجميل. أنا أعتذر إذا قصرت في التقديم، أخوكم الصغير وأتعلم منكم، ولكن شكرا على تفاعلكم الطيب. بصراحة غامرتمونا بتفاعلكم، باهتمامكم، بانجذابكم أيضا للمحاضرين اللي ألقوا كلماتهم وأوراق عملهم كذلك. فنلتقي بكم إن شاء الله يوم غد. وبهذا نختم اليوم الأول من مؤتمر الفجيرة الدولي للخط والزخرفة. نشكر حضوركم وتفاعلكم، ونرجو أن تكونوا قد قضيتم معنا يوما عامرا بالفكر والجمال والإلهام. وإلى اللقاء متجدد غدا على دروب الإبداع والخط والزخرفة في رحاب الفجيرة، حيث يصافح البحر الجبل وتبقى الهوية عنوانا للحرف والإنسان. طيب ختاما بس أجهزة الترجمة إذا تكرمتم تضعونها على المقاعد على الكراسي.